Fundur settur á Alþingi. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir eða þar til fyrsta hluta umræðu þriðja dagskrármálið er lokið, eins og hún hefur verið skipulögð hana samið og gerður nánar grein fyrir síðar. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 496 ferðakostnað og dagpeninga ráðherra og ráðuneytisstjóra frá Birni Leví Gunnarssyni. Borist hefur bréf frá ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 500 ferðakostnað og dagpeninga ráðherra frá Birni Leví Gunnarssyni. Þá hafa borist 2 bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 493 ferðakostnað og dagpeninga ráðherra og ráðuneytisstjóra frá Birni Leví Gunnarssyni og á þingskjali 483 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Loks hefur borist bréf frá umhverfis- og auðlindaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 488 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 725 framkvæmd alþjóðlegra skuldbindinga varða flutning á vopnum, beiðnum skýrslu flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir og fleiri. Þingskjali 746 rannsóknir og mengunarvarnir vegna torfæruaksturs í Jósefsdal, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 747 förgun eiturefna frá Hellisheiðarvirkjun, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Og þingskjali 748 lax- og silungsveiði, nefndarálit atvinnuveganefndar. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og mennta- og menningarmálaráðherra. Og til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, og ber inn fyrirspurn til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, ég þarf ekki að nýta þær 2 mínútur sem ég hef fyrir þessa fyrirspurn sem mig langar að beina hér til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Hún stutt. Hún lýtur að því að ég á mér draum. Ég á mér þann draum að einhvern tíma auðnist okkur sú gifta að allir alþingismenn fari í flokki sem þeir standa sameinist í baráttunni gegn fátækt. Að við sem höfum verið valin til að hugsa velferð þjóðarinnar, að við séum þess verðug. Að þegar lögð fram 5 ára fjárhagsáætlun, þá sé það aldrei neinn vafi hver forgangsröðunin á að vera. Að það jú fólkið okkar sem á að vera tekið út fyrir sviga og alltaf og á alltaf að vera númer 1. Því miður þá það ekki raunin með þá fjármálaáætlun sem við erum að fara að fjalla hér síðar í dag. Og þess vegna spyr ég hæstv. fjármálaráðherra, hvenær mögulegt, hæstv. fjármálaráðherra, að þessi draumur minn rætist? Geturðu séð það fyrir þér, hvenær mögulegt að við stöndum undir þeirri ábyrgð og því sem okkur hefur veitt hér sem löggjafanum í landinu? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég held að sá dagur muni seint renna upp að við getum sagt hér á þinginu að verkinu sé lokið. Við héðan frá Alþingi tökumst oft á það hvernig við getum best skapað þau skilyrði að ríkissjóður sé í færum til þess að styðja við þá sem höllum fæti standa í samfélaginu, þá sem ekki hafa náð að leggja til hliðar fyrir eftirlaunaárin, þá sem búa við örorku, þá sem af einhverjum ástæðum rata í þær félagslegu aðstæður að þeir þurfa aðstoð, hjálp, þá sem eru sjúkir. Og ég hef ávallt lagt á það áherslu að það sé langfarsælast til þess að ríkið geti risið undir þessari ábyrgð sinni, til þess að við getum sinnt þessum mikilvægu verkefnum af myndarbrag,
að leggja áherslu á verðmætasköpun hér í landinu. Það hefur skilað okkur getu í gegnum tíðina til þess að gera betur og ef við horfum núna aftur, nokkur ár aftur í tímann, þá sjáum við að slíkar áherslur eru áherslur sem skila sér beint til allra landsmanna. Þess vegna höfum við getað aukið framlög til almannatryggingakerfisins tugi milljarða á undanförnum árum, á örfáum árum. Þess vegna höfum við getað stutt betur við þá sem að hv. þingmaður helst að berjast fyrir, að hér hafa orðið til aukin verðmæti. Við erum að skapa meiri verðmæti úr sjó, við höfum dregið fleiri fiska og verðmætari úr sjó á undanförnum árum, en á sama tíma erum við að vera uppselt með orkun okkar, fleiri vilja koma hingað og stunda iðnað og svo hefur ferðamönnum fjölgað ár frá ári. Með almennum, heilbrigðum samkeppnisskilyrðum á Íslandi heldur verðmætasköpunin áfram og í réttu hlutfalli vex geta okkar til þess að styðja við þá sem hv. þingmaður talar fyrir. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir alla þessa fallegu upptalningu. Það var næstum því að ég hefði sagt þetta sjálf en bara versta við að það skuli ekki gera neitt í málunum. Mér alveg nákvæmlega sama hvað við drögum marga fiska á sjó þegar virðist vera ráðrúm til þess að lækka sérstakan bankaskatt. Þegar ráðrúm fyrir að byggja hús íslenskra fræða, er kannski mögulegt að húsnæðislausir Íslendingar fái þar að vera og þegar þeir hafi engin hús að vernda. Sko, það er ekki nóg að tala það hvernig við sköpum fjármagnið og hvernig við komum öllu áfram. Við verðum að setja það í ákveðinn forgang líka. Og þegar við tölum það, við getum ekki einu sinni fært persónuafslátt frá þeim sem hafa ekkert með hann að gera, eins og mér og fleirum og sennilega öllum sem hér inni sitja. Hvað við sem erum hátekjufólk að gera með 53.850 krónur í persónuafslátt, á meðan við horfum á fátækt fólk, fá útborgað allt niður í 200.000 krónur, jafnvel þó það sem fjölskyldu. Það er ekki forgangsraða rétt og ég kalla eftir því að við tökum utan um fólkið sem þarf á hjálp okkar að halda. Og svarar öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, staðreyndin er sú ef að tölurnar eru skoðaðar af einhverri sanngirni að okkur hefur orðið verulega ágengt á þeim sviðum sem hér skipta mestu máli. Réttindabætur til lífeyrisþega sem eiga rætur sínar rekja til lagabreytinga hér á Alþingi haustið 2016 eru eitt dæmið. Áform réttindabreytingar og bætur til öryrkja sem eru fjármagnaðar í nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar eru annað dæmið. Lítið atvinnuleysi er þriðja dæmið. Lágir raunvextir, lægstu vextir á húsnæðislánum sem hafa sést eru enn eitt dæmið. Og svona getum við haldið áfram að tína upp dæmin það hvernig okkur hefur tekist vel til. Enda þegar að lífskjör á Íslandi eru sett í alþjóðlegan samanburð, þá komum við vel út. Þannig fór ég á síðasta ári til Frakklands til þess að taka viðurkenningu fyrir það að Ísland á lífskjaramælikvarðann sem þar var verið að kynna til sögunar endaði í fyrsta sæti. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Herra forseti, við munum öll að umræðan búvörusamningana, það stóð ákveðin styrr þá og sitt sýndist hverjum, en það verður þó að segja eins og að þáverandi formaður nefndarinnar, hv. þingmaður Jón Gunnarsson, hann beitti sér fyrir ákveðnum tilslökunum á tilteknum sviðum, meðal annars innflutning á ostum, tollfrjálsum ostum. Nú hefur atvinnuvegaráðuneytið auglýst eftir umsóknum nýja tollfrjálsa innflutningskvóta fyrir landbúnaðarafurðir, en í auglýsingu ráðuneytisins þá ekki gert ráð fyrir allir tollkvótinn fyrir svokallaða sérosta, þessa góðu osta sem við þekkjum, parmesan og roquefort, sem að njóta upprunaverndar, að það hafi verið strax auglýstur allur á fyrsta gildistíma samningsins. Þetta þvert gegn mjög skýrum vilja Alþingis, mjög gegn þessum skýra vilja sem sagði að það ætti að strax á fyrsta ári gildistíma samningsins ætti að koma strax inn allur stabbinn.
Þannig að nú í auglýsingu ráðuneytisins eru hins vegar aðeins auglýst 37 tonn af sérostum í staði fyrir 140 tonn. Og þetta eru meðal annars neytendur í landinu að fara misvið, fyrir utan það að ég er sannfærð um það að ákveðin samkeppni hér á innanlandsmarkaði er mjög sterk og mikilvæg. En ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hann sé ekki reiðubúinn til þess að gera eins og hv. þm. Jón Gunnarsson hefur þegar lagt til við atvinnuveganefnd, að hvetja nefndina til þess að flytja sérstakt þingmál til þess að einfaldlega leysa úr þessum vanda, leysa úr þessu til þess að koma til móts við skýran vilja Alþingis, og þá hvort að hann styðji okkur ekki sem erum í nefndinni til þess að klára þetta mál helst fyrir 1. maí, en þá tekur gildistími samningsins við Evrópusambandið, þá tekur gildi samningurinn við Evrópusambandið. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Ég frétti nú af þessu fyrir tiltölulega skamman tíma og óskaði þá eftir við ráðuneytið að hlutaðist til það að fara að undirbúa lagafrumvarp til þess að kippa þessu í lið. Það er nú svar mitt við þessu. Og ég held að það hafi orðið ákveðin mistök í lagasetningunni hjá þinginu og þinginu hefði verið í lófa lagi að kippa þessu í liðin. En vilji minn stendur skýr til þess að þeir samningar sem gerðir voru standi, og eins og ég nefndi hér bara í upphafi míns máls að ég óskaði eftir við ráðuneytið að undirbyggi lagafrumvarp í þá veru. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil lýsa yfir mikilli ánægju með þetta svar hæstv. ráðherra og skilning og líka virðingu gagnvart Alþingi. Því þetta skiptir líka máli að því að löggjafarviljinn liggur mjög skýr fyrir í þessu máli, og ég vil hrósa hæstv. ráðherra fyrir að tala mjög skýrt, því að það mættu kannski fleiri ráðherra temja sér svona skýr svör. En ég vonast til þess að með þessu að þá getum við núna strax í næstu viku, í nefndavikunni í atvinnuveganefndinni, tekið þetta mál til afgreiðslu þannig að við getum hér á þinginu afgreitt málið í þágu neytenda meðal annars, og líka þeirra alþjóðlegu skuldbindinga sem við höfum tekist á herðar, að breyta þessu þannig að hinn ríki og skýri vilji Alþingis að hann verði virtur og það verði farið eftir honum. Og ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi skýru svör. Þá tekur til máls að öðru sinni, eða svarar öðru sinni hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka sömuleiðis, en það hefði verið miklu æskilegra ef að þetta mál hefði verið klárað á síðasta þingi. Það hefði verið alveg vilji og geta til þess, en þannig standa málin, og ég hef sagt það og ítreka þá skoðun mína að þessu eigi að kippa í liðinn, og skal glaður ganga til þess verks sem að betur hefði verið búið að vinna. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, í tilefni af framkominni fjármálaáætlun, sem það stefnuplagg sem helst sýnir á spil ríkisstjórnarinnar, mætti hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson í Kastljós og fór yfir sviðið. Það sem ég vil gera hér að umræðuefni eru orð hans kjör eldri borgara. Hæstv. ráðherra sagði, með leyfi forseta, að bætur, og átti þá væntanlega við lífeyri eldri borgara, hefðu verið á tímum þeirra Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar í ríkisstjórn rétt innan við 200.000 á mánuði, en hefðu þær nú hækkað upp í 300.000 krónur. Sagði hann 300.000 krónur í sjálfur sér ekki háa framfærslu á mánuði fyrir nokkurn mann, en að þetta væru, svo áfram sé vitnað í hæstv. ráðherra, lágmarksbætur sem hefðu gjörbreyst á hans vakt. Klikti hann svo út með því að segja að stjórnvöld hefðu sett allt umfram fé ríkissjóðs í þessa málaflokka undanfarin ár. Herra forseti, ég veit ekki hvort á að hlæja eða gráta yfir þessari fjölmiðla innkomu hæstv. ráðherra. Þarna leyfði hann sér að fullyrða að búið væri að hækka lágmarksellilífeyri upp í 300.000 krónur, þegar hið rétta er að lágmarkslífeyrir eldri borgara er hvorki meira né minna en 239.484 krónur. 240.000 krónur tæplega, herra forseti. Líklega munar hæstv. ráðherra lítið 60.000 krónur til eða frá, en þegar að ræða fjórðung af ráðstöfunarfé, þá er vægast sagt ótrúlegt ábyrgðarleysi af fulltrúa ríkisstjórnarinnar sem fer með fjárveitingarvaldið að skella þessu fram með þessum hætti.
En varla var það ætlunin hans að fara með ósannindi, heldur mögulega ruglaðist hann bara smá. Og þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, má vera að loksins sé farið að hylla undir þá kjarabót sem eldri borgurum þessa lands hefur verið marglofað meðal annars af Sjálfstæðisflokknum? Mega eldri borgarar búast við að ráðherrann ætli sér nú fyrir þinglok að leggja fram áætlun að leiðrétta kjör þessa hóps svo að lágmarkslífeyrir nái þessum 300.000 krónum sem hann sagði að væru í sjálfu sér ekki há framfærsla fyrir nokkurn mann? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, hér augljóslega verið að reyna að snúa út úr vegna þess að þegar að tekið tillit til heimilisuppbótar þá eru þessar sömu bætur einmitt 300.000. Og það snerist öll umræðan hér á Alþingi haustið 2016. Og það duldist engum manni sem að hér var þá þátttakandi í umræðunni eða hefur fylgst með frá þeim tíma hversu ótrúlega miklar kjarabætur það voru, borið saman við þau kjör sem að þessi sömu hópar þurftu að sæta, meðal annars í tíma Samfylkingarinnar í ríkisstjórn. Þegar að hámarksbæturnar og þessar sem að hv. þingmaður er að vísa til voru langt fyrir neðan 200.000 krónur á mánuði. Og þegar hv. þingmaður sem að hv. ráðherra sem þá var birti hér framfærsluviðmið, þá var nú aldeilis uppi fótur og fit hér í þinginu vegna þess að þau voru svo mikla óravegu frá þeim bótum sem að almannatryggingar tryggðu þeim sömu skjólstæðingum og þar var verið að tala til. Staðreynd málsins er sú, ef að við skoðum framlög á fjárlögum til almannatrygginga yfir þann tíma sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn, þá blasir við mjög skýr mynd. Hún er alger forgangsröðun í þágu þeirra sem að fá bætur frá almannatryggingum, hvort sem er lífeyrisþegar eða aðrir þeir sem til dæmis eru þá að þiggja örorkulífeyri. Vegna þess að bæturnar hafa á skömmum tíma farið úr 80 milljörðum samtals og stefna samkvæmt nýrri fjármálaáætlun yfir 160 milljarða á ári. Þetta er skýr forgangsröðun. Hún hefur skilað sér í gríðarlega auknum kaupmætti, en eins og ég tók fram í umræddum þætti, þá verðum við að halda áfram að gera betur. En til þess, þá þurfum við aftur að skapa meiri verðmæti, vegna þess að ef að þessi þróun heldur áfram, að þá verður ekki innistæða. Það er ekki innistæða fyrir því í ríkisfjármálunum að bæta jafn miklu við á þessum sviðum ár hvert eins og við höfum verið að gera undanfarin ár. Því miður, það er bara staðan. Til máls öðru sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka ráðherra fyrir að hafa minnt á það þegar Samfylkingin kom hér og reyndi að taka til eftir óráðsíu Sjálfstæðisflokksins undanfarna áratugi í búskapnum hér á Alþingi og í ríkisrekstri. Af því að það var það sem að Samfylkingin reyndi að gera þau 4 ár sem að hæstv. ráðherra hamaðist hér í stjórnarandstöðu gegn öllum góðum verkum við tiltektina. Það var mjög gott, en hér var spurt það hvers vegna var verið að segja ósatt í Kastljósþætti ríkissjónvarpsins þegar að fullyrt var að lágmarkslífeyrir væru 300.000 krónur. Heimilisuppbótin er eingöngu fyrir 1 af hverjum 4 sem að fá þennan lífeyri. 1 af hverjum 4. Það er ekki lágmarkslífeyrir, það er heimilisuppbót sem er til viðbótar fyrir einungis 1/4 af þeim sem fá þennan lífeyri. Hvernig stendur það á því að sá sem fer hér með fjárveitingavaldið lætur eins og þetta sé eitthvað sem að allir fá? Þetta er bara ósatt, herra forseti. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Forseti, ég myndi glaður taka tíma í það að fara yfir stöðuna eins og Samfylkingin skildi við hann á sínum tíma. Það væri, held ég, fyrir margar hlutasakir mjög áhugavert. Ef að hv. þingmaður vill fara út í það, þá getum við gert það. En við lögðum á það áherslu og settum það í forgang sumarið 2013 að afnema skerðingar sem hefðu verið leiddar yfir þessa hópa. Til samanburðar við 300.000 krónurnar í þessum umrædda þætti, þá nefndi ég aðra tölu sem að setur hlutin í rétt samhengi og það verður þá að taka hana þá með í reikningin til samanburðar. Þetta er bara ósköp einfaldlega þannig að umræðan hefur snúist það að teknu tilliti til heimilisuppbótar sem sannarlega gengur eingöngu til þeirra sem búa einir og er viðurkenning á því að það er kostnaðarsamara að halda úti heimili ef maður er einn í heimili en borið saman við það að deila því með öðrum, að þá kemur þessi heimilisuppbót og
hana og að teknu tilliti til hennar hefur öll umræðan 300.000 krónurnar staðið í mörg ár og ég hélt að væri ekki nein ný tíðindi sem þyrfti að fara að útskýra hér í þessum sal þar sem umræðan á uppruna sinn. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, þetta er í fyrsta skipti sem ég beini fyrirspurn að hæstv. Efnahags- og fjármálaráðherra. Mjög spennt fyrir svörum. Mig langar að ræða í dag þá grafalvarlegu stöðu sem blasir við á kvennadeildum Landspítalans. Nú þegar hefur talsverður fjöldi ljósmæðra sagt störfum sínum lausum. Heilbrigðiskerfið hefur undanfarin ár þurft að þola síendurtekinn niðurskurð sem hefur bitnað misjafnlega á hinum ýmsu deildum Landspítalans og annarra sjúkra- og heilbrigðisstofnana. Þrátt fyrir það hafa kvennadeildir Landspítalans og þá sérstaklega fæðingadeild og meðgöngu- og sængurlegudeild viðhaldið gæðum heilbrigðisþjónustunnar fyrir nýfædd börn og mæður. Á þessum deildum eru ljósmæður meirihluti starfsmanna. Störf ljósmæðra eru algjörlega með öllu nauðsynlegar til þess að tryggja heilbrigði mæðra og barna og eru menntakröfur til þeirra í samræmi við það krefjandi starf sem þær sinna, en einhverju hluta vegna er vinnan þeirra ekki metin til fjár. Nú lítur út fyrir að harðlínustefna ríkisstjórnarinnar í kjaramálum muni bitna allverulega á þessari mikilvægu stétt og þeim mikilvægu deildum Landspítalans sem þær vinna á. Kjaramál ljósmæðra eru í svo miklum ólestri að þær hafa síðastliðnar vikur sagt upp í tugatali. Nú, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra ber ábyrgð á starfsmanna- og kjaramálum ríkisins. Ber hann þá ekki endanlega ábyrgð á því neyðarástandi sem blasir við? Eða er ábyrgðin einhvers annars? Og ef svo hvers hún? Hver ber ábyrgðina? Og það gengur ekki að segja að ábyrgðin sé hjá stéttarfélögunum vegna þess að seinast þegar ljósmæður fóru í verkfall samþykkti fjármálaráðherra lög á verkfallið. Þær fengu ekki að semja. Hefur ráðherra sjálfur sett sig inn í kjaraviðræður ljósmæðra í ljósi þess hve alvarleg staðan er? Eða telur ráðherrann stöðuna yfir höfuð alvarlega? Hefur ráðherra kynnt sér hverjar mögulegar afleiðingar þess eru ef stór hluti ljósmæðra hættir störfum? Og aftur, hver ber ábyrgð? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, það er dálítið snúið mál að taka kjaraviðræður sem standa yfir upp hér í þinginu og ætla að fara að skiptast á skoðunum það hvernig best sé að leiða þær til lykta. Ég ætla ekki að fara í neina keppni við hv. þingmann það hvorum okkar þykir meira vænt ljósmæður, hvoru okkar, mér eða hv. þingmanni, þykir að þær sinni mikilvægum störfum. Ég get bara sagt það eitt að ég er einn þeirra fjölmörgu Íslendinga sem hef ítrekað, nú halda ósmekkleitin áfram hérna, ég er einn þeirra Íslendinga sem hef 4 sinnum farið upp á fæðingadeild og það hefur mjög reynt á þá þjónustu sem hér er verið að vísa til. Ég held að farið ekki vel á því að við förum í einhverja keppni hérna það hvert okkar kann best að meta þá sem hér eiga undir. Vandinn sem er hér við að etja er meðal annars að birtast okkur með þeim hætti að í miðri kjaralotunni, þegar að kjaraviðræður stóðu ágætlega, og ég hef sett mig inn í það hvernig þær standa, þegar að svo virtist sem að væri tiltölulega stutt á milli manna sem sátu við samningaborðið, að þá er skipt kúrs hjá viðmælendum samninganefndar ríkisins og öllu því, flestu að minnsta kosti, sem áður hafði verið rætt ýtt til hliðar og færðar fram á samningaborðið allt aðrar og nýjar kröfur. Þess vegna hefur ekki tekist að ljúka samningalotunni, en við munum halda áfram að reyna vegna þess að það er allt rétt sem hv. þingmaður segir að það er mikilvægt að við komumst að niðurstöðu. Ég vil þó fá að koma einu að hérna undir lokin sem er þetta. Þegar talað það að gildandi samningar meti viðkomandi stéttir ekki að verðleikum, að þá er það nú samt þannig að þeir eiga sér sögulega rætur og hafa almennt verið samþykktir af viðkomandi stéttarfélögum. Það er staðan og við hefum ekki að umgangast á með öðrum hætti heldur en með því að almennt þá séu samningar leiddir fram eftir viðræður sem að leiða til samkomulags. Máls tekur öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti,
Ég var búin að rita hérna hjá mér eitthvað svona fyrir annað hollið sem að ég er að spá ég bara að sleppa og bara hafa þetta einfalt. Og í raun og veru ég er ekki í einhverju keppni hverjum þykir meira vænt ljósmæður. Ég geri mér fulla grein fyrir því að hæstv. Ráðherra á börn, ég á börn, við eigum flest börn og við skiljum það alveg hversu mikilvægt starf ljósmæðra er. Það sem ég spyr hæstv. Ráðherra er, hver ber ábyrgð á neikvæðum afleiðingum uppsagna ljósmæðra fyrir samfélagið og fyrir konur og börn sérstaklega? Það er það að ljósmæður eru að segja upp. Og ef við náum ekki þessum samningum, hver ber endanlega ábyrgð á þeim neikvæðu afleiðingum sem það hefur fyrir samfélagið að missa þessar konur úr vinnu og af spítalanum í aðra vinnu út af því að launin þeirra eru ekki nægilega góð? Hver ber ábyrgð? Það er bara eina svarið sem ég vil fá. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Virðulegi forseti, við skipum samninganefnd ríkisins sem hefur það ábyrgðarhlutverk að láta reyna á samninga og það er tvíeggja sverð. Annars vegar þarf að láta reyna til fulls á að niðurstaða fáist sem báðir aðilar eru sáttir við og ef það tekst ekki, þá getur það verið mikill ábyrgðarhlutur sömuleiðis að ganga enga síður að kröfum sem að setja aðra samninga í fullkomnu uppnám. Og ég get bara sagt það alveg eins og er, þannig að það dyljist engum að þær kröfur sem hafa verið settar fram núna eru fyrir samninganefnd ríkisins algerlega óaðgengilegar vegna þess að þær myndu setja fordæmi sem settu allar aðrar kjaraviðræður sem eru á viðkvæmu stigi í þessu landi á þessu ári og því næsta í algjört uppnám. Og við ætlum ekki, það er ástand sem við ætlum ekki að skapa í þessari lotu. Það er búið að svara þessari fyrirspurn. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegur forseti, ég kem hér upp og beini fyrirspurn til hæstv. Samgönguráðherra. Þann 7. maí 2012 var skrifað undir samning milli þáverandi innanríkisráðherra, fjármálaráðherra, vegamálastjóra og framkvæmdastjóra eða bæjarstjóra eða borgarstjóra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem sneri að frestun stórframkvæmda í 10 ár og yfir sama tímabil yrði hér bil milljarður settur aukalega árlega í aukinn stuðning við almenningssamgöngur. Markmið þessa samkomulags var eins og segir þarna með leyfi forseta, meginmarkmiðið verður að minnsta kosti tvöfalda hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu. Árangur á þessu tilraunaverkefni verður metinn í framvindumati á 2 ára fresti og framlög verða þá endurskoðuð. Í 5. grein samningsins, þá þar sem er fjallað samningstíma, segir samningur þessi gerður til 10 ára, með leyfi forseta, samningur þessi gerður til 10 ára. Samningurinn tekur gildi 2012 og gildi til 2022. Samningurinn skal endurskoðaður á 2 ára fresti. Endurskoðun skal lokið fyrir 11. apríl hverju sinni. Síðan segir hér í sérstakri málsgrein við endurskoðun, með leyfi forseta, með endurskoðun samningsins 1. apríl 2018 munu samningsaðilar leggja sérstakt og ítarlegt mat á árangur verkefnisins með tilliti til áframhalds að samningstíma loknum og hvaða breytingar er nauðsynlegt að gera á samkomulaginu í ljósi niðurstöðu matsins. Nú liggur það fyrir og grunnforsendur sem komu fram í fylgiskjali með samningu voru þær að á þeim tíma voru heildarfjöldi ferða sem farið var með almenningssamgöngum 4% á höfuðborgarsvæðinu. Nú liggja ný gögn fyrir og þá kemur ljós að prósentutalan er hin nákvæmlega sama, 4% heildarferða sem farnar eru með almenningssamgöngum. Þannig að árangurinn af þessu, ef þetta væri eina breytan, er nákvæmlega engin. Og þess vegna er ég forvitinn að fá að heyra frá hæstv. Ráðherra hvað kom út úr þessari endurskoðun sem lauk núna 1. apríl 2018 sem er stærsta endurskoðunin á samningstímanum. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson og undirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, það er rétt sem að hér kemur fram hjá hv. fyrirspyrjanda að menn höfðu háleit markmið að það tækist að breyta ferðatilhögun fólks með því að það færi að nota meira almenningssamgöngur en reynslan, satt best að segja, núna allra síðustu árin hefur nú verið í hina áttina og við höfum verið að skoða þetta einnig
í almenningssamgöngum á landsbyggðinni einnig, þar sem að sama tilhneiging hefur verið núna síðasta svona jafnvel 2 árin, að aukningin sem var fyrstu árin, að hún hefur ekki haldið áfram í sama takti og jafnvel dregið úr henni á sumum svæðum. Það er til skoðunar þessi heildar svona stuðningur og hvernig við getum staðið að þessum almenningssamgöngum. Á landsbyggðinni hafa landshlutasamtökin og Vegagerðin í raun og veru sagt upp þeim samningum en verið tilbúin til að framlengja þeim 1 ár engu að síður á meðan að smíðað er nýtt kerfi. Varðandi þennan samning sem er hér á höfuðborgarsvæðinu og hv. þingmaður spurði sérstaklega út í, að þá hefur það verið enn til skoðunar og mér hefur ekki verið upplýstur nákvæmlega niðurstöðu þess. Mér er ekki kunnugt að hvorugur aðilinn hafi sagt samningnum upp og menn hafa verið að fara yfir þessi gögn sem eru auðvitað nokkuð sláandi á sama tíma og menn eru að velta fyrir sér að auka verulega almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu til þess að leysa úr vanda sem að ellegar blasir við með fjölgun fólks, og á sama tíma hefur bæði ráðuneytið og Vegagerðin komið að því með sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, farið inn í stýrihóp þar sem að menn tóku á þessum forsendum samgangna en með þeim fyrirvara þó að það yrði skoðað fleiri heldur en almenningssamgöngur, heldur allar samgöngur, því að þau þurfum auðvitað að leysa þennan vanda heildstætt, sérstaklega í ljósi þess að þróunin hefur ekki verið í þeim anda sem að menn höfðu búist við upphaflega. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Samgönguráðherra fyrir. Það var áhugavert að fá að vita hvort að hæstv. Ráðherra metur það sem raunverulegan valkost í stöðunni að ríkið segi upp þessum samningi í ljósi þess að árangurinn hefur verið vægast sagt takmarkaður miðað við meginforsendurnar sem menn gáfu sér árið 2012. Við þekkjum öll þau umferðarvandamál sem blasa við og bara til þess að nefna fylgiskjal með samningnum sem gerður var á sínum tíma. Það eru taldar upp framkvæmdir, yfirlit yfir stóra framkvæmdir í vegagerð sem frestast og þar eru framkvæmdir margar hverjar sem myndu hafa veruleg áhrif á umferðarflæði innan borgarinnar í dag. Þannig að valkostirnir sem að menn stóðu frammi fyrir 5 árum síðan og völdu að setja milljarð aukalega í almenningssamgöngur á sama tíma og stórframkvæmdum var frestað eru þeirra gerðar að það er ábyrgðarhluti að sjá að það liggi fyrir núna að engin árangur hefur náðst, engin. Það eru bara 4% fyrir 5 árum síðan, það eru 4% af heildarferðafjölda í dag. Álítur samgönguráðherra það raunhæfan kost að hið opinbera segi upp samningi þessum? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Virðulegur forseti, ég tel það allavega mjög mikilvægt að menn leggist dálítið vel yfir þetta þó svo að það sé svona svipuðu róli, þá hefur orðið eitthvað örlítil aukning í þessu en ekki í þeim takti sem menn, engan veginn í þeim takti sem menn lögðu upp með. Og það er líka ljóst að það gengur ekki endalaust að seinka eða fresta, slá á frest mikilvægum öðrum samgöngumannvirkjum og þess vegna með það fyrir augum þá fór bæði ráðuneytið og Vegagerðin inn í þennan stýrihóp með tveimur mikilvægum fyrirvörum, annars vegar að það væri engin fjárskuldbinding fólgin í því en hins vegar að það væri tekin á svona þessi heildarskoðun, annars vegar hvernig þá almenningssamgöngurnar, borgarlínan fyrirhugaða myndi líta út og hvaða aðrar aðgerðir í vegamálum, samgöngumálum þyrfti að fara í samhliða og nýlega hefur slíkur stýrihópur skilað af sér nokkuð álitlegum tillögum og það þarf auðvitað að vega þetta og meta saman hvernig skynsamlegast er að standa að þessu og ég mun er algjörlega tilbúinn til þess að skoða það með opnum huga hvað er best fyrir samgöngur á höfuðborgarsvæðinu, hvernig við gerum það. Óundirbúnum fyrirspurnum er lokið. Tekið er fyrir annað dagskrármálið, upplýsingaveita stjórnvalda við Alþingi, beiðni skýrslu, 437. mál á þingskjali 621. Fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð.
Greidd eru atkvæði skýrslubeiðni á þingskjali 621 hvort leyfa skuli og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Herra forseti, þetta skýrslubeiðni það að Ríkisendurskoðun fer í þá úttekt hvernig stjórnsýslan að sinna sinni upplýsingaskyldu við Alþingi, við starfsfólk Alþingis, við okkur þingmenn, við þingnefndir. Það þýðir það að Ríkisendurskoðun sem eftirlitsstofnun Alþingis fer yfir það með greinargóðum hætti, hvað kostar þetta, eru aðföng til staðar, fjármunir, starfsfólk og svo framvegis að sinna því. Þessari upplýsingaskyldu þannig að við á Alþingi getum sinnt eftirlitshlutverki okkar gagnvart framkvæmdarvaldinu. Þetta verður mjög gagnlegt að fara yfir þetta og það sem Ríkisendurskoðun jafnframt gerir að leggja þá til úrbætur. Og það getur kannski við í formi þess að kannski ódýrara að bara hafa þetta opið í stað þess að við þurfum að vera endalaus að spyrja spurningar sem að kannski liggja fyrir í gögnunum en hafa ekki verið birtar. Hlakka til að sjá útkomuna. Og gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tek eftir því að hér hefur verið gerð breyting á upphaflegri beiðni og skjalið prentað upp og ég verð að segja að mér finnst að hafa verið fært til betri vegar og ætla þess vegna ekki að leggjast gegn því að þessi beiðni sé samþykkt hér í þingsal og greiði atkvæði með því. En ég get ekki látið hjá líða að láta þau orð falla hér við þessa atkvæðagreiðslu að mér þyki þingið vera dálítið að gefast upp gagnvart því að sinna því bara sjálfstætt að ganga á eftir ýmsu af því sem lagt fyrir ýmist ráðuneyti eða eins og hér í þessu tilviki ríkisendurskoðanda sem vissulega gert ráð fyrir að taki til athugunar einstaka mál, einstök efni. Og þannig ætti þingið að sjálfsögðu að hafa eigin burði til þess að fara ofan í hluti. Og þegar við erum farin að spyrja framkvæmdarvaldið að því hvaða ábendingar séu í skýrslum sem að þingið hefur látið semja fyrir sig eða hvað hefur orðið frumkvæðisathuganir og annað þess háttar, þá finnst mér þingið í raun og veru bara hafa algjörlega bara sitja með hendur í skauti og viðurkenna getuleysi sitt til þess að sinna eftirlitshlutverkinu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir skýrslubeiðnina. Atkvæðagreiðslunni lokið. Beiðnin samþykkt með 43 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði. Svo háttar til með 3. dagskrármálið að þingmálinu var útbýtt eftir 1. apríl og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka megi málið á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslan hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 37 atkvæðum gegn 3, 2 greiða ekki atkvæði. Samkomulag fyrirkomulag umræðu ríkisfjármálaáætlun eða fjármálaáætlun 2019–2023 og verður svo umræða bæði í dag, á morgun og í upphafi fundar á föstudag þar sem fram fer lokaumferð. Í dag verður almenn umræða fjármálaáætlunina í framhaldi af framsögu fjármála- og efnahagsráðherra en á morgun munu svo fagráðherrar taka þátt í umræðum einstaka málaflokka. Fjármála- og efnahagsráðherra hefur allt að 15 mínútur til framsögu og verða leyfð lengd andsvör, það tryggt verður að fulltrúar allra stjórnarandstöðuflokka geta veitt full andsvör við ræðu ráðherra. Síðan talar 1 til 2 þingmenn frá hverjum þingflokki í þessum fyrsta hluta umræðunnar, það að segja þingflokkar stjórnarandstöðunnar geta tilnefnt 2 ræðumenn ef þeir svo kjósa. Og gilda þá venjulegar ræðutímareglur þær ræður og andsvör verða leyfð. Hefst nú umræðan. Tekið fyrir 3. dagskrármálið fjármálaáætlun 2019–2023, stjórnartillaga 494. mál á þingskjali 716. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2019–2023 sem dreift hefur verið á þingskjali 716. Eins og fram hefur komið þá ber að lögum að leggja áætlunina fyrir Alþingi eigi síðar en 1. apríl hvert ár.
Nú bar svo við, meðal annars vegna stjórnarskipta, að gerð fjármálaáætlunarinnar seinkaði nokkuð og sömuleiðis stóð þannig á að 1. apríl bar upp á páskadag. Þetta tvennt olli því að ekki var hægt að standa við lögbundinn framlagningarfrest og áætlunin því lögð fram nokkrum sólarhringum síðar, en hún var kynnt strax eftir páska eða 4. apríl síðastliðinn og lögð sama dag fram hér á Alþingi. Ég vil einnig geta þess, eins og fram hefur komið, að það reyndist nauðsynlegt að prenta áætlunina upp og lagfæra nokkrar skýringatöflur í greinargerð málefnasviða. Ég vil að það komi hér fram að það hefur engin áhrif á þingsályktunina sjálfa eins og hún lá fyrir í fyrri prentun, en nokkrar skýringatöflur þurftu lagfæringar vegna þess að þær höfðu ekki verið uppfærðar til samræmis við síðustu og lokabreytingar á áætluninni sjálfri. Tillaga til þingsályktunar fjármálaáætlun til næstu 5 ára er nú lögð fram á Alþingi í 3. sinn, en í 1. sinn af þessari ríkisstjórn. Áætlunin felur í sér útfærslu á markmiðum og fjármálastefnu og á stefnumörkun og þróun tekna, gjalda og efnahags opinberra aðila, það A-hluta ríkis- og sveitarfélaga og fyrirtækja í þeirra eigu. Það felur í sér að markmið afkomu og skuldaþróun skulu vera þau sömu í fjármálaáætlun og koma fram í fjármálastefnunni. Fjármálastefna og fjármálaáætlun taka til opinberra aðila í heild, það ríkis-, sveitarfélaga og fyrirtækja hins opinberra. Þótt ríkisreksturinn sé mun umfangsmeiri það sameiginleg ábyrgð ríkis- og sveitarfélaga að tryggja að ákvarðanir séu í samræmi við markmið hagstjórnarinnar, einkum að fjárfestingar séu minni þegar þensla mikil og öfugt. Samstarf ríkis við Samband íslenskra sveitarfélaga á sviði opinberra fjármála einn lykilþáttur í því að tryggja sjálfbærni í opinberum fjármálum og að þau stuðli að efnahagslegum stöðugleika og hagvexti. Virðulegi forseti, þá vík ég að efnahagsforsendum áætlunarinnar, en fjármálaáætlunin sem hér lögð fram byggð á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá því í febrúar 2018. Í spá Hagstofunnar gert ráð fyrir að hagvöxtur verði 2,9% í ár og 2,8% á næsta ári, en 2,5% til 2,6% eftir það. Gangi þessar spár eftir verður þetta lengsta samfellda hagvaxtarskeið Íslandssögunnar. Mig langar af þessu tilefni að fjalla stuttlega þá gagnrýni sem fram hefur komið á tekjuhlið áætlunarinnar. Fyrst vil ég nefna að þjóðhagsspá Hagstofu Íslands í aðalatriðum áþekk efnahagsspám annarra aðila. Bæði Seðlabanki Íslands og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn gera þó ráð fyrir ívið meiri hagvexti næstu 3 árin. Enginn þessara aðila eða annarra sem spá fyrir efnahagsframvindu á Íslandi gerir ráð fyrir snörpum samdrætti efnahagsumsvifa á næstu misserum. Með hliðsjón af þessum spám og greiningum og fyrirliggjandi vísbendingum í hagtölum engin ástæða til að ætla að það dragi meira úr hagvexti en reiknað með. En að sjálfsögðu það svo að áfram verður fylgst grannt með efnahagsframvindunni. Við bæði fjárlagagerð og fjármálaáætlunargerð hvers árs, sem til 5 ára í senn, verður tekið mið af þeim breytingum sem að verða á efnahagsspám. Þannig verður, má segja, stöðugt litið til stöðu efnahagsmála, bæði að vori þegar fjármálaáætlun lögð fram og svo aftur að hausti þegar fjárlagafrumvarpið lagt fram og tekið mið af stöðunni hverju sinni. Við förum í gegnum þetta ferli á hverju ári og það augljóst, meðal annars með tillit til fjármálastefnunnar, að ef aðstæður að breytast þá munum við taka tillit til þess. Fjármálaáætlun gerir ráð fyrir því að afkoma hins opinbera á árinu 2019 verði jákvæð sem nemur 1,3% af vergri landsframleiðslu eða tæplega 37 milljörðum króna og að hún verði jákvæð 1,1% af vergri landsframleiðslu að meðaltali á áætlunartímabilinu. Gert ráð fyrir að afgangur af heildarafkomu ríkissjóðs verði ekki minni en 1% af vergri landsframleiðslu árið 2019 og að jafnaði ekki minni en
0,8 til 0,9 af vergri landsframleiðslu á árunum 2020 til 2023. Það svarar til þess að árlegur afgangur verði 25 til 34 milljarðar króna eða 140 milljarðar króna uppsafnað til ársins 2023. Í fjármálaáætlun því gert ráð fyrir áframhaldandi afgangi af rekstri ríkis og sveitarfélaga öll ár áætlunarinnar í samræmi við þá fjármálastefnu sem lögð var fram samhliða fjárlögum ársins 2018. Skuldir ríkissjóðs hafa lækkað hratt á undanförnum árum eða úr 1.500 milljörðum króna þegar þær náðu hámarki árið 2012 í 911 milljarða króna í lok síðasta árs. Lækkun skulda má rekja til ábyrgrar ríkisfjármálastefnu, viðsnúnings í rekstri ríkissjóðs og að sjálfsögðu ráðstöfun stöðugleikaframlaga til skuldauppgreiðslu. Aðrar óreglulegar tekjur hafa sömuleiðis gengið til niðurgreiðslu skulda og svo höfum við dregið úr stærð gjaldeyrisforðans til þess að lækka skuldastöðu. Í samræmi við fjármálastefnu í áætluninni gert ráð fyrir áframhaldandi lækkun skulda hins opinbera. Gert ráð fyrir að strax á árinu 2019 í lok næsta árs verði skuldamarkmiðum náð ári fyrr en áður hafði verið gert ráð fyrir í fjármálastefnu sem hljóta að teljast mjög ánægjuleg tíðindi. Í lok tímabilsins eru heildarskuldir ríkissjóðs áætlaðar 740 milljarðar króna og verður hlutfall brúttóskulda af vergri landsframleiðslu þar með 21%. Þetta eru mjög sterkar vísbendingar að við séum að nýta hagvaxtarskeiðir til þess að styrkja okkur til lengri tíma, búa í haginn fyrir þrengri stöðu í framtíðinni. Virðulegi forseti, markmið þessarar fjármálaáætlunar að varðveita efnahagslegan stöðugleika og tryggja stefnufestu í opinberum fjármálum samhliða því að treysta samfélagslega innviði. Ágætt jafnvægi í hagkerfinu þessar mundir eftir kröftugan vöxt undanfarin ár. Þetta birtist meðal annars í litlu atvinnuleysi, lítilli verðbólgu, hóflegum verðbólguvæntingum og betri eiginfjárstöðu heimila og fyrirtækja en verið hefur langt skeið. Ytri aðstæður hafa verið þjóðinni hagfelldar. Þar hefur uppgangur ferðaþjónustunnar leikið stórt hlutverk auk þess sem vel hefur gengið í flestum atvinnugreinum á liðnum árum. Viðfangsefnið framundan að varðveita þennan árangur, framlengja hann með samstilltri hagstjórn, peningamála, opinberra fjármála og vinnumarkaðar. Virðulegi forseti, fjárfesting í innviðum samfélagsins eitt af lykiláherslumálum þessarar ríkisstjórnar. Í kjölfar mikillar lækkunar skulda og leið þá vaxtagreiðslna hefur skapast svigrúm til innviðauppbyggingar og þess sjást skýr merki í þessari áætlun. Alls gert ráð fyrir að fjárheimildir til fjárfestinga í útgjaldarömmum málefnasviða á tímabilinu 19 til 23 nemi ríflega 338 milljörðum króna. Meðal helstu verkefna eru bygging nýs Landspítala sem allir þekkja. Bygging Húss íslenskunnar annað verkefni sem nú fer að komast á verklega stigið. Myndarleg innviðauppbygging á ferðamannastöðum. Við ætlum að endurnýja þyrlur fyrir Landhelgisgæsluna. Uppbygging hjúkrunarheimila eru áfram verkefni sem við ætlum að sinna með myndarlegum hætti. En loks gert ráð fyrir verulegum framlögum til uppbyggingar í samgöngumálum og í fjarskiptum eða alls 120 milljörðum til þessara málaflokka. Meðal annarra helstu verkefna má nefna að á sviði heilbrigðismála verður áfram unnið að styttingu biðlista og hjúkrunarrýmum fjölgað. Greiðsluþátttökukerfi sem tekur gildi á þessu ári verður áfram innleitt og betur fjármagnað. Það stefnt að því að halda áfram lækkun greiðsluþátttöku sjúklinga, sem sagt þjónusta vegna geðheilbrigðis verður styrkt verulega með fjölþættum aðgerðum all land og efling heilsugæslunnar enn á dagskrá. Auk verkefna á sviði heilbrigðismála rúmast fjölmörg önnur verkefni innan áætlunarinnar. Þar má nefna stóraukin framlög til landamæravörslu og löggæslu, sérstakt átak vegna meðferðar kynferðisbrota innan réttarvörslukerfisins. Á sviði menntamála verður staðið myndarlega að aðgerðaáætlun máltækni og háskólastigið eflt. Það vert að geta aukinna framlaga til að draga úr tannlæknakostnaði aldraðra og öryrkja. Einnig fyrirhugað að gera breytingar á bótakerfi almannatrygginga fyrir öryrkja, en þær breytingar verða unnar í samráði við forsvarsmenn örorkulífeyrisþega. Á sviði utanríkismála vil ég leyfa mér að tiltaka sérstaklega hér aukin framlög til þróunaraðstoðar.
Það áætlað að á tímabilinu vaxi heildarútgjöldin árlega þetta 40 til rúmlega 50 milljarða að árinu 2022 undanskildu þegar þau vaxa tæpa 30 milljarða. Það svarar til 4,1 til 6,8% nafnvaxtar á ári en 3,2% á árinu 2022. Að undanskildum vaxtagjöldum gert ráð fyrir að vöxtur frumgjalda verði áþekkur vexti vergrar landsframleiðslu yfir tímabilið. Þó gert ráð fyrir að hann verði nokkru meiri árin 2019 til 2021 vegna samgöngumálanna sérstaklega. Virðulegi forseti, þrátt fyrir lækkanir á skatthlutföllum á undanförnum árum hafa tekjur af sköttum og tryggingagjaldi ekki verið meiri síðan fyrir bankahrunið. Hér má nefna að miðþrep tekjuskatts var afnumið og lægra þrepið jafnframt lækkað. Þrátt fyrir þetta hafa tekjur af tekjuskatti einstaklinga vaxið það bil 40% frá árinu 2015. Áfram stefnt að því að draga úr álögum, gera skattheimtu sanngjarnari og tryggja skilvirka skattframkvæmd. Í samræmi við stjórnarsáttmálann mun ríkisstjórnin eiga samtal við aðila vinnumarkaðarins samspil tekjuskatts og bótakerfanna. Einnig verða ræddar breytingar á tryggingagjaldi og vinnumarkaðstengdum réttindum. Í áætluninni, líkt og kveðið er á í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar, gengið út frá því að tekjuskattur lækki í neðra skattþrepi og gert ráð fyrir 1% stigs lækkun. Samhliða stefnt að heildarendurskoðun tekjuskatts einstaklinga og bótakerfa og þar erum við að horfa til þess hvernig bótakerfin í heild sinni eru að kallast á við framkvæmd tekjuskattskerfisins með 2 þrepum og persónuafslætti. Markmiðið með þeirri endurskoðun að við horfum sérstaklega til þess að styðja áfram myndarlega við barnafjölskyldur og þá sem eru að glíma við húsnæðiskostnað, sérstaklega snemma á starfsævinni. Út úr þessu eiga að koma markvissari aðgerðir til þess að styðja efnaminni heimili. Það gert ráð fyrir lækkun tryggingagjalds í áætluninni upp á 0,25% á næsta ári og þannig lækka tryggingagjaldið heildargjaldið úr 6,85% í 6,6%. Jafnframt reiknað með að komið geti til frekari lækkunar en það verður að ráðast af samráði við aðila vinnumarkaðarins, meðal annars útfærslu einstakra réttinda sem fjármögnuð eru með tryggingagjaldi og að sjálfsögðu verður þetta ráðast af afkomumarkmiðum ríkissjóðs. Virðisaukaskattur á bækur verður afnuminn í byrjun næsta árs og ári síðar gert ráð fyrir breytingu á fyrirkomulagi skattlagningar á höfundaréttargreiðslum þegar þær verða skattlagðar sem í raun og veru fjármagnstekjur og í seinni áfanganum verður sömuleiðis horft til skattlagningar á fjölmiðla og tónlist. Þarna erum við að horfa til ársins 2020. Sérstakur bankaskattur verður lækkaður eins og boðað hefur verið. Hér að ræða tímabundinn skatt sem að bjagar samkeppnisstöðu á íslenskum fjármálamarkaði og mikilvægt að gera ráð fyrir því í 5 ára áætlun að hann lækki að nýju. Skattívilnun vegna þróunarkostnaðar og rannsóknar verður tekin til endurskoðunar og hækkunar, þar að segja þökin verða hækkuð strax á næsta ári. Við stefnum að afnámi slíkra þaka á áætlunartímanum. Hér verið að horfa til samkeppnishæfni íslenskra fyrirtækja til lengri tíma og mikilvægt að við höldum vöku okkar þar. Undirbúningur að endurskoðun laga stuðning við nýsköpunarfyrirtæki þegar hafinn en gildandi lög munu að óbreyttu falla úr gildi í lok árs 2019. Þarna eru skýr merki áherslu nýrrar ríkisstjórnar á sviði nýsköpunar, rannsóknar og þróunar. Í upphafi þessa árs var kolefnisgjald á eldsneyti hækkað 50%. Það fyrirhugað að hækka gjaldið eins og segir í stjórnarsáttmálanum 10% til viðbótar á næsta ári og aftur ári síðar. Þá áætlunin að gera ráð fyrir því að skoðaðar verði leiðir til gjaldtöku á ferðamenn frá árinu 2020. Virðulegi forseti, það hafa orðið miklar efnahagslegar framfarir á undanförnum árum. Langt hagvaxtarskeið stendur yfir. Þetta hefur gert okkur kleift að rétta við fjármál hins opinbera, koma þeim á traustari grunn í góðu samstarfi meðal annars við forystumenn sveitarfélaga. Sterk staða ríkissjóðs þessar mundir gerir ríkisstjórninni kleift að auka við framlög til uppbyggingarverkefna, til innviðafjárfestingar og að styrkja samfélagsþjónustuna. Miðað við fyrirliggjandi efnahagsspár og greiningar eru góðar aðstæður fyrir hendi til þess að viðhalda áfram traustum hagvexti.
Meginviðfangsefni hagstjórnarinnar framundan felst í því að allir helstu aðilar taki höndum saman og varðveiti þann mikla árangur sem náðst hefur. Verkefnið er að viðhalda efnahagslegum stöðugleika en skapa leið forsendur fyrir áframhaldandi hagvexti og fjölbreytni í atvinnulífinu. Ég legg til, virðulegi forseti, að þessari áætlun verði vísað til hv. fjárlaganefndar að lokinni þessari umræðu. Þá veiti fyrst andsvar við ræðu hæstv. Ráðherra, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, það er margt í fjármálaáætluninni sem veldur miklu vonbrigðum og er það í raun nokkuð afrek að uppskera óánægju flestra sem hafa fjallað hana hingað til, sérstaklega í ljósi þess að er að ræða sameiginleg ríkisútgjöld til 5 ára og því erum við að tala tæplega 4.500 milljarða útgjöld. Ekki króna er sett í barnabætur til viðbótar, ekki króna er sett í vaxtabætur, helmingi minna er sett í uppbyggingu leiguíbúða, framhaldsskólinn fær nánast ekkert viðbótarfjármagn á næstu 5 árum og háskólastigið fær minni prósentuhækkun en það sem fyrri ríkisstjórn var búin að ákveða og háskólarnir fá í rauninni 1/3 af því sem var lofað í stjórnarsáttmálanum sem lýtur að OECD-viðmiðinu. Það er því ljóst að það er engin menntasókn hér á ferðinni, herra forseti, og þá er aukningin til aldraða og öryrkja fyrst og fremst vegna fjölgunar í þeim hópi. Með þess að samgönguátaki mikla nær ekki einu sinni langtíma meðaltali fjármagns í þann málaflokk. Herra forseti, vanræksla á ofangreindum atriðum og skattastefna brauðmólakenningarinnar kemur kannski ekki óvart í tilviki Sjálfstæðisflokksins, þótt það ætti að gera það í tilviki Vinstri grænna. Hin nýafgreidda fjármálastefna fékk 80 athugasemdir og ábendingar frá fjármálaráði og falleinkunn frá flestum hagsmunaaðilum. Þrátt fyrir það vildi meirihluti fjárlaganefndar ekki gera einustu breytingu á stefnunni því ráðuneytið vildi líklega ekki gera breytingar. Því vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, kemur til greina að breyta fjármálaáætlun í meðförum þingsins komi til mikilla gagnrýni á hana og þá ekki síst á þá vondu hagstjórn þegar þar birtist þar sem lækka skatta á sama tíma og útgjöld eru aukin. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson andsvari. Virðulegi forseti, eins og ég vék að áðan þá er þetta í þriðja sinn sem fjármálaáætlun er lögð fram og ég hef heyrt hennar söng áður. Ég heyrði hann í fyrsta skipti, ég heyrði hann í annað skiptið, ég er að heyra hann í þriðja sinn. En staðreyndin er sú að allan þann tíma sem ég er hér að vísa til, þá hefur okkur gengið vel. Okkur er að takast að auka kaupmátt, halda verðbólgu niðri og styrkja stöðu ríkissjóðs með uppgreiðslu skulda, lægri vaxtagreiðslum og eflingu ýmissa samfélagslegra verkefna. Hér kemur hv. þingmaður inn á barnabæturnar, svo dæmi sé tekið. Ég og hv. þingmaður erum einfaldlega ósammála tvennt. Í fyrsta lagi þá er verið að tryggja áframhaldandi fjármögnun barnabótakerfisins eða sambærilegt umfang barnabótakerfis og við höfum í dag. Ef við hefðum ekki gert það í áætluninni þá hefðu barnabætur átt að lækka verulega út af hærri tekjum og betri eignastöðin í framtíðinni. Hitt erum við líka ósammála sem er þetta, að það á ekki að vera að greiða barnabætur til fólk sem er með í kringum 1 milljón á mánuði. Samfylkingin hefur alltaf talað fyrir því að það fari barnabætur út til allra óháð efnahag og tekjum. Þessu er ég ósammála og það kannski birtist í barnabótakerfinu eins og það er í dag og í þessari áætlun að það er einfaldlega rangt að vera með kerfi sem eftir atvikum er farið að taka í 3. skattþrepi eins og við vorum með á sínum tíma, sérstakan tekjuskatt, hátekjuskatt af fólki sem á sama tíma er skilgreint í þörf fyrir barnabætur. Þetta er fyrir mér algjörlega óskiljanleg framkvæmd á skattamálum í einu landi og ég mun beita mér gegn henni. Ég sé fyrir mér að við breytingar á tekjuskattskerfinu og bótakerfunum að þá munum við geta náð betri árangri með því að láta til dæmis eftir atvikum, ég set alla fyrirvara á endanlega niðurstöðu, en ég sé fyrir mér að við gætum lækkað einfaldlega skattprósentuna, tekið þá persónuafsláttinn og svona bætur eins og þessar sem eiga ekkert erindi til þeirra sem eru með laun í kringum 1 milljón, láta þá fjármuni frekar rata til þeirra sem eru tekju- og eignaminni. En það er í þessari áætlun hins vegar skýr menntasókn og hv. þingmaður ætti kannski betur að gera grein fyrir því hvernig hann vill skattleggja millistéttina í landinu til þess að standa undir þeim útgjöldum sem hann kallar eftir að fá inn í áætlunina. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, klárum barnabæturnar fyrst.
Hjón með eitt barn sem eru með 470.000 krónur í mánaðarlaun bæði, þau fá enga barnabætur. Er það mat hæstv. Ráðherra að hafa 470.000 krónur á mánuði sem hátekjufólk fólk? Þetta er fólk sem missir allar barnabæturnar í þessu kerfi og það er mjög áhugaverð yfirlýsing sem hér kemur fram frá ráðherra. Hann ætlar að berjast gegn því að það verði sett viðbótarfjármagn í barnabætur. Þetta er þvert á það sem samstarfsflokkurinn hefur verið að lofa, Vinstri græn. Þau hafa talað fyrir því að auka stuðning við barnafjölskyldur, meðal annars með barnabótakerfinu. Það er sorglegt að sjá að nákvæmlega sama krónutala er að fara í barnabætur næstu 5 árin. Það er sorgleg staða að þessi ríkisstjórn vill ekki setja krónu til viðbótar í vaxtabætur. Þetta eru 2 tæki stjórnvalda sem hafa reynst vel til að mæta fátækum fjölskyldum og millitekjuhópum og það er einfaldlega búið að grafa markvisst undan þessu kerfi. 1/4 er dottinn úr barnabótakerfinu. Helmingurinn er dottinn úr vaxtabótakerfinu. Síðast þegar Samfylkingin var í ríkisstjórn þá eyddum við 100 milljörðum króna í vaxtabætur og barnabætur á kjörtímabilinu. Munurinn milli þessara flokka verður ekki skýrari. Og á skattamálunum. Mér finnst það vond forgangsröðun að lækka skatta fyrst og fremst á ríkt fólk og banka. Það á að lækka bankaskattinn, það kostar 6 milljarða. Það á að lækka tekjuskatt 1%, kostar 14 milljarða. Það er jafn há upphæð og þessi ríkisstjórn tínir eyða í vaxtabætur og barnabætur. Það er jafn há upphæð og kostar að fjármagna almenna sjúkrahúsþjónustu hjá öllum heilbrigðisstofnunum út á landi. Þetta er ekki góð forgangsröðun. Og flöt tekjuskattslækkun, hún gagnast best eftir sem tekjurnar verða hærri. Milljónkróna maðurinn fær 3 sinnum hærri skattalækkun heldur en aðilinn sem er á lágtekjunum. Þetta er vond skattastefna og hún er ekki réttlát. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, 1% skattalækkun er 1% skattalækkun, sama hvort þú ert með háar eða lágar tekjur. Það er 1%. Og ég held að jafnaðarmenn verði alltaf að tala fyrir prógressífu skattkerfi. Í slíku prógressífu skattkerfi þá hlýtur að vera einhvern tíma svigrúm til þess að lækka sjálfa skattprósentuna án þess að menn fari út í krónutölu útreikningin. Ef við viljum taka það samtal til enda, þá skulum við spyrja okkur hversu margar krónur láglaunamaðurinn greiðir í skatta borið saman við þann sem að hv. þingmaður er að vísa til. Og þá fáum við annað sjónarhorn á þessa sömu mynd. Aðalatriðið er að við erum að tala fyrir lægri skattbyrði fyrir alla. Varðandi barnabæturnar, þá er það misskilningur á hv. þingmanni að það sé ekki gert ráð fyrir neinum ráðstöfunum til þess að verja barnabótakerfið. Það er einmitt, þrátt fyrir þá spá sem við erum með framundan þróun launa og eigna fjölskyldna í landinu, þá erum við ekki að gera ráð fyrir því að barnabætur lækki sem þær myndu gera ef við hefðum engar ráðstafanir gert. Við erum að gera ráðstafanir til þess að verja þá fjármagn sem í dag er að fara inn í barnabótakerfið. Ég hef margítrekað beitt mér fyrir því að barnabætur væru leiðréttar með tilliti til þeirra tekjutenginga sem eru inn í kerfinu þannig að við stýrum meira fjármagni til tekjulágra fjölskylda. Það er ekkert annað sem að vakið fyrir þessari ríkisstjórn en að gera það. Og þegar hv. þingmaður tekur dæmi 2 einstaklingar sem búa saman og eru með 470.000 krónur á mánuði í laun, þá er hann að tala fjölskyldu sem er með 940.000 í tekjur. Og þegar spurt er það fjölskyldan sem á að detta út úr barnabótakerfinu, þá segi ég já. Við skulum frekar lækka tekjuskattinn á þessa fjölskyldu, lækka tekjuskattinn á báða þessa einstaklinga og hætta að senda þeim bætur eins og þau séu bóta þurfi í þessu samfélagi með í kringum 1 milljón á mánuði í tekjur fyrir heimilið. Sendum frekar bætur til þeirra sem að sannarlega eru undir framfærsluviðmiðum eða rétt í kringum þau. Sendum bæturnar þangað þar sem þær eiga heima. En Samfylkingin talar fyrir því að 1 milljón króna fjölskyldan fái bætur frá ríkinu í gegnum skattkerfið. Fyrst borga tekjuskattinn, svo þiggja bæturnar. Þá veitir næsta andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir yfirferðina hér áðan. Það er ýmislegt ágætt í þessari framlögðu áætlun, eða framlögðu frumvarpi, en það er eitt atriði sem mig langar sérstaklega til þess að koma inn á. Og það er vissulega jákvætt að nú sé áætluð lækkun tryggingagjalds 0,25 prósentustig sem færir tryggingagjaldið úr 6,85 prósentustigum niður í 6,6.
En ef ég skil hæstv. Ráðherra rétt þá nú horft til þess að 6,6 sé grunnur nema til komi frekari samningar eða það verði hluti af samningum á vinnumarkaði ef ætlunin sé að ná hlutfallinu neðar. Ég hef sagt það áður hér í þessum ræðustól að fyrir hrun, og minnt á það að fyrir hrun þá var tryggingagjaldsprósentan 5,34%. Það að nú sé horft til þess að gólfið verði 6,6% og ríkisstjórnin sé bara hætt að horfa til þess að frekari lækkun eigi sér stað, þýðir það, miðað við áætlun sem nú liggur fyrir, þar sem áætlað að tekjur af tryggingagjaldi fyrirtækja árið 2019 verði 99,5 milljarðar, miðað við 6,6% stiga gjaldið. Ef að gjaldið væri hið sama og fyrir hrun, og nú vitum við öll sem hér eru inni sem betur fyrir atvinnuleysi enn minna nú en þá væru tekjurnar 80,5 milljarðar. Þetta munar á árinu 2019 19 milljörðum heilum, hvorki meira né minna, sem þá viðbótar skattlagning á starfsemi fyrirtækja, launaskattur í landinu. Og þetta verði ég að viðurkenna fyrir mitt leyti, þá mér hefði þótt 0,25% lækkun ágætis skref og hægt væri farið, en mér bregður mjög að það sé orðið gólfið miðað við þessa 5 ára fjármálaáætlun og óska eftir því að fjármálaráðherra kannski fara aðeins inn á það hvort að ég sé að skilja þetta rétt. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson, andsvari. Já, virðulegi forseti, ég hef tekið það fram hér að við hyggjumst og gerum ráð fyrir þessari fjármálaáætlun lækka 0,25% tryggingagjaldið óháð öðrum breytingum sem verið að boða. Og þar get ég meðal annars vísað til þess að í tengslum við samtal á vinnumarkaði þá höfum við nýlega gefið það út að atvinnuleysisbætur muni hækka. Þegar hv. þingmaður ber saman tryggingagjaldið eins og það var, þá hann að bera saman samsett gjald, þ.e. almenna hlutann og síðan öll réttindatengdu gjöldin sem að leggja saman í eitt tryggingagjald. Og ef menn vilja bera saman þann tíma og tíman í dag, þá þurfum við líka að skoða réttindin sem að baki. Ríkissjóður fjármagnar greiðslur úr almannatryggingakerfinu meðal annars með almenna hluta tryggingagjaldsins og sá hluti á útgjaldahlið ríkissjóðs hefur bara einfaldlega breyst í grundvallaratriðum yfir þetta tímabil. Þannig að fjármögnun ríkissjóðs með tryggingagjaldi til þeirra verkefna sem verið að horfa til hefur gjörbreyst til hins verra ef við horfum á það frá ríkissjóði. Sömuleiðis verðum við að skoða hver eru réttindin í fæðingarorlofssjóðnum, hver eru réttindin í atvinnutryggingasjóðnum og þegar við höfum átt það samtal síðar á þessu ári og ég heyri kröfur frá vinnumarkaðnum bæði lengingu og hækkun greiðslna til dæmis í fæðingarorlofssjóði sem hljómar vel við stefnu ríkisstjórnarinnar. Nú ef við ætlum að fjármagna þann hluta réttindana þá kallar það hækkun á þeim hluta tryggingagjaldsins. Ætlum við að lækka almenna hlutann krónu fyrir krónu samhliða þessu? Ef við gerum það, þá getum við aukið réttindin á þess að tryggingagjaldið hækki, en við munum þá sitja uppi með miklu verr fjármagnað almannatryggingakerfi í landinu. Þetta ástæðan fyrir því að ég tel orðið tímabært að huga því að kljúfa þetta tvennt bara algjörlega í sundur. Tala almannatryggingagjald jafnvel og svo önnur vinnumarkaðstengd tryggingagjöld. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Til að það sé sagt þá ég mjög fylgjandi því að liðir eins og þessi verði splittað upp, bara til að auka bæta tilfinningu þeirra sem höndla fyrir því hvar kostnaður liggur og hvar tekjur koma inn. En það annað atriði sem ég langaði til þess að impra á hér í þeim stutta tíma sem ég hef. Það eru þau skilaboð sem komu fram varðandi samgöngumál í þessari tillögu til þingsályktunar. Þarna verið að horfa til þess að bæta inn 16,5 milljarði á 3 árum, 2019 til 2021, sem milljarði umfram það sem samgönguáætlun fyrir árin 2013 til 2016 vanfjármögnuð. Það nú öll stór innspýtingin og stórátakið.
En ég get ekki, og ég held að það hljóti að vera að ríkisstjórnin hafi einhver áform frekari uppbyggingu í samgöngukerfinu heldur en þetta gefur svigrúm til. Og þess vegna langar mig til að spyrja ráðherra, hæstvirtan, hvort að þau áform liggi í frekari gjaldtöku, vegtollum eða einhverju öðru formi, sem sagt með öðrum hætti en fjármögnun úr ríkissjóði. Því að ég bara fullyrði að það verður engin sátt þann framkvæmdahraða sem endurspeglast í þeim fjárveitingum sem eru tilgreindar á þessu 5 ára tímabili í samfélaginu. Og þess vegna spurningin sem sagt, ég finn það ekki í þingsályktunartillögunni, en eru áform uppi innan ríkisstjórnarinnar að bæta sérstaklega í með sértækri gjaldtöku, hvort sem það eru vegtollar, skuggagjöld eða annað sambærilegt. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, það þannig í umræðu þessa fjármálaáætlun að sumum þykir sem að útgjaldavöxturinn heilt yfir sé of mikill. Að hann fylgi kjölfarið af miklum útgjaldavexti á undanförnum árum. Og vissulega það svo að einhvers staðar verður að draga mörkin varðandi það hversu mikið útgjöldin geta vaxið. Þegar við horfum til samneyslunar þá það þannig að í þessari fjármálaáætlun dregst upp sú mynd að við erum að halda svona nokkurn veginn sama hlutfall í samneyslunni af vergri landsframleiðslu. Þegar kemur að vegamálum sérstaklega, þá ég sammála hv. þingmanni það að þar þurfum við að bæta verulega í. Við erum að bæta það bil fjórðung ofan á það sem áður var áætlað í vegaframkvæmda þáttinn sérstaklega, sem verður nú að teljast umtalsvert átak, sérstaklega þessi 3 ár sem eru tiltekin. Og hér spurt hvort að það sé ekki augljóst að þurfa að gera meira. Við munum skoða leiðir til þess að gera meira og leiðir til þess að fjármagna það. Við höfum 2 lifandi dæmi núna að fara slíkar fjármögnunarleiðir. Annað Hvalfjarðargöngin, hitt eru Vaðlaheiðargöngin sem að fara senn að klárast. Í báðum tilvikum var farin gjaldtökuleið. Í öðrum stórframkvæmdum sem eru svona til umræðu, ekki öll kannski komin inn í áætlanir, en ég leyfi mér að nefna til dæmis stórframkvæmdina í tengslum við Seyðisfjarðargöng, hvort sem verður farin þar Fjarðaheiðarleiðin eða hvað kallað að T-leiðina eða Fjarðaleiðina einfaldlega, hvor leiðin sem farin verður á endanum, þá heyri ég það frá heimamönnum að þeir kalla eftir því að framkvæmdin eigi sér stað eða komist á dagskrá sem fyrst og bara gjarnan með gjaldtöku ef það það sem þarf. Og þetta þurfum við að taka dýpri umræðu hér í þinginu og vonandi getum við gert það í tengslum við þessa fjármálaáætlun, en það kallar svo sem alveg á sérstaka umræðu hvernig við ætlum að fjármagna framkvæmdir í vega og samgöngu, þess vegna fjarskiptamálum á komandi árum, vegna þess að þetta eru lykilinnviða fjárfestingar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Til að byrja með langar mig til að minnast á að samkvæmt starfsáætlun þá var sett að fjármálaáætlun ætti að koma til þingsins 20. mars, þannig að það ekki afsökun að 1. apríl sé páskadagur. Það gerist mun seinna. En varðandi annars hagspána sem fjallað í þessari fjármálaáætlun, þá þetta svona svipuð hagspá var kynnt í fjármálastefnu sem nýbúið að samþykkja hérna. Og allir umsagnaraðilar sem komu fyrir fjárlaganefnd einfaldlega trúðu ekki að hagspáin myndi ganga út spátímabilið. Það var komið svo orð að enginn hefur spáð efnahagshruni, og þó að sé ekki kannski verið að spá efnahagshruni þá allavega samdrætti og jafnvel neikvæðum vexti. Og mér finnst áhugavert í rauninni að við fáum þessar mismunandi hagspár annars vegar frá svona greiningaraðilum okkar sem það hefur komið gagnrýni á módelin sem þeir eru að nota Keimlík módel, og svo þeirra sem eru í rauninni eru að vinna með Samtök atvinnulífsins og fleiri viðskiptaráð og fleiri sem eru að vinna með hagkerfið niðri á mölinni. Þannig að mér langar eiginlega til þess að við förum dálítið vel yfir
þessar athugasemdir sem okkur bárust varðandi fjármálastefnuna. Nú, skattastefnan í fjármálastefnunni líka, hún nefnir til dæmis ekkert til dæmis lækkun á skattum á fjölmiðla og ég hefði haldið að það þyrfti að tala skattastefnuna sem á að vera í fjármálastefnunni, að hún ætti að endurspegla síðan í fjármálaáætlun og fjárlögum, en ef það ekki sagt að það eigi að lækka ýmsa skatta í fjármálastefnunni, skattastefnu ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára, þá finnst mér mjög undarlegt að það birtist allt í einu nýjar skattalækkanir eða skattahækkanir eða hvað sem það væri sem ekki teknar þar fram í fjármálaáætlunni. Því við erum núna nýbúin að samþykkja fjármálastefnu. Þá finnst mér undarlegt að það birtist nýr skattur eða skattalækkun sem ekki tiltekinn þar. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra, andsvari. Virðulegi forseti, varðandi efnahagsspár, þá tel ég að sé engin önnur raunhæf leið fær en að byggja áætlanir í fjármálaáætlanagerðinni á því sem Hagstofan lætur okkur í té. Það hafa komið fram ýmis varnaðarorð. Auðvitað horfa þau fyrst og fremst til síðari hluta áætlunartímabilsins, þess hluta þar sem að menn eru svona aðeins veikari grunni með spárnar, eins og almennt eftir því sem menn eru að horfa lengra inn í framtíðina. Og þetta hef ég fjallað hér í inngangsorðum mínum, í framsöguræðu minni, það er að segja, við munum auðvitað á hverju ári horfa til næstu 5 ára og ef að aðstæður breytast, þá einfaldlega munum við þurfa að taka tillit til þess. En ég heyri ekki þá sem að koma fram og færa fram gagnrýni á því að við séum að fylgja hagspám Hagstofunnar, sem að reynda að ríma ágætlega við hagspár Seðlabankans eða eftir atvikum það sem að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sér fyrir. Ég heyri þá ekki koma fram með neitt annað í umræðuna en að menn ættu að gera ráð fyrir þetta gæti klikkað. Og það svo sem alveg gilt sjónarmið, en ég held bara að við séum á réttum grunni að vinna með þær upplýsingar sem eru opinberar og jafnvel þótt að hafi komið fram svona varnaðarorð, að þá sé engin ástæða til þess að taka til endurskoðunar í grundvallaratriðum, svo dæmi sé tekið tekjuhliðina. Af því að hér vísað til fjármálastefnunnar. Í fjármálastefnunni verið að vinna með enn grófari línur heldur en hér í fjármálaáætluninni. Þannig ég algjörlega ósammála hv. þingmanni að það þurfi að tiltaka sérhverja skattabreytingu sem gæti komið til álita á líftíma ríkisstjórnarinnar þegar hún í upphafi kjörtímabils leggur fram fjármálastefnu. Mér finnst það bara algjör óþarfi og það eina sem skiptir máli í fjármálastefnunni að menn séu með skýra sýn á það hversu mikill afgangur nauðsynlegur við þær aðstæður sem eru uppi og hvernig skuldaþróunin á að vera. Að öðru leyti eru menn bara að gera grein fyrir helstu áherslumálum sem að síðan kallast á við stjórnarsáttmálann og fjármálaáætlunin síðan meiri útfærsla á því. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, vissulega verður ríkisstjórnin að byggja á spá, en það ekkert gert í rauninni til þess að tryggja það að spáin rætist eða að þessum varnaðarorðum sé mætt. Ég les það ekki úr fjármálaáætluninni í rauninni að það sé tekið tillit til varnaðarorðanna allavega og þetta eru þá aðgerðir sem við ætlum að fara í til að koma til móts við það. Ég nefndi ekki að það að telja upp sérhverja breytingu í fjármálastefnunni, að sjálfsögðu ekki, heldur að hún sé allavega það víðtæk eða dýnamísk að hún geti brugðist við mismunandi aðstæðum og þá hvaða skattbreytingar eða annars myndi vera tiltekið í þeim tilvikum. Hún var ekki upp á mjög mörg orð skattastefnan í fjármálastefnunni. Varðandi lækkun tekjuskattshlutfallsins þá sýndi greining ASÍ að hækkandi skattbyrði hefur verið að ræða á þá sem eru með lægri laun í þó nokkuð mörg ár. Og þá myndi ég telja eðlilegt að það væri horft til þeirra breytinga og reynt að lagfæra þá skekkju sem hefur orðið á undanförnum áratugum. Þetta myndi með hafa verið 20 ára fyrir tíma. Og að því leyti þá væri eins flöt prósentulækkun á tekjuskatti einmitt ekki leið til þess að ná því markmiði. Og það gagnrýnin mín snýr að því varðandi orðaskipti ráðherra hérna áðan við hv. þingmann
Ágúst Ólaf Ólafsson og Ágúst Ólaf Ágústsson, og þessi lækkun sem 14 milljarðar myndi til dæmis duga til þess að afnema þessa krónu krónuskerðingu sem oft erum við talað hérna hjá örorkuþegum og meira til. Þannig að ég myndi allavega kalla eftir því að það verði horft til þeirra gagna sem við höfum fengið þá skekki sem hefur orðið á undanförnum árum og reynt að laga hana en ekki eitthvað annað eins og virðist vera að gera hér. Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, dæmi það að við höfum sýnt varfærni þegar að við gerum ráð fyrir því í þessari fjármálaáætlun að greiða hraðar upp skuldir heldur en fjármálastefnan gerir ráð fyrir. En við það hafði hv. þingmaður líka athugasemd þegar ég kynnti áætlunum sínum tíma. Þegar við beitum varfærni og gerum ráð fyrir hraðar uppgreiðslu skulda heldur en fjármálastefnan gerir ráð fyrir, þá fær það líka athugasemdir. En þegar við byggjum á hagspám og erum nokkurn veginn að fylgja því sem þar segir varðandi tekjulínuna, að þá þykjum við ekki fara nægilega varlega. Mér finnst þetta vera þversögn, mér finnst þetta ekki standa skoðun þessi gagnrýni. Svona ég að skilja hv. þingmann og mér finnst þetta ekki ganga upp. Varðandi tekjuskattinn að þá mér rekur ekki minni til þess að hafa lagt til hér breytingar á tekjuskatti eða öðrum sköttum til lækkunar á Alþingi þannig að því væri vel tekið af vinstri flokkunum. Ég minnist ekki þess í þeim dæmum sem við höfum haft. Þessi ríkisstjórn í miðju samtali við vinnumarkaðinn útfærslu bótakerfanna og samspil þeirra við tekjuskattskerfið. Ég ætla ekki hér við kynningu á ríkisfjármálaáætluninni að úttala mig neitt það til hvers það samtal kann að leiða. Markmiðið einfaldlega þetta, að bótakerfin saman með tekjuskattskerfinu, hvort sem við breytum persónuafslættinum eða ekki, nái betur til lægri tekjuhópanna og svona lægri millitekjuhópanna. Ég myndi mjög gjarnan vilja sjá einföldun á kerfunum þannig að í stað þess að vera með fyrir fólk sem segjum komið yfir 1 milljón í tekjur, bæði með persónuafslátt og jafnvel bótagreiðslur sem getur átt við hjá fjölskyldum með segjum 3 börn undir 7 ára, jafnvel þó að séu komin í 1 milljón krónur í tekjur, að þá séum við bara einfaldlega með lægri skatt, engan persónuafslátt eða lítinn og færri bótagreiðslur. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, á þessu stigi umræðunnar langar mig til þess að víkja að tilhögun hennar frekar heldur en einstökum efnisþáttum í því málefni sem hér liggur fyrir. Það er mál að sannast, herra forseti, að það mál sem hér liggur fyrir eitt það stærsta, ef ekki það allra stærsta sem kemur til kasta Alþingis á þessu méli. Nú það svo að tilhögun umræðunnar sýnist vera afar knöpp og við erum í þeirri stöðu sömuleiðis að það ganga hér á milli orðsendingar á milli fólks sem vera að lýsa áhyggjum sínum yfir því að til að mynda muni ekki verða unnt að eiga orðastað við einstaka fagráðherra nema þegar mjög langt verið liðið á kvöldið eða jafnvel fram á nótt og þá jafnvel ekki. Þetta náttúrulega þessi knappi tími sem skammtaður til umræðu þetta mál sem teygir anga sína svo víða mikið áhyggjuefni, ekki síst í ljósi þess að hér reynir auðvitað verulega á Alþingi og fjárstjórnarhlutverk þess. Það væri miklu æskilegra að þetta mál fengi mun málefnalegri, vandaðri og grundaðri umræðu áður en að það fer til hv. fjárlaganefndar heldur en að ráð sýnist vera
heldur en gert sýnist ráð fyrir. Ég ætla til að mynda að vitna hérna í það sem segir Ríkisendurskoðun að markmið hennar á blaðsíðu 148 með leyfi forseta er að kanna ráðstöfun fjárveitinga til allra málefnasviða og málaflokka, hafa eftirlit með ríkistekjum og endurskoða alla ríkisaðila A-hluta á hverju ári. Sko hér er að ræða eftirlitshlutverk sem að Alþingi auðvitað ætti að gera að sínu að breyttu breytanda og því vil ég leyfa mér að varpa því fram til hæstv. Ráðherra hvort að hann væri reiðubúinn til þess að beita sig fyrir því í samstarfi við hæstv. Forseta að rýmkuð verði tilhögun þessarar umræðu. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, mig langar að byrja á því að þessu tilefni að lýsa því yfir hversu ótrúlega mikil og jákvæð breyting hefur orðið með hreinlega tilkomu nýju laganna opinber fjármál og því fyrirkomulagi sem við erum hér að framkvæma, sem sagt með framlagningu ríkisfjármálaáætlunar til 5 ára að vori til og í þessu breytta umhverfi. Þetta er alger umbylting á umræðu almennt opinber fjármál borið saman við það sem átti við þegar ég kom hér fyrst inn á þing, þar sem að mér fannst almennt allt of lítil umræða svona stærri línurnar í efnahagsmálunum og fjárlaganefnd varði bróðurparti tíma síns í einstök fjárlagatilefni. Nær aldrei að vori almenn umræða þau mál sem eru hér sett á dagskrá með fjármálaáætluninni. Mér langaði svona til þess að halda því til haga hversu miklu við höfum þó breytt með því að koma þessum málum á dagskrá og vinna þetta með þeim hætti sem við erum að gera. Þó verð ég að segja að mér finnst við vera svona dálítið en þá skríðandi kannski eins og barn og við erum kannski ekki alveg komin upp á lappir vegna þess að það á enn eftir að gera betur í því að byggja upp getu í öllum fagráðuneytum til þess að vinna þessa langtímaáætlun og í sumar þá fáum við í fyrsta skipti ársskýrslu frá fagráðuneytunum þar sem þau skila því inn hvernig hefur gengið að fylgja eftir markmiðum í ríkisfjármálaáætlun fyrri ára. Þannig að við erum svona enn að læra á þetta ferli. Varðandi tímann sem umræðan fær, þá er ég ekki alveg sammála hv. þingmanni vegna þess að hér gefst að því mér finnst góður tími til þess að fara yfir málið, jafnvel þótt að umræðan þurfi að standa fram á nótt á morgun og það hefur alltaf legið fyrir að bróðurhluti vinnunnar, þunginn í vinnunni, hann fer fram inn í nefnd. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég get nánast tekið undir hvert orð í ræðu ráðherra hérna, nema kannski ályktunarorðin, svona kannski öllu leyti. Það er mál að sannast að það hafa verið stigin stórstíg skref og náttúrulega muna mest lögin opinber fjármál frá 2015 breytta umgjörð ríkisbúskapinn og fjárlagagerð og allt saman þetta og það auðvitað ber að þakka, virða og meta. Nú stendur þannig á, herra forseti, að við höfum þurft að fara hér alveg á handahlaupum í gegnum allan þennan feril vegna auðvitað þeirra sérstöku aðstæðna sem að sköpuðust hér á stjórnmálavettvangi síðastliðið haust. En þess vegna hefði ég talið það að það væri núna tilefni til þess að bæta betur og skapa meira rými fyrir málefnalega, djúpa og grundaða umræðu. Ég leyfi mér sömuleiðis að minna á það, herra forseti, að samstarfssamningur flokkanna þriggja fjallar ekki bara samstarf á vettvangi ríkisstjórnar, heldur einnig eflingu Alþingis eins og þar segir. Og þess vegna hefði ég talið að það væri full efni til þess að Alþingi fengi meira ráðrúm til þess að fjalla þetta plagg. Munum það að þetta plagg spannar 5 ára tímabil, það spannar langt inn á næsta kjörtímabil og verður ekki nógsamlega undirstrikað hversu mikilvægt það er að það takist vel til við afgreiðslu þess og að það fái þá
umfjöllun hér á Alþingi sem það svo sannarlega á skilið. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Efnahags- og fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, við getum eflaust haft ólíka skoðun á því hversu mikill tími er nauðsynlegur til að taka almennu umræðuna, en hér eru einhverjir 20 klukkutímar eða svo í að koma á framfæri sjónarmiðum við fyrstu umræðu þessarar ályktunar. Ég ítreka það sjónarmið mitt að það er í nefndinni sem að öll vinnan í raun og veru fer fram. Hér er tækifæri til þess að koma á framfæri sjónarmiðum og spyrja spurninga og velta vöngum yfir því hvort að hér séu mál nægilega vel undirbúin eða það sé líklegt eða ólíklegt að þessi áform gangi eftir eða menn ættu að vera með aðrar áherslur. En síðan í nefndinni, þar geta menn grúskað miklu meira í efnahagsspánni og síðari umræðu þegar öll nefndarálit liggja fyrir, verði þau mörg á annað borð, þá dýpkar umræðan heilmikið til viðbótar. En ég ætla ekki að gera lítið úr þörfinni fyrir að taka góða umræðu þessa fjármálaáætlun. Ég minni aftur á að hún þó hún sé til 5 ára, þá er hún til endurskoðunar á hverju ári. Allt það sem sagt hefur verið hér gagnrýni á þessa fjármálaáætlun og á fyrri stigum skoðun fjármálaráðs á fjármálastefnuna finnst mér vera bara hið besta mál. Það bara sýnir að við erum búin að opna umræðuna og við erum að hleypa að ólíkum sjónarmiðum á vel skilgreinda stefnumörkun sem ríkisstjórnin teflir fram. Við erum búin að gjörbylta umræðunni stefnumörkun og markmiðasetningu í opinberum fjármálum og þó að við eigum enn eftir að svona virkilega komast á lappir og hlaupa hratt við áætlanagerðina í samskiptum þings og einstakra fagráðuneyta, þá finnst mér þessi fyrstu ár í nýju umhverfi fara vel af stað. Þá veitir andsvar fyrir að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég nú í hópi þeirra sem fylgdist með af miklum áhuga og talsverðri eftirvæntingu þegar að þingið var að vinna með lög opinber fjármál og móta þær áherslur sem þar voru og verð að viðurkenna að ég hafði þá í öðru hlutverki töluverðar áhyggjur af því að aðhaldsstig þessara laga yrði ekki nægt og ég verð að lýsa vonbrigðum mínum með það að hafa haft rétt fyrir mér, þar að segja að taumhaldið í þessum lögum virðist ekki vera neitt. Stórsókn er orðið sem að helst virðist vera notað af þessum stjórnarmeirihluta, stórsókn á öllum sviðum og það virðist raun og veru orðið sérstakt keppikefli Sjálfstæðisflokksins sem að hreykt hefur sér af íhaldssemi í opinberum fjármálum að slá Íslandsmet í útgjaldaaukningu. Það þykir mér varhugavert met þó að ég sé metnaðarfullur maður sjálfur. Hér er verið að tala að auka útgjöld fljótt á litið 260 milljarða frá 2017 til 2023 að telja. Það er 36% aukning sýnist mér og allt er þetta gert með þeim yfirlýsingum að hér ári svo vel, hagvaxtarspár séu svo hagfelldar, þrátt fyrir öll varnaðarorð og ég vil ítreka og við skulum ekki gera lítið úr því að þau varnaðarorð hafa verið óvenju sterk þessu sinni. Mun sterkari heldur en við höfum kannski ofta áður heyrt á þessum tímapunkti og var til dæmis kvartað yfir því á sínu tíma í aðdraganda 2008-09 að ekki hefði verið nægilega skýrt varað við. Það á ekki við nú. Fjármálaráðherra lýsti því yfir sjálfur í umræðum fjármálastefnu fyrir ári síðan að sennilega verið sú stefna síst of aðhaldssöm. Hér er byggt á svipuðum hagvaxtarforsendum, hversu raunhæfar sem þeir síðan kunna að vera. Því spyr ég hæstv. Fjármálaráðherra, hvers vegna þessi miklu sinnaskipti á aðeins einu ári? Þá svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti, varðandi ummæli úr umræðunni frá því á síðasta ári þá verður nú aðeins að setja það í rétt samhengi. Það var verið að tala það að það væri ekki nægilega miklu eitt. Ég var að svara gagnrýni það að það væri ekki verið að auka útgjöldin nógu mikið. Ekki nógu mikið. Og þá lét ég þau orð falla að ef eitthvað væri, þá væri við svona að tefla á tæpasta vað með útgjaldavöxtinn. Þess vegna væri áætlunin kannski síst of aðhaldssöm. Varðandi hér aðhaldsstigið sem við erum að starfa eftir og hvort að við hefðum mögulega átt að setja inn í fjármálaregluna útgjaldareglu eins og nokkuð var rætt og kom fram í nefndaráliti fjárlaganefndar á sínum tíma að það hefðu verið vangaveltur í nefndinni að bæta við fjármálareglunar sérstöku útgjaldaþaki. Þannig til dæmis að útgjöldin mættu aldrei vaxa fram úr landsframleiðslu. Og þá var það mat okkar á þeim tíma að það væri ekki ástæða til þess og hv. þingmaður segir já, nú hefur það sýnt sig að útgjöldin hafa fengið að vaxa svo og svo mikið og þau hafa vissulega vaxið mikið en við höfum verið að verja þeim til góðra málefna og ef við horfum á ríkisfjármálin í heild sinni þá ennþá gott jafnvægi. Þetta reist á traustum grunni og útgjaldaaukningin, ef við til dæmis horfum á samneysluna, hvernig hún að þróast á þessu áætlunartímabili í hlutfalli af landsframleiðslu, þá bara línan nokkuð flöt. Þrátt fyrir útgjöld. Hvað að gerast? Við erum bara einfaldlega að verða efnaðri sem þjóð. Við erum að geta gert betur. Við erum þjóð sem að getur keypt dýrari lyf, stutt betur við aldraða og öryrkja, rekið betri heilbrigðisþjónustu, tekið betur þátt í greiðsluþátttöku sjúklinga, sett meiri fjármuni í vegamál og menntamál og svo framvegis, án þess að sé að sliga efnahagslega ríkið vegna þess að það að koma meiri tekjur inn. Þannig hefur til dæmis á tekjuhliðinni hafa verið að gera stórkostlegir hlutir. Frá 2015 til 2018 fara tekjurnar í tekjuskatti einstaklinga upp 40%. Þess erum við að verja aftur til samfélagsins, hlúa betur að samfélaginu. Sama að gerast í virðisaukaskattinum. Rétt tæplega 35% aukning í tekjum virðisaukaskatts frá 2015 til 2018. Við skilum því aftur út í samfélagið. Þá veitir andsvar öðru sinni háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, fjármálaráðherra lýsir einmitt ágætlega þessum sveiflukennda hagkerfi sem við búum í og það alveg rétt að einmitt á þessum tíma hagsveiflunnar þá streymir gjarnan fé inn í ríkissjóð og við höfum alveg séð það á löngum uppgangstímum í hagkerfinu áður að einmitt útgjöld ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu hafi ekkert aukist þó að útgjöld í krónutalið hafi aukist mjög mikið af því að ólíkt öðrum hagkerfum kannski mörgu leyti, þá vöxum við gjarnan mjög hratt en drögumst líka mjög hraustlega saman með reglulegu millibili. Það ekkert sem bendir nú til þess að þessi sveifla sé neitt að breytast. Það þess vegna sem ég velti því fyrir mér þegar við horfum á þessi grunngildi laga opinber fjármál, varðandi festu og sjálfbærni til dæmis. Að klárlega að auka ríkisútgjöld 36% á fáum árum getur varla talist gott merki festu í ríkisfjármálum. Það sem ég finnst að meira áhyggjur af það. Við sáum að í mixtu lendingu sem við höfum farið í gegnum hingað til árunum 2001 til 2003 þá drógust tekjur ríkissjóðs verulega saman. Ef við speglum það á þetta hagvaxtartímabil sem hér horft til, þá mætti búast við að það yrði umtalsverður halli af ríkissjóði á næstu 5 árum, ekki afgangur. Hvernig á ríkissjóður við þessar kringumstæður að geta staðið undir þeim þjónustuloforðum sem hér verið að veita með sjálfbærni í huga á þess að þurfa að hækka skatta verulega þegar fram í sækir? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég átta mig ekki alveg á þeirri mynd sem hv. þingmaður að draga hér upp. Staðreyndin sú að það talað eins og við höfum aukið svo útgjöldin að við höfum ekki gáð að okkur og ekki búið í haginn fyrir erfiðari tíma í framtíðinni. En samt það þannig að frá 2013 höfum við greitt upp 600 milljarða af skuldum. 600 milljarða. Og í þessari áætlun erum við að gera ráð fyrir því að skuldir ríkisins fari niður, opinberu skuldirnar, niður nálægt 20% markinu. Skuldir ríkisins verða komnar í kringum 20% á áætlunartímabilinu. Ef við berum það saman við skuldaregluna, þá skilur það eftir 300 milljarða svigrúm til þess að taka á sig halla eða auknar skuldir áður en það fer að klaga upp á skuldareglunni í framtíðinni. Þannig að það svo sannarlega verið að búa í haginn fyrir framtíðina. Og ef það gerist, sem hv. þingmaður segir að gæti gerst, og ég alveg sammála honum, það gæti gerst að
viðskiptakjör á erlendum mörkuðum myndi hrynja eða eitthvað kæmi upp í ferðaþjónustu eða aðrar útflutningsgreinar lenti í vandræðum, samkeppnishæfni myndi dala enn frekar og svo framvegis. Þá bara ekkert að því að ríkissjóður verði rekinn í halla. Það bara ekkert að því. Ef að efnahagsforsendur breytast í grundvallaratriðum þá eigum við að taka þetta allt til endurskoðunar og skuldaregla ríkisfjármálanna gerir meira að segja ráð fyrir því að við getum rekið ríkið í halla í takmarkaðan tíma. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég ætla að fjalla í mínu máli stuttlega fjármálaáætlunina sem hér til umræðu. Fyrst sem ég vil vekja athygli á og kemur ekki óvart að fjármálaáætlun byggir á fjármálastefnu. Það áhyggjuefni því að mínu mati og mati flestra sem fjölluðu fjármálastefnuna var sú stefna óskýr, ótrúverðug og óraunsæ. Það bárust fjölmargar athugasemdir við fjármálastefnuna. Meirihluti fjárlaganefndar ákvað að hunsa allar þær ábendingar og gerði engar breytingar á fjármálastefnunni. Hér við að tala ítarlegri plagg sem þá fjármálaáætlunin sem á að gilda í 5 ár og með endurskoðun á hverju einasta ári. Ég óttast að við séum kannski að feta sömu slóð hvað þetta varðar, að hér sé á ferðinni fjármálaáætlun sem óraunsæ, óábyrgð, óskýr, ógagnsæ og svo framvegis. Við munum sjá það að meðförum nefndarinnar, fjárlaganefndar, hvers konar viðbrögð þessi áætlun fær, en hingað til hafa þau flest verið mjög neikvæð. Þannig ég hef, herra forseti, miklar áhyggjur að þessi fjármálaáætlun sé einfaldlega byggð á sandi, alveg svo fjármálastefnan var kölluð draumsýn af fulltrúa fjármálafyrirtækja. Sagan til að læra af og þess vegna skil ég ekki okkur hæstv. Fjármálaráðherra tekur ekki inn í sína áætlanagerð þær sveiflur sem hið íslenska hagkerfi með gjaldmiðli sínum ónefndilega hefur alltaf sýnt. Hvernig getur ráðherra staðið hér og haldið að allt muni fara á allra besta veg að þessu sinni þótt hagstjórn hans flokks hefur undantekningarlítið lítið endað með ósköpum? Af hverju fáum við ekki fjármálaáætlun sem tekur mið á raunveruleikanum en ekki pólitískri tálsýn ráðherrans? Þannig að þetta áhyggjuefni að mínu mati. Því við lifum í sveiflukjöru hagkerfi og sagan sýnir það að við munum upplifa sveiflur í framtíðinni. Það rétt að halda þetta til haga að ytri aðstæður hafa verið jákvæðar. Við höfum hér fengið mikla innspýtingu í gegnum ferðamannastrauminn, makríllinn sýndi hér í lögsögu okkar, lágir vextir hafa verið í heiminum og lág verðbólga, þannig að ytri aðstæður hafa verið okkur hagfelld. Það hefur verið hagvöxtur sem að fagna sérstaklega eftir erfið ár í hruninu og við erum að hátindi góð ærisins að mínu mati. Þess að skiptir svo miklu máli hvernig við útdeilum þeim gæðum sem ríkið hefur úr að spila. Það áhyggjuefni þessi hagstjórn sem birtist í þessari fjármálaáætlun og í máli hæstv. Ráðherra. Ég hef kallað þetta mjög vonda hagstjórn. Hér á að lækka skatta á sama tíma og auka útgjöldin. En samt verið að svíkja hin og þess kosningaloforð. Þannig að þetta þrennt fer mjög illa saman að mínu mati og áhyggjuefni. Við sjáum að það eru blikur á lofti í efnahagslífi heimsins. Við sjáum að það eru blikur á lofti í okkar efnahagslífi. Það verða erfiðir kjarasamningar að mínu mati í haust. Við erum að sjá að það koma vaxandi reiði í okkar samfélagi, þessi græðgisvæðing sem hér allsráðandi, hún hleypir illu blóði í almenning. Til dæmis 26 bankamenn, það berast fréttir að 26 bankamenn séu með 1 milljarð í laun á ári, sem 1/4 af því sem þessi ríkisstjórn tími að setja í vaxtabætur. Það eru svona fréttir sem ég hef áhyggjur af. Sömuleiðis áhugavert að skoða þróun samneyslunar í þessari áætlun. Hæstv. Ráðherra minntist aðeins á hana hér áðan. Samneyslan minnkar lítillega á næstu 5 árum og það mjög áhugavert, sérstaklega í ljósi þess málflutnings sem Vinstri græn hafa teflt fram, ekki síst fjármálaáætlun síðustu ríkisstjórnar, en þá hafi forsætisráðherra hæstv. Sérstakt orð á því að hún taldi eðlilegt að samneysla myndi aukast, sérstaklega í ljósi þess að hér væri mikil innviðauppbygging, opinber innviðauppbygging framundan og í öðru lagi þá verður aldurssamsetning þjóðarinnar að breytast. Við erum að eldast og þetta myndi kalla á aukna samneyslu. Þess vegna vekur það
undrun mína að í þessar fyrstu fjármálaáætlun ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur einmitt gert ráð fyrir því sem hún einmitt gagnrýndi fyrir bara nokkrum mánuðum, að samneyslan sem hlutfall af landsframleiðslu að minnka. Þetta plagg sem við skoðum hérna, ef við skoðum þetta í stóru tölurnar, þá eru þetta allar tölur í svona plaggi mjög bólgnar í ljósi þess að við erum að tala ríkisútgjöld til 5 ára. Þetta eru tæplega 4.500 milljarðar króna og þess vegna það ákveðið afrek eins og ég gat áðan hversu mikil óánægja með þetta plagg. Öryrkjabandalagið kallar þessa fjármálaáætlun Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins ávísun á fátækt og eymd. Ávísun á fátækt og eymd. Þetta minnisvarði ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur í sinni fyrstu fjármálaáætlun að leggja hér fram plagg sem Öryrkjabandalagið kallar ávísun á fátækt og eymd. Alþýðusambandið hefur sömuleiðis lýst yfir óánægju með þetta plagg. Samtök iðnaðarins einnig hafa talað að forsendur þessar áætlunar séu ansi hæpnar og svo hafa hinir ýmsu sérfræðingar gagnrýnt, eins og ég gat áðan, forsendur þessar áætlunar að spárnar séu mjög bjartsýnar, séu ekki raunsæjar. Það eru þetta áhyggjuefni ef við erum að vinna út frá óraunsæju plaggi. Fyrrverandi framkvæmdastjóri Vinstri grænna talar að þetta muni auka misskiptinguna og hún varpar þeirri spurningu fram stöðugleika hvers verið að vernda, eins og hún kallaði það. Formaður Verkalýðsfélags Akraness fer mjög hörðum orðum þessa áætlun og segir að í henni kristallast veruleikafirring og skilningsleysi ríkisstjórnarinnar á málefnum lágtekjufólks sé algjör. Þannig að þetta enn eitt plaggið frá hæstv. Ráðherra sem að fá mjög harðan dóm frá hagsmunaaðilum, ekki bara frá stjórnarandstöðunni, heldur frá hagsmunaaðilum sem láta sig þessi mál sig varða. Mig langar aðeins að fara yfir örfá málefnasvið á þessum tímapunkti. Við ræddum aðeins hérna barnabætur, ég var hæstv. Ráðherra í andsvari hér áðan. Eins og ég gat áðan þá ekki gert ráð fyrir neinni viðbót í barnabótakerfi. Þetta er sama krónutalan á að fara í barnabætur næstu 5 árin og fer núna. Þannig að það engin metnaður, engin innspýting í þetta lykilverkfæri velferðarkerfisins. 1/4 dottin úr barnabótakerfinu og hjón, eins og ég gat áðan, með 1 barn, fá enga barnabætur, báðir aðalega með 470.000 krónur í tekjur eða meira. Hér grundvallast bara pólitískur meiningamunur milli Samfylkingarinnar og Sjálfstæðisflokksins. Við lítum ekki á barnabætur sem eitthvað svona fátækra stuðning. Við lítum á þetta sem bótakerfi barnafjölskyldu til að mæta þeim kostnaði sem barnafjölskyldu verða fyrir á því tímabili í lífi sínu og þess vegna eigum við að gera myndarlega við barnafjölskyldur. Við sjáum að fæðingartíðni hefur lækkað, hrapað ef svo má segja, og við þurfum að gera hér ódýrara og auðveldara fyrir almenning að eiga börn og sinna þeim vel. Við sjáum að barnabætur, þær byrja að skerðast langt undir lágmarkstekjum. Þær byrja að skerðast við 242.000 krónur á mánuði. Hvers konar hugsun það að láta barnabætur byrja að skerðast við 242.000 krónur á mánuði? Ríkisstjórnarflokkarnir felldu tillögu stjórnarandstöðunnar í desember að láta skerðinguna að minnsta kosti hefjast við lágmarkslaunin sem eru 300.000 krónur. Nei, sú tillaga var að sjálfsögðu felld. Og þetta er auðvitað þvert á það sem margir þingmenn og ekki síst hjá Vinstri grænum hafa talað fyrir. Ég er með fullt af gömlum ræðum sem ég get farið hérna yfir en ég hef nú ekki tíma til að fara þetta allt saman. Það sem þingmenn Vinstri grænna hafa einmitt verið að kalla eftir auknu fjármunum í barnabótakerfið. En nú hafa þau tækifæri til þess og engar eru efndirnar. Vaxtabæturnar eru sömuleiðis úrræði sem getur gagnast fólki sem að ná endur saman á erfiðum húsnæðismarkaði. Það ekki króna setti viðbótar í vaxtabótakerfið næstu 5 árin, ekki króna. Helmingunni dottin úr vaxtabótakerfinu. Þannig að þetta er líka mjög áhyggjuefni og sýnir þennan pólitíska ágreining sem á milli okkar og stjórnarflokkana. Húsnæðisstuðningurinn, hann helmingast, þess fjármunir sem að fara uppbyggingu á leiguíbúðum, það helmingast á næstu árum. Og það ekki eins og ástand á húsnæðismarkaðnum sé þannig að við höfum efni á því að mínu mati. Þeir peningar sem fari til eldri borgara og öryrkja, þeir skýrast fyrst og fremst vegna fjölgunar í þeim hópi.
Framhaldsskólinn, þessi menntasókn, framhaldsskólinn fær nánast sömu krónutölu næstu 5 árin og það er engin menntasókn að leyfa framhaldsskólum að fá að halda þeim peningum sem hlutust af styttingunni vegna þess að því var lofað á sínum tíma. Háskólinn fær aukningu en það er bara 1/3 af því til að ná þessu OECD-viðmiði sem stendur í stjórnarsáttmála að ætti að nást fyrir 2020. Þannig að það loforð er svikið. Samgöngumálin eru sömuleiðis bara í samræmi við 5 ára meðaltal þess málaflokks og við erum undir 10 ára meðaltalinu hvað þetta varðar. Og síðan er það skatturinn sem ég tek kannski sérstaklega fyrir í seinni ræðu eða aðra umræðu, en þar er svo sannarlega verið að forgangsröð þágu ríkra. Það á að lækka skatta á þeina tekjuháu og banka, sem að mínu mati er afskaplega sérkennileg forgangsröðun á þessu tímabili. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér var flutt löng ræða það að það þyrfti að auka útgjöld mjög víða. Og það er alveg sama hvar var borið niður, í barnabótum, í vaxtabótum, sem eru verulega umfangsmikil og dýr bótakerfi, samtals upp á í dag rétt 15 milljarða. Nú eða í öðrum stuðningi við tekjulága. Það var sömuleiðis talað það að þyrfti að gera miklu meira í skólamálum, hvort sem væri háskólastigið eða framhaldsskólastigið og svo framvegis. Og þetta kallar auðvitað bara á eitt. Það er spurningin það hvers konar fjármögnun sér hv. þingmaður fyrir sér. Ef við horfum á tekjuskattskerfið til fjármögnunar á svona útgjöldum, þá er alveg ljóst að það dugar ekkert að tala einhvern hátekjuskatt til þess að mæta útgjöldum af þessum toga. Og þá er ég að tala hátekjuskatt eins og við höfum þekkt hann hér í framkvæmd á Íslandi. Það er alveg ljóst að ef það var að fara fjármagna svona hluti gegnum tekjuskattskerfið, að það er millitekjufólki sem ber það, annað skilar engum raunverulegum tekjuauka. Nú, ef það er verið að horfa til sérstakra skatta eins og auðlegðarskatta, þá væri ágætt að hv. þingmaður myndi gera grein fyrir hvort hann teldi að útgerðin myndi bera stór hækkuð veiðigjöld. Nú þegar að fréttir berast af því að útgerðin sé í basli með að bera þau gjöld sem að síðast voru lögð á, eða hvar annar staðar er hv. þingmaður að tala um? Er hv. þingmaður að tala fyrir því að sérstaki bankaskatturinn sem var settur á hér á haftatímabilinu og bjagar samkeppnisumhverfi fjármálafyrirtækja í landinu, að hann verði kannski hækkaður eða honum viðhaldið til þess að kreista fjármálafyrirtækin enn frekar og sá skattur endar auðvitað bara í hærri vöxtum á viðskiptamenn bankana? Hvar er það sem að hv. þingmaður ætlar að fjármagna þetta og hversu marga tugi milljarða ætlar hann að hækka skattana? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég er feginn að ráðherra spyr mig skattana. Ég hafði ekki tíma til að fara í það hérna áðan. Í þessar fjármálaáætlun er gert ráð fyrir að ríkið er að lækka skatta, ríkið ætlar að afsala sér ríkistekjum upp á 25 til 30 milljarða. Ég tel það vera ranga pólitík og vonda hagstjórn á þessum tímapunkti að lækka skatta 25 til 30 milljarða á meðan það vera að vanrækja þessar grunnstoðir velferðarkerfisins, hvort sem það litið til barnabóta, vaxtabóta og svo framvegis. Þannig að það eru fjármunir sem við hefum úr að spila til að styrkja þá þætti sem ég er að leggja áherslu á. Mér finnst auðlegðarskattur svo sannarlega komið til greina. Við sjáum þá sem bara nýjar tölur frá ráðherranum sjálfum að 5%, ríkasta 5% á 45% af eigið fé í landinu. Þetta er alveg hópur sem þolir meiri skattheimtu á mínu mati. Sömuleiðis þá þurfum við að skera þann hnút að geta fengið frekari tekjur frá ferðamönnum. Mér langar líka að slá á þá mýtu að við vinstrimenn viljum aldrei lækka skatta. Hvaða bull er þetta? Við höfum lækkað tekjuskattinn. Þegar við vorum í ríkisstjórn þá lækkuðum við tekjuskatt með að hækka persónuafsláttinn. Við höfum lækkað fjármagnstekjuskatt þegar við vorum í ríkisstjórn því við settum frítekjumark sem tók eiginlega skattinn frá nánast öllum, 90% af þessu greiddu fjármagnstekjuskatti. Þeir sluppu við hann. Við höfum þegar við vorum í ríkisstjórn innleitt skattafrádrátt fyrirtækja vegna fjárfestinga í hlutabréfum. Við höfum sömuleiðis þegar við vorum í ríkisstjórn þá lækkuðum við tekjuskatt fyrirtækja úr 18% í 15%.
Þannig að þetta er algjör vitleysa að halda hér fram aftur og aftur að vinstrimenn eða Samfylking geti ekki lækkað skatta. Ef við skulum gera það að tímasetningin er rétt og við eigum ekki að gera það á meðan við erum að fjársvelta grunnstoðir velferðarkerfisins eins og nú er og þjóðin hefur verið að kalla eftir frekari innviðauppbyggingu. Síðustu kosningar snerust þetta, innviðauppbyggingu. Þess vegna er með ólíkindum af hverju við erum ennþá með fjársvelt framhaldsskólakerfi, ennþá með barnabótakerfi sem er að molna og grotnað innan, ennþá með vaxtabótakerfi sem er nánast horfið og svo framvegis og svo framvegis. Þá veitir andsvar í síðara sinn hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mér finnst vera ótrúlega holur hljómur í þeim orðum að Samfylkingin vilji aldrei lækka skatta vegna þess að við höfum farið úr djúpri kreppu upp í mikið uppgangstímabil og við erum búin að toppa, við erum komin fram úr toppi hagsveiflunnar. Aldrei allan þennan tíma hefur Samfylkingunni dottið í hug að vera góð hugmynd eða tímabært að lækka skatt. Aldrei. Þannig að ég kannast ekki við það að hér sé á ferðinni talsmenn þess að draga úr álögum á fólk í landinu. Ég vek athygli á því sem að ég tók fram hér áðan. Tekjuskattur einstaklinga hefur skilað á bilinu frá árinu 2015 til 2018 40% hærri tekjum til ríkissjóðs. 40%. Er hægt að slaka einhverju af því aftur út til fólks? Ég segi já, alveg tvímælalaust. Það er hægt að leyfa vinnandi fólki að njóta góðs af því að ríkissjóður stendur vel. Það er hægt að gera það. Varðandi bankaskattinn sérstaklega, þá verð ég að segja alveg eins og að það kemur á óvart að það séu talsmenn hér í þinginu fyrir því að framlengja hann vegna þeirra augljósu neikvæðu áhrifa sem hann hefur á samkeppnisstöðu á fjármálamarkaði. Sjálfsagt að skilja eftir það sem við erum að tala af þeim skatti, en það er ekki í lagi að boða tímabundna skattlagningu eins og þessa sem var hugsuð í ákveðnum tilgangi líka og standa sín ekki við það að láta þann tíma líða eða láta skattinn renna sitt skeið. Varðandi auðlegðarskatt þá tel ég að við höfum ekki haft neitt sérstaklega góða reynslu af því og það sem að mér hefur algjörlega þótt skorta í umræðuna auðlegðarskatt er það að við erum hér að tala hugmyndir sem að snúa því að skattleggja kapital sem er í vinnslu, sem er að vinna í þágu efnahagslegra framfara í landinu. Þetta er ekki eins og þessi fjármunir sitji bara allir á bankabók og séu lausir til ráðstöfunar, frjálsrar ráðstöfunar. Þetta eru fjármunir sem eru bundnir til dæmis í fyrirtækjarekstri. Að vera að skattleggja það finnst mér ekki góð hugmynd. Á svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mér finnst nálgun hjá hæstv. Fjármálaráðherra alltaf vera þann veg að skattar séu svo slæmir, þeir eru svo vondir, við erum að leyfa fólki að njóta góðs af sinni vinnu og svo framvegis. Ég hef ekki tekið undir það, fólk á uppskeri eins og sáir. En það gleymist alltaf hins hliðin á þessu. Það er það að almenningur nýtur líka góðs af sterkri opinberri þjónustu. Almenningur nýtur góðs af skólarnir sem vel fjármagnaðir, sjúkrahúsin sem vel fjármögnuð og aðgengið að heilbrigðisþjónustu sem óháð efnahag. Almenningur nýtur góðs af samgöngunar, þeim sem sinnt með sóma og svo framvegis og svo framvegis. Við erum hérna í samfélagi, við erum í ríku samfélagi. Ísland er 11. ríkasta land í heimi. Það er úr nægu að spila ef forgangsröðun er rétt. Hún er einfaldlega ekki rétt þegar hér er tekin ákvörðun að lækka tekjuskattinn flatt 1% stig, kostar 14 milljarða og það gagnast milljón manninum, 3 sinnum meira. Það var 3 sinnum hærri skattalækkun heldur en aðilinn sem er á lágmarkslaununum. Þetta er ekki sanngirni. Fólk lifir ekki á prósentum, fólk lifir á krónum. Þetta er atriði sem við erum að gagnrýna. Bankaskatturinn, jú, auðvitað kemur frá tímapunktur þar hann dettur út. Þetta er sérstakur skattur. En þessi skattalækkun kostar 6 milljarða. Þessi einstaka lækkun sem hér hefur ákvað kostar 5,7 milljarða. Af hverju geymum við þetta ekki aðeins? Af hverju geymum við ekki aðeins þessa skattalækkun og notum þessa 6 milljarða til dæmis að tvöfalda vaxtabæturnar eða setja meira í barnabæturnar? Er þetta forgangsröðun ríkisstjórnarinnar? Já, það er að lækka skatta á tekjuháa, lækka skatta á bönkum og nú eru jafnvel hugmyndir að verja fjármagnseigendur fyrir væntanlegu verðbólguskoti. Þetta finnst mér hugmyndafræði sem við í Samfylkingu tökum ekki undir og þess vegna er ég mjög hissa að Vinstri græn séu að gera það núna.
Og það sérstakt áhyggjuefni hvað áhrifaleysi Vinstri grænna á skattapólitík næstu 5 ára eru sama sem engin, herra forseti. Nú tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, sú fjármálaáætlun sem hér hefur litið dagsins ljós veldur vonbrigðum. Undir það hafa m.a. hagsmunasamtök launþega tekið og samtök iðnaðarins og eitthvað sé nefnt. Stóru fréttirnar í þeim efnum eru þær að áætlunin færir þeim sem höllum fæti standa í samfélaginu ekki nein gleðitíðindi. Barnabætur, vaxtabætur og húsnæðisstuðningur, þessi mikilvægu úrræði eru ekki efst á vinsældarlista ríkisstjórnarinnar. Væntingar að í því góðæri sem hér hefur ríkt væri hægt að færa hópum á borð við öryrkjum og eldra fólki löngu tímabærar leiðréttingar eru að engu hafðar. Áfram verða ómanneskjulegar skerðingar á tekjum, einkum meðal öryrkja við lýði. Á sama tíma það bráðnauðsynlegt í huga ríkisstjórnarinnar að lækka sérstakan skatt á fjármálafyrirtæki eða bankaskattinn, sem meðal kemur til með að gagnast vogunarsjóðunum sérstaklega. Þeir munu hagnast 2 milljarða á þessari lækkun. En lækkunin nemur alls 5,7 milljörðum. Þetta sérstakt áhugamál Sjálfstæðisflokksins og greinilegt að Vinstri grænir og félagshyggjuflokkurinn Framsókn hafa tiplað á tánum í kringum fjármálaráðherra hæstvirtan í þessu máli. Þessi þóknun við vogunarsjóðuna hjá þessari ríkisstjórn ætlar engan endi að taka. Hver hefði trúað því að þetta væru áherslur Vinstri grænna? Að þetta væru áherslur hæstvirts forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur? Bætum kjör eldra fólks, tryggjum þátttöku eldra fólks á öllum sviðum samfélagsins, eldra fólk auðlind. Þetta eru falleg orð. Þau eru úr stefnuskrá Vinstri grænna fyrir síðustu kosningar. VG gleymdi bara að segja að ef þau kæmust til valda myndu þau skattleggja þessa auðlind og helst sem mest. Í fjármálaáætluninni segir að stefnt sé að afnámi krónu á móti krónu skerðingu. Aðgerðir og tímasetningar eru hins vegar hvergi sjáanlegar í þessari áætlun. Með öðrum orðum, það verður ekkert gert í þessu óréttlæti næstu 5 árin. Hér hefur ríkt góðæri og það sorglegt að þessi þjóðfélagshópur skuli enn og aftur vera látinn sitja á hakanum, þrátt fyrir fögur fyrirheit. Þetta nokkuð lýsandi fyrir margt í þessari áætlun. Orðatiltæki á borð við stefnt skal að, kannað, skoða og endurskoða, móta og þróa koma víða fyrir. Minna fyrir hugtökum eins og að gera og innleiða. Í meginatriðum einkennist þessi áætlun á bjartsýni þegar kemur að verðmætasköpun, tekjum ríkissjóðs og hagvexti. Það á skjön við það sem kom fram í meginþorra þeirra umsagna sem fjárlaganefnd barst fjármálastefnuna. Það kom skýrt fram að niðursveifla væri framundan og lækkanir í kortunum hvað hagvöxt varðar. Seðlabankinn lýsti meðal annars áhyggjum yfir því að fjármálastefna ríkisstjórnarinnar væri ekki nógu aðhaldssöm. Það jákvætt að á tímabili fjármálaáætlunar skuli áfram unnið að því að lækka skuldir ríkissjóðs og að undir lok tímabilsins eða árið 2023 skuli stefnt að því að skuldahlutfallið sem hlutir af vergri landsframleiðslu verði komið niður í 21%. Það athyglisvert að skuldastaða ríkissjóðs skuli nú vera að mörgu leyti mun sterkari en hún var fyrir hrun. Þar skiptir höfuðmáli stöðugleika framlög frá slitabúum föllnu bankanna sem formaður Miðflokksins leiddi af mikilli festu og hæstv. Forsætisráðherra þakka honum sérstaklega fyrir í umræðum hér í þinginu fyrir skömmu. Þó að vissulega sé mikilvægt að greiða niður skuldir og sá sem hér stendur talsmaður ráðdeildarsemi í fjármálum og vill helst skulda sem minnst, þá þarf að ræða það opinskátt
hvort sé skynsamlegra að greiða niður skuldir og á sama tíma liggja innviðir eins og vegakerfið undir skemmdum. Þetta er svipað að eyða engu í viðhald á eigin húsnæði og á endanum fellur það í verði og verður jafnvel ónothæft. Innviðir eins og vegakerfi eru verðmæti sem verður að halda við, ekki síst vegna öryggissjónarmiða. Eins og fram hefur komið ætlar ríkisstjórnin að bæta aukalega 5,5 milljarði í sérstakt átak í samgöngumálum árlega næstu 3 árin frá 2019 að telja. Samtals gera þetta 16,5 milljarður. Komið hefur fram að þetta verði fjármagnað með arðgreiðslum úr bönkunum. Í því sambandi má benda á að þessa upphæð hefði nú sennilega verið hægt að tvöfalda ef ríkisstjórnin hefði staðið í lappirnar í Arion bankamálinu. Auk þess að ræða 25% hækkun til málaflokksins frá fjárlögum 2016 til 2018. Þó vissulega ber að fagna auknum fjárveitingum til þessa mikilvæga málaflokks. Þá er þörfin langtum meiri eins og allir vita og hefur komið hér fram, meðal annars í málflutningi hæstv. Fjármálaráðherra. Auk þess var ríkisstjórnin búin að ala á miklum væntingum almennings, ekki síst vegna þess að hún var með stórar yfirlýsingar verulegt átak í þessu málaflokki. Yfirlýsingar sem að síðan hafa ekki staðið undir væntingum. Í raun er það svo að þessi ríkisstjórn mynduð þennan málaflokk innviða uppbyggingu. Fjármálaáætlunin endurspeglar þær áherslur sem ríkisstjórnin var mynduð Þetta hefur hæstv. Samgönguráðherra meðal annars sagt og ég verð að segja, rýr var nú heimamundurinn. Ég fagna því að árið 2021 eigi að ljúka átakinu Ísland ljóstengt. Hér mjög mikilvægt samfélagsverkefni að ræða. Ég sakna þess hins vegar að ekkert minnst á þrífösun rafmagns í þessari áætlun. Einbreiðum brúm á að fækka 9 talsins á næstu 5 árum. Það þykir mér rýrt í átaki sem hefur verið kallað stór átak í samgöngumálum. Í heilbrigðismálum kemur ekki á óvart að það eigi að halda áfram uppbyggingu Landspítalans við Hringbraut. Þar hafa stjórnarflokkar eins og Framsóknarflokkurinn svikið kjósendur sína með eftirminnilegum hætti. Ekki verður séð að auka í sérstaklega fjárframlög til heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni. Og kaflinn landbúnað athyglisverður. Í fyrsta lagi hefur ríkisstjórnin greinilega engar áhyggjur af tollasamningnum við ESB sem tekur gildi núna 1. maí næstkomandi. Engar mótvægisaðgerðir eru boðaðar í fjármálaáætluninni til að mæta þeim miklu áhrifum sem tollasamningurinn kemur til með að hafa á innlenda búvöruframleiðslu. Gleymum því ekki að það það bil 11.000 manns sem hafa atvinnu á landbúnaði og öll ríki vernda sinn landbúnað með einum eða öðrum hætti. Fjölmörg störf í landbúnaði geta verið í hættu vegna samningsins. Samningurinn kemur til með að leiða til aukins innflutnings á landbúnaðarvörum í samkeppni við íslenskan landbúnað og á þetta einkum við í kjöti og ostum. Og til hvaða aðgerða ætlar ríkisstjórnin síðan að grípa til að mæta aukinni samkeppni í landbúnaði vegna innflutnings á ESB? Jú, það á að leysa málið eins og segir í áætluninni með nýsköpun, vöruþróun og nýtingu tæknimöguleika. Síðan talað aukin tækifæri í landbúnaði með þessum samningi. Bændur hafa ekki komið auga á þessi tækifæri. Búnaðarþing hefur ályktað nauðsyn þess að segja þessum samningi upp og semja upp á nýtt, meðal annars vegna brostinna forsenda. Nú þegar að Bretar eru að ganga úr ESB hverfur okkar stærsta og besta markaðssvæði úr samningnum. Samkeppni af hinu góða en hún verður að vera á jafnræðisgrunni. Samningurinn ójafn og það þarf að semja upp á nýtt. Það er dapurlegt að flokkur eins og Framsóknarflokkurinn sem nú situr í ríkisstjórn og ávallt hefur gefið sig út fyrir að vera sérstaklega hliðhollur bændum skuli ekki hafa neinar áhyggjur af þessu máli.
Ekkert er fjallað EFTA-dóminn þar sem dæmt var að innflutningstakmarkanir á hráu kjöti væru ólögmætar. Það virðist vera algjörlega í lausu lofti hvernig ríkisstjórnin ætlar að bregðast við dómnum. Í framhaldi, hér í næstu ræðu, mun ég koma nánar inn á þetta mál og fleiri áherslur sem er að finna í fjármálaáætlun. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Herra forseti, hér hefur verið mælt fyrir fjármálaáætlun fyrir næstu 5 ár. Sú áætlun sem er að ræða er uppbyggingaráætlun með stórfelldum umbótum á innviðum landsins. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur er full alvara með að nýta það svigrúm sem hagvöxtur síðustu ára hefur skapað til þess að bæta kjör fólks í landinu. Á gildistíma áætlunarinnar verður fjárfest fyrir 338 milljarða í innviðum landsins. Sjúkrahús, vegir, brýr, hjúkrunarheimili, jarðgöng, þyrlur fyrir Gæsluna, Herjólfur og Hús íslenskunnar svo eitthvað sé nefnt. Þá fjárfesta sveitarfélög líka í gatnagerð, grunnskólum, íþróttamannvirkjum og holræsum og allt spilar þetta saman. Til að samfélaginu gangi vel til lengri tíma þarf sígandi lukku. Við fjárlagagerð 2018 var tónninn gefinn en þá var aukið í útgjöld ríkissjóðs 47 milljarða króna. Þar af fóru tæpir 17 milljarðar í heilbrigðiskerfið og tæpir 12 í félags- og húsnæðismál. Þá voru framkvæmdir við Dýrafjarðargöng fjármagnaðar og stofnframlög til byggingar og kaupa á almennum íbúðum aukin. Framlög voru hækkuð til framhalds- og háskóla 4 milljarða. En það er enn hægt að gera betur og það ætlar þessi ríkisstjórn að gera. Með kröftugri innspýtingu verður viðspyrna í hagkerfinu það aðlagast lægri hagvexti. Ríkissjóður stendur vel og verður áfram rekinn með myndarlegum afgangi og heldur áfram að greiða niður skuldir. Árleg útgjöld ríkissjóðs verða aukin 132 milljarða frá því að ríkisstjórnin tók við gangi forsendur eftir. Fyrir síðustu 2 kosningar hafa Vinstri græn talað fyrir því að svara þyrfti kalli almennings og auka ríkisútgjöld alltaf 50 milljarða á kjörtímabilinu. Forgangsröðunin er skýr, að venjulegt fólk fái aðgang að betri heilbrigðisþjónustu, betra velferðarkerfi og betri samgöngum og betri menntun. Þá er horft til framtíðar með því að auka framlög til menntamála og nýsköpunar. Auk þess verðum við að bregðast við röskun loftslags af mannavöldum, standa við gerða samninga samdrátt í losun fyrir árið 2030 og búa samfélagið undir að verða kolefnishlutlaust fyrir árið 2040. Samkvæmt þjóðhagsspám sem liggur til grundvallar fjármálaáætluninni er íslenska hagkerfið komið yfir topp hagsveiflunnar. Spáin reiknar með því að hagkerfið aðlagast hægari vexti næstu misserin. Hagvöxtur dregst saman hraðar en búist var við en hann hefur verið í kringum 4,4% á ári frá árinu 2014 sem til lengri tíma myndi þýða að hagkerfið tvöfaldaðist á 16 ára fresti. Hagvöxtur síðustu ára getur því tæpast haldið áfram án þess að verðbólgudraugurinn geri vart við sig. Vöxturinn síðustu ár hefur verið drifinn áfram á breiðum grunni en einkaneysla, fjárfesting og útflutningur hafa vaxið að töluverðu leyti vegna mikils vaxtar í ferðaþjónustu. Vöxturinn síðustu ár það er mjög mikilvægt að hagsmunamál að vel takist til að lenda hagkerfinu en það hefur verið undantekning frekar en regla í íslenskri hagsögu að hagkerfi lendi mjúklega að loknu vaxtarskeiði. Það er því snúin jafnvægislist að haga hagstjórninni með þeim hætti og velferð landsmanna til skamms og langs tíma að hún sé hámörkuð. Það er nefnilega hið eina hlutverk ábyrgra stjórnvalda að hámarka velferð landsmanna samtímis til skamms og langs tíma. Líkt og sagt var fyrir kosningar stendur ekki til að hækka skatta á almenning á Íslandi. Hins vegar ætlum við að hliðra til innan skattkerfisins til þess að gera það réttlátara. Markmiðið er að auka sérstaklega ráðstöfunartekjur lágtekjuhópa og þeirra með lægri millitekjur. Eins og kemur fram í stjórnarsáttmála mun fara fram heildarendurskoðun á tekjuskattskerfinu samhliða endurskoðun á bótakerfum. Þessi vinna fer fram í samráði við verkalýðshreyfinguna til þess að tryggja að breytingarnar skili fólkinu í landinu raunverulegum ávinningi. Hér er sérstaklega horft til þess að skoða mögulegar breytingar á persónuafslætti og samspili bótakerfa, bæði barna- og vaxtabóta. Þá er einnig framundan að vinna með aðilum vinnumarkaðarins að því að lengja fæðingarorlof og fjármagna þá aðgerð. Framlög til félags- og húsnæðismála verða 40 milljörðum hærri á árinu 2023 heldur en árið 2017. Mikið hefur verið rætt húsnæðismarkaðinn síðustu ár og hversu snúið það er fyrir ungt fólk að koma þaki yfir höfuðið. Framtíðarsýn Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs hefur verið sú að húsnæðiskostnaður fari ekki yfir fjórðung af ráðstöfunartekjum ásamt því að styðja við uppbyggingu húsnæðis á félagslegum forsendum til þess að leiguhúsnæði verði raunverulegur valkostur fyrir ungt fólk á húsnæðismarkaði.
Auknum fjármunum verður þess vegna varið í húsnæðisstuðning til þess að ná markmiðum byggingu 2100 leiguíbúða sem sett voru í kjarasamningum árið 2015. Húsnæðisbætur voru hækkaðar tæp 5% í byrjun árs 2018 og fylgdu almennri þróun bóta. Heildarstefna húsnæðisstuðning til framtíðar liggur hins vegar ekki fyrir, en stefnan að ljúka vinnu við endurskoðun á tekjuskatts- og bótakerfum fyrir afgreiðslu fjárlaga árið 2019 og setja í gang þá vinnu sem snýr að húsnæðismálum. Í samráði við Öryrkjabandalagið og Þroskahjálp stefnt að því að endurskoða og skapa sátt kerfið og tryggja framfærslu og á næsta ári koma 4 milljarðar aukalega umfram kerfislægan vöxt vegna áætlaðrar fjölgunar öryrkja sem mun haldast út tímabil áætlunarinnar. Miklar breytingar voru gerðar á ellilífeyri almannatrygginga sem tóku gildi 1. janúar sem urðu mörgum eldri borgurum kjarabót og nú mitt ár kemur til framkvæmda lækkun á gjaldskrá vegna tannlækninga. Þrátt fyrir að flestir eldri borgarar búi við góð lífskjör hluti hópsins með afar takmörkuð eða engin réttindi úr lífeyrissjóðum og stundar ekki launaða vinnu, hefur lágar tekjur sér til framfærslu, á almennum leigumarkaði og jafnvel skuldsettur. Þeir sem þannig eru settir þurfa nær eingöngu að reiða sig á ellilífeyri almannatrygginga og greiðslur honum tengdum sér til framfærslu. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að styrkja þurfi sérstaklega stöðu þeirra eldri borgara sem standa höllum fæti. Þar lagt til að gerð verði sérstök úttekt á kjörum tekjulægstu hópanna í íslensku samfélagi og gerðar tillögur til úrbóta og þeim fylgt eftir. Þungamiðjan í útgjöldum ríkisins eru í heilbrigðismálum. Þriðja hver króna sem fer úr ríkissjóði fer í heilbrigðismál. Þjóðin að eldast og líklegt að fólki með lífstengda sjúkdóma fjölgi á komandi árum og áratugum. Það ekki hægt að vinna baráttuna heilbrigt samfélag eingöngu með útgjöldum til heilbrigðismála, en þar sannarlega hægt að tapa henni. Því leggur ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ríka áherslu á heilbrigðismál og eru árleg útgjöld til heilbrigðismála aukin 40 milljarða til viðbótar við þá 20 milljarða sem varið var með fjárlögum yfirstandandi árs. Byrjað verður á nýjum Landspítala og framkvæmdir við byggingu meðferðarkjarna, rannsóknarhús og bílastæðahús munu standa yfir allt tímabilið. Þá verður hafist handa við byggingu legudeildar við sjúkrahúsið á Akureyri. Einnig verður greiðsluþátttaka almennings lækkuð sem í anda stefnu Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs sem vill stefna á það markmið að öll heilbrigðisþjónusta á sjúkrahúsum og heilsugæslustöðvum verði gjaldfrjáls. Auka á framlög í geðheilbrigðismál og koma á fót geðheilbrigðisteymum í þeim landshlutum þar sem þau eru ekki til staðar og fjölga þeim á höfuðborgarsvæðinu. Til þess að ná markmiðum að stytta biðtíma eftir hjúkrunarrýmum þarf að fjölga þeim allnokkuð. Uppbyggingu hjúkrunarrýma verður haldið áfram og þeim fjölgað 15 á tímabili fjármálaáætlunarinnar. Að sama skapi stefnt að því að fjölga dagdvalarrýmum og bjóða upp á sérhæfðar hjúkrunarrýmisdeildir sem sinna þjónustu við aldraða með geð- og fíknivanda. Áhersla verður á það að fjölga heilbrigðisstarfsfólki sem býr við gott starfsumhverfi og góð starfskjör, því að það hjartað í heilbrigðiskerfinu fólki sem þar vinnur. Það verður að bjóða því upp á tækifæri til starfsþróunar og þátttöku í vísindastarfi. Tónninn var sleginn í fjárlögum ársins 2018 en þar var tæpum 4 milljörðum varið til að efla framhalds- og háskólastigið. Eftir að framhaldsskólinn var styttur fækkaði framhaldsskólanemum en framhaldsskólar halda nú þeim fjármunum sem sparast vegna styttingarinnar. Gangi spár fjölda nemenda eftir munu framlög per nemenda aukast 15 frá árinu 2017 til 2020. Miðað við mannfjöldaspá Hagstofunnar munu framlög til háskóla aukast á hvern nemenda. Fyrirhugað að fjárveitingar munu aukast tæp 12% að raungildi á tímabili ríkisfjármálaáætlunar. Þá mun hús íslenskunnar rísa og lög Lánasjóðs íslenskra námsmanna verða endurskoðuð. Þá eru virðisaukaskattur á bækur afnumin á næsta ári en það gagnast öllum, skólastigum, íslenskun og Íslendingum. Það stefna ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur að uppfylla skuldbindingar í loftslagsmálum ásamt því að nýting landsins sé sjálfbær. Ísland hefur skuldbundið sig til að draga verulega úr losun gróðurhúsalofttegunda fram til ársins 2030 og stefnir að því að Ísland verði orðið kolefnishlutlaust árið 2040. Mikilvægt að huga einnig að því að ná fram fleiri markmiðum samhliða því að sækja fram í loftslagsmálum. Framlög til umhverfismála voru aukin í fjárlögum yfirstandandi árs og eru aukin enn frekar í fjármálaáætluninni. Samtals þetta 35% aukning í málaflokkinn. Einnig þarf að bregðast við aukningu ferðamanna og helstu náttúruperlur landsins og markmiðið árið 2023 sé álag á 19 af hverjum 20 áfangastaða innan þolmarka. Þá stefnt að því að móta og innleiða aðgerðaáætlun í loftslagsmálum fyrir Ísland til ársins 2030 ásamt því að styðja við sveitarfélög og fyrirtæki að setja sér markmið í loftslagsmálum.
Þá verður stofnaður miðhálendisþjóðgarður og sett á fót þjóðgarðsstofnun til þess að sjá utanumhald þjóðgarða og friðlýst svæði. Herra forseti, það er ástæða til að rifja upp til hvers þessi ríkisstjórn var mynduð. Hún er mynduð á ólíkum flokkum sem slíðruðu flokksverðin, lögðu helstu ágreiningsmálin til hliðar til þess að komast að sameiginlegum markmiðum. Til þess að sækja fram fyrir íslenskt samfélag, fyrir almenning þessa lands. Þessi áætlun tryggir fjárframlög til þess, það liggur hér á borðinu. 3 þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn er því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, það eru fjölmargar spurningar sem mig langar að spyrja hv. þingmann, fyrst varðandi barnabæturnar. Mér langar að vitna í hennar orð sem féllu hérna einungis fyrir nokkrum mánuðum síðan. Með leyfi forseta. Ekki er metnaðurinn meiri þegar kemur að barnabótum þar sem haldið er áfram að þrengja kerfið þannig að mun færri njóta greiðslna í stað þess að nýta þær til að auka jöfnun milli hópa. Í þessu sem öðru er orðin einföldun og skilvirkni notuð til að fela það að útgjöld vegna barnabóta munu væntanlega draga saman að raungildi sem þýðir að horfið frá almennu stuðningi við barnafjölskyldur og engin tilraun gerð til að jafna nokkuð aðstöðu þeirra borið saman við einstaklinga og barnlaust fólk yfir í lítilsháttar fátækra hjálp. Tilvitnun lýkur. Þetta voru orð hv. þingmaður Bjarkeyjar Gunnarsdóttur fyrir einungis nokkrum mánuðum. Hvernig stendur á því að hún stendur á bak við fjármálaáætlun sem gerir ekki ráð fyrir neinni viðbótarkrónu í barnabætur? Ekki neinni viðbótarkrónu í barnabætur næstu 5 árin. Hvernig stendur þetta? Ég get vitnað hérna annars staðar sama nefndarálit þar sem hv. þingmaður er að kalla eftir meiri peningum í vaxtabætur. Hvernig stendur á því að hv. þingmaður stendur bak við fjármálaáætlun sem gerir ráð fyrir 0 krónu til viðbótar í vaxtabætur? Og sömuleiðis hefur þingmaður verið að kalla eftir frekari stofnframlögum hins opinbera í uppbyggingu leiguíbúða. Hún gagnrýndi sérstaklega í fyrra að það verið að draga saman peningana þar og hún er einmitt að gera það í dag. Þá að helminga það fjármuni sem fara í uppbyggingu leiguíbúða. Þannig að mér langar að hv. þingmaður fara aðeins yfir því af hverju þessi sinnaskipti, af hverju hv. þingmaður að standa fyrir fjármálaáætlun sem gengur svo í berhögg við það sem hún sagði bara fyrir einungis nokkrum mánuðum. Mér langar líka að benda varðandi framhaldsskólana. Af hverju ekki gerð ráð fyrir neinni sókn í framhaldsskólakerfið. Framhaldsskólarnir komu á fund fjárlaganefndar í desember og sögðust vera komnir að þolmörkum og það er gert ráð fyrir nánast sömu krónutölu í framhaldsskólana og er núna á næstu 5 árin. Hvar er menntasóknin þar? Og af hverju er Vinstri græn að svíkja kosningaloforðið sitt að framlög háskólastigsins eigi að ná OECD-markmiðinu 2020? En þetta sem er þessar áætlun til nær til 2023 er einungis 1/3 af því sem þarf til að ná OECD-markmiðinu. Og hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Við höfum nú farið í gegnum þessa umræðu áður, gerðum það hér síðast einmitt í desember þegar við afgreiddum fjárlögin hvað varðar barnabæturnar og vaxtabæturnar. Hæstv. fjármálaráðherra fór ágætlega yfir þau svör sem ég get alveg tekið undir að mörgu leyti hér áðan og ég hef sagt það líka, ég hef viljað endurskoða þetta kerfi og við höfum lagt áherslu á það Vinstri græn að við viljum nýta það til meiri jöfnunar heldur en það er í dag. Svo að því sé bara svarað. Ég held að hv. þingmaður miðað við þann jöfnuð sem hann talar fyrir meðal annars með skattkerfi og öðru slíku, þá hlýtur hann líka að myndi vilja nálgast okkur í því samhengi nema hann sé þeirra skoðunar allir eiga að fá vaxtabætur og barnabætur alveg sama hvað, eða öllu heldur barnabætur, en ég er ekki þeirra skoðunar. Ég get alveg fallist á það að þær eigi að koma þeim sem mest þurfa á að halda frekar. Og hér hefur auðvitað verið, eins og hæstv. ráðherra fór yfir, að til þess að við höldum í við það sem við vorum með, að þá gerðum við þær ráðstafanir sem þurfti. Varðandi stofnframlögin, við erum að standa við gerða samninga. Við erum að gera það og ég fór ágætlega yfir það hér áðan að við erum að standa við þá samninga sem gerðir voru hér árið 2015. Það þarf auðvitað að forgangsraða, það er alveg ljóst og við þekkjum það og við berum niður það sem við teljum að þurfa að bera niður og ég tel að standa við þennan samning. Það hefur ekki enn náðst að byggja það sem við vildum byggja og töldum að við ættum að vera búin að byggja nú þegar. Hvers vegna? Já, ég get ekkert svarað því hvers vegna þeir sem sóttust eftir því að fá þessi stofnframlög hafa ekki sótt um þau.
Varðandi framhaldsskólann þá er það nú þannig að við erum að bæta við hérna, það er 5,2% aukning per nemanda milli 19 og 20 til dæmis. Það er nú drjúgt í fjárhæðum, þannig að ég er ekki sammála þeirri nálgun hv. þingmanns að við séum engu að bæta við. Við förum hér og hækkum úr 1,76 í 1,89 og í tæp 2. Þannig að ég bara fellst ekki á það að hv. þingmaður að það sé ekki verið að auka verulega hér í framhaldsskóla. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, og hefur til þess 1 mínútu. Já, herra forseti, þetta er nú bara skýrt í töflunni. Þetta er nokkuð þeim sama upphæðin sem fer í framhaldsskóla 2018 og 2023. Þannig að það er engin innspýting hvað varðar framhaldsskólann hvað þetta varðar. Það er áhugaverð yfirlýsing af hálfu þingmanns Vinstri grænna að taka undir orð hæstv. Fjármálaráðherra varðandi barnabæturnar að þetta eigi að vera einhver fátækrastyrkur. Það eru ný tíðindi í íslensku pólitík að Vinstri græn sé farin að taka undir málstað sjálfstæðismanna þegar kemur að barnabótunum. Þingmaðurinn talaði til hvers að þessi ríkisstjórn myndi fyrir almenning. Við sjáum það ekki í þessari ríkisfjármálaáætlun að hagsmunir almennings séu í forgangi. Af hverju stendur hv. þingmaður fyrir því, fyrir 1% flatri tekjuskattslækkun sem gagnast best þeir sem hæstar hafa tekjurnar? Af hverju stendur þingmaðurinn á bak við tillögu sem gerir ráð fyrir að lækka skatt á banka 6 milljarða? Og af hverju er þingmaðurinn að kalla eftir útgjaldaþaki í nefndaráliti sínu við fjárlaganefndina og fjárlögin við fjármálastefnuna segir sem hún barðist hatrammlega gegn þessu útgjaldaþaksreglu sem var í fjármálastefnu fyrir ríkisstjórnarinnar og með réttu var tekin út, en síðan stendur hæstv. þingmaður fyrir því að kalla eftir þessa sömu útgjaldareglu og ég skil ekki á þau sinnaskipti eins og mörg önnur. Og hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég ætla að byrja því sem að enda var hér á. Ég kannast ekki við það að hafa kallað eftir einhverju útgjaldaþaki, alls ekki. Ég hef ekki kallað eftir útgjaldaþaki. Svo það sé bara sagt að þá höfum miklar athugasemdir við þessa reglu, svo hv. þingmaður taki þá allt með í reikninginn, 7. grein laganna. Já, 7. grein laganna, flettan upp og sjáðu hvað athugasemdir ég gerði. 13% aukning per nemenda á milli áranna 2018 til 2020. Er það ekki eitthvað? Það er fækkun nemenda sem hlýtur að þýða það að ef að fjármunirnir halda áfram, þó þeir vaxa ekki marga milljarða, þá erum við með færri nemendur sem að bera, eða öllu heldur færri nemendur sem að þarf að fjármagna þegar við tölum per nemenda. Þannig að það má auðvitað leika sér með tölur og allt það, en það er ekki hægt að neita því að ef þú ert með færri hausa, færð sama pening, þá hlýtur að vera meira per haus. Það er bara, allavega það er mín reikniregla. Varðandi bankaskattinn, þá verð ég að segja það að ég lít þannig á og auðvitað krefst þess að þegar bankaskattur lækkar, að þá sjáum við það í vaxtamun. Það er auðvitað hlýtur að vera forsenda þess, annars er tilganginum ekki náð. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Mig langaði að leita til álits hv. þingmanns að þessi fjármálaáætlun gerir ráð fyrir auknum útgjöldum án öflunar tekna á móti og í raun og veru gerir hún ráð fyrir tekjulækkunar á móti og hvaða ráð helstu sérfræðingar hafa gefið allavega fjárlaganefnd varðandi þess háttar hagstjórn, sérstaklega á hagvaxtarskeiði. Einnig þá kemur fram í fjármálaáætlun að það eigi að greiða niður skuldir, það eigi að lækka fjármagnskostnað og það eigi að veita neinar nýjar ríkisábyrgð, en að einhverjum undarlegum orsökum að þá hækkar samt kostnaður á málefnasviði 33 fjármagnskostnað og ríkisábyrgðir og lífeyrisskuldbindingar. Á einhverjum undarlegum orsökum að þá passar þetta ekki alveg saman. Þá að lækka allt hvað þar kemur á því málefnasviði en samt hækkar kostnaðurinn á því. Ég skil ekki alveg okkur. Nú var minnst á húsnæðisstuðninginn hérna, en hann er að minnka samkvæmt tölunum bara þarna í fjármálaáætluninni. En samt segir hv. þingmaður að það eigi að hækka í rauninni húsnæðisstuðninginn, það eigi að leggja eitthvað þarna í, en það sést ekki í tölunum á áætluninni. Það er sérstaklega tekið fram að það er verið að hætta
þessu sérstaka átaki í uppbyggingu á leiguíbúðum. En það ekkert sagt að það komin eitt í staðinn og tölunar gerir ekki ráð fyrir því að það komin eitt í staðinn. Þannig að ég spyr bara, ef það rétt sem hv. þingmaður segir að það eigi að gera það, kemur samt ekki fram í tölunum, þá eitthvað margar tölunar sem eru þá eftir 2019? Ég allavega sé það ekki. Og í ræðu hv. þingmanns að lokum að þá var mjög mikið talað hvað á að gera. En ég sé því miður ekki mikið að ná þeim markmiðum í fjármálaáætluninni. Þannig að ég hefði gert ráð fyrir því að það hefði verið talað það hvaða markmiðum á að ná með þessari fjármálaáætlun, ekki bara hvað Vinstri grænir vilja gera utan fjármálaáætlunar. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég vil nú ekki líta svo á að þetta sé nú bara eitthvað svona eitthvað sem við óskum okkur að gera og kom ekki fram. Hér eru þetta fjármunir og þeir, eins og hv. þingmaður þekkir, við erum ekki búin að sjá þá sundurliða niður á hvern einasta málaflokk eða annað slíkt, eða öllu heldur hvert einasta svið. Jú, sviðin eru búin að sjá, ekki málaflokkana, svo ég hafi það nú rétt. Þannig að það er auðvitað eitthvað sem á eftir að skýrast enn frekar og við erum þarna með auðvitað bara stóru tölurnar. Við erum auðvitað bara að standa, eins og ég sagði, í húsnæðismálunum við gerða samninga og það er auðvitað aukning frá því sem var, en það er ekki hins vegar kannski svo viðbót sem hv. þingmaður hefði viljað sjá. Það er svo aftur annað mál. Varðandi þetta með tekjurnar, eins og hér hefur komið fram að þá eru auðvitað tekjur vegna tekjuskatts einstaklinga að vaxa gríðarlega mikið og við þekkjum það að það er sko í ljósi þess að við erum komin yfir þennan topp hagsveiflunnar og hagvöxtur gefur eftir, þá þekkjum við það auðvitað hvernig við þurfum að bregðast við og að ríkið komi með innspýtingu til þess að tryggja við þessa viðspyrnu í hagkerfinu og þannig erum við í rauninni að leggja áherslu á það að skapa forsendur til þess að vöxtur geti haldið áfram og lífskjör geti verið bætt. Við þekkjum það að ríkissjóður stendur sterkt. Ég held að það geti engin dregin en að dula á það. Og af því að hagkerfið ekkert að gera eftir, þá teljum við í augnablikinu ekki þörf á því að ráðast í skattheimtu til sveiflujöfnunar. Okkur hefur svo sem verið sagt þetta með sveiflujöfnuna og það er ekki endilega skynsamlegt þegar við erum að reyna að örva hagkerfið. Þannig að það er svona kannski megin ástæðan fyrir því að við teljum að það þurfi ekki að ráðast í aukna skattheimtu. Þannig að við auðvitað ætlum að reyna, eins og ég sagði hér áðan, að hins vegar að endurskoða tekjuskattinn og annað slíkt í samræmi við verkalýðshreyfinguna eins og hér hefur komið fram áður. Andsvar veitir þá öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef talað hérna áður í fyrri fjármálaáætlun að það væri mjög heppilegt að fá hugmynd svona grófa skiptingu á milli málaflokka innan málefnasviðanna sem helstu áherslur og vissulega er það sagt í sem sagt eins og á að byggja Landspítalann, það kemur mjög auðveldlega þá fram þar hvar áherslan er innan þess málefnasviðs en af mörgum þessum áherslum sem eru nefndar að þá vantar yfir kostnaðargreiningu þannig að maður sér ekki hversu stór hluti þessar áherslu sem lagt er á þá innan málefnasviðanna útskýra sem hækkun til þess málefnaflokks. Þannig að vildi ég fá álit hv. þingmanns á því. Nú hafa tekjur einmitt vegna tekjuskatts aukist en þær auknu tekjur hafa verið bundnar í ákveðin önnur ný útgjöld sem þýðir að það eykur undir þessa gagnrýni sem við höfum fengið með fjármálastefnuna og fyrr að þessar stoðir sem við höfum standa undir tekjum ríkissjóðs eru í rauninni mjög veikar fyrir hagsveiflunni sem þýðir að ef það kemur einhver sveifla á móti niður á við að þá hverfur þessar auknu tekjur úr tekjuskattinum sem þá þegar búið að binda í aukin útgjöld og við verðum þá í vandræðum. Og andsvari svarar nú hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmannum aftur fyrir andsvarið. Við höfum alveg talað saman einmitt það að þetta með að fá nánara niðurbrot og það gæti verið heppilegra. Við erum auðvitað
þrátt fyrir að þetta séu 2 ára gömul lög, þá er búið að kjósa of oft á tímabilinu, kannski segja einhverjir, og einhvern veginn höfum við, held ég, ekki náð að þróa þessa vinnu kannski eins og við hefðum viljað gera ef við hefðum svona gengið í gegnum hefðbundin tímabil. Það er margt sem við þurfum að bæta í verkferlinu. Við sáum það bara núna til dæmis þegar þurfti að prenta upp aftur. Þannig að það er eitthvað faglegt sem að þarf að eiga sér stað til þess að við getum innt þetta betur af hendi og skilað rýmri upplýsingum fyrr heldur en ella. Það er margt sem að, og við erum búin að ræða það innan þingflokks Vinstri grænna, að hvernig við getum hugsanlega bætt þessa verkferla til þess að standa ekki frammi fyrir þessu. Varðandi tekjustofnana, þá er það alveg rétt að það er þannig að ef það kemur einhver ægileg dýfa, þá sem að ég vona nú svo sannarlega verði ekki, ég á ekki vona því að það verði hér hrun, það er enginn að spá því eins og við upplifðum síðast, en þá stendur þetta ríkissjóður svo sterkt umfram það kannski það sem áður var, og heimilin eru auðvitað miklu stönduri þrátt fyrir allt, heldur en þegar við minnstakosti hér við hrunið 2008. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, margt má fjármálaáætlunina að segja, en ég ætla að leyfa mér að gera hér að umræðuefni forgangsröðun eins og hún birtist í meginlínum þessarar áætlunar. Það er þannig að það kemur auðvitað misjafnlega á óvart stuðningur einstakra flokka sem að ríkisstjórninni standa við þá forgangsröðun sem þetta birtist. En ég verð að leyfa mér að segja að það kemur afar mikið á óvart, svo ekki sé meira sagt, að flokkur hv. þingmanns Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttur geti staðið að þeirri forgangsröðun sem meðal annars birtist í því að það skuli lækkaður tekjuskattur á þann veg að það skuli ekki nýtast hinum tekjulægstu og þeim sem standa hér höllustum fæti annars vegar, og svo hitt að það skuli eiga að slá af bankaskattinum ekki 10–20%, ekki 30–40–50%, heldur meira en 60%. Hvernig má það vera að flokkur sem að mörgu leyti á virðulega fortíð og tengsl við íslenska verkalýðshreyfingu, sumir af mikilhæfustu verkalýðsleiðtogum 20. aldar sátu hér á Alþingi sem fulltrúar þess flokks sem kannski einna helst er forveri flokks hv. þingmanns, Alþýðubandalagið. Hvernig getur hv. þingmaður varið það að það skuli ekki nota það tækifæri? Fyrst að það er talið óhætt að lækka hér neðra þrep tekjuskatts 1%, að það skuli ekki vera nýtt í gegnum persónuafsláttinn til þess að rétta hlut þeirra sem hér standa höllustum fæti, aldraðra, öryrkja, tekjulágra fjölskyldna og einstaklinga, barnafólksins. Hvernig getur hv. þingmaður forsvarað það að það skuli vera skattalækkun upp á ríflega 60% í þágu þeirra sem standa fjármagnsmegin í tilverunni? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og verða bara að segja það að eins og ég kannski sagði hér í ræðu minni í upphafi, að við ákváðum þessir flokkar að leggja til hliðar ákveðin ágreiningsmál og reyna að byggja hér upp velferðarsamfélag og ég get ekki annað en sagt þegar við erum að bæta hér eins og gerðist núna í haust á þessum fjárlögum, tæpum 17 milljörðum í heilbrigðismál. Við erum að bæta núna tæplega 40 milljörðum til viðbótar. Það getur ekki talist annað en vinstri græn áhersla. Ég trúi því ekki að hv. þingmaður trúi því að ef að Sjálfstæðisflokkurinn hefði verið hér einn við völd að hann hefði gert þetta. Það held ég að sé alveg klárt mál og þetta er áhersla okkar vinstri grænna sem að þarna birtist. Við erum að auka framlögin tæplega 12 milljarða á fjárlögum ársins vegna félags- og húsnæðis- og tryggingamála. 28 milljarðar verða uppsafnaðir í fjármálaáætluninni. Þetta er auðvitað allt saman merki sem að við vinstri græn stöndum að og svo fleira og fleira í umhverfismálum og í menntamálum og öðru slíku. Varðandi tekjuskattinn og lækkun hans, þá er það auðvitað svo að ef við hefðum verið eini í ríkisstjórn þá væntanlega hefðum við ekki farið þessa leið.
Þetta samkomulagsmál að gera þetta. Það hins vegar þannig að persónuafslátturinn, eins og ég nefndi í ræðu minni, það verður tekið til skoðunar í tengslum við vinnumarkaðinn og annað slíkt, hvort að það sé leiðin sem aðilar telja heppilegast að fara. Ég sammála því að það ætti að gera það. Varðandi bankaskattinn, þá sagði ég það hér áðan og stend við það enn. Ég treysti því að lækkun bankaskattsins skili sér í minni vaxtamun. Annars eins og ég sagði tilgangnum ekki náð. Bankarnir geta í rauninni ekki gert annað en að skila því til okkar tilbaka. Og það það sem við höfum kvartað mjög mikið yfir, það eru háir vextir á Íslandi. Þannig að ég tel að það geti orðið gríðarleg bót fyrir allt samfélagið ef að við, og ekkert ef, ég bara eins og ég segi, ég bara treysti því að það nái fram að ganga. Þá veitir andsvar síðar að sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vona að hv. þingmaður fyrirgefi mér það þótt ég vitni Helga bók og segi mikil trú þín kona að telja að það sé beint samband á milli skattlagningar af því tagi sem við erum að tala og vaxtana sem að bankarnir krefja. Af hverju segi ég þetta? Vegna þess að bankarnir starfa ekki í neinu því umhverfi sem hægt að kalla með nokkrum hætti samkeppnisumhverfi, þannig að þeir hafa allt önnur tök á því að verðleggja sína þjónustu heldur en ella væri. Ég verð líka að segja mér það, svo ég vitni nú í annað höfuðrit, og það þannig að Njáll lét segja sér 3 sinnum áður en hann trúði. Og ég verð að leyfa mér að segja það, hv. þingmaður, að það verður að segja mér það minnst að kosti 3 sinnum að það sé leiðin til þess að byggja upp traust, öflugt velferðarsamfélag á Íslandi, að gefa eftir gagnvart þeim sem standa fjármagnsmegin í tilverunni og þá ekki síst vogunarsjóðunum. Meira en 60% af því sem á þessa aðila eru lagðir á þessu ári. Þá svarar andsvari síðar að sinni, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það má vel vera að ég sé svona óskaplega trúgjörn, en ég kannski hef nú ekki verið það neitt sérstaklega, frekar verið skeptísk á eitt og annað. Við erum auðvitað líka og verðum að horfast í augu við það, við erum að reyna að gera bankaumhverfið okkar samkeppnishæfara. Það var líka mikið baulað og ýmis orðlátin falla þegar að bankakerfinu var bjargað hér eftir hrun. Þá töldu margir að það væri verið að laga hér eingöngu til fyrir fjármagnskerfið, en auðvitað vitum við það þurfti að komast á fæturnar til þess að geta starfað og bara til þess að samfélagið virkaði. Og ég ætla mér að treysta því, það ekkert sem segir það að við getum ekki breytt þessu síðar. Það bara þannig. Það hefur gengið þannig á í íslensku efnahagslífi að skattar hafa ýmist verið hækkaðir og lækkaðir. Við skulum ekkert gleyma því. En ég tel að við erum að missa fullt af fyrirtækjum út erlendis sem að fá betri kjör og eru þar af leiðandi ekki inn í íslensku hagkerfi með sína fjármuni. Þetta gæti verið leið til þess að styðja við það og ég tel líka að þetta geti verið leið til þess að styðja við að einhver hafi áhuga yfir höfuð á við að kaupa og þannig við getum minnkað eign ríkisins í kerfinu, til dæmis eins og Íslandsbanka. Andsvörum þá lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Fyrst nokkrar svona almennar athugasemdir þetta þingsályktunartillögu. Ég sakna yfirferðar grunngildin sem að lofað var vegna þess að þau vantaði í fjármálastefnuna. Það var tiltekið að það myndi koma betri útskýring á því hvernig fjármálastefnan og fjármálaáætlunin myndi uppfylla grunngildi lögum opinber fjármál, en ég sé ekkert það. Ég sakna þess að það séu engar kostnaðargreiningar á þeim markmiðum og stefnu ríkisstjórnarinnar. Sá dálkur var í fyrri fjármálaáætlun, hann var þó frekar tómlegur þá og það kannski ástæðan fyrir því að sá dálkur var tekinn út, en ég hefði frekar búist við því að það hefði verið reynt að gera betur í staðinn fyrir að fjarlægja hann algerlega. Mjög mikið af stefnum ríkisstjórnarinnar eru með orðunum mæling ekki hafin eða viðmið ekki mótuð. Því að það er alveg merkilegt því að á hverju ári þá eiga ráðherrar að skila skýrslu til Alþingis hvernig markmiðum hefur verið náð og ef mæling ekki hafin eða viðmið ekki mótuð
þá er ekkert að segja það hvernig markmiðum hefur verið náð. Þá er það hentugleikastarfsemi, þá er það bara tómur tékki sem hægt að haga eftir vindi, seglum eftir vindi og svona. Ég verð að gera stuttu athugasemd varðandi hvernig við fengum fjármálaáætlun í hendurnar. Þetta að leit út fyrir að vera góður fyrirvari, viku fyrirvari sem við fengum fjármálaáætlunina, getum lesið í gegnum hana og kynnt okkur hana og kemur til fyrstu umræðu. En upp kom villa, ég fann til dæmis villu upp á 10 milljarða í greinargerðinni og í ályktuninni sjálfri og ég vissi ekki hvort það var rétt. Ég hafði samband við fjármálaráðuneytið og það í einhvern veginn í kjölfarið hefur fundist fleiri villur síðan sem að hljóða sumar upp á 100 milljóna króna í töflum í greinargerð. En okkur var ekki gerð nein grein fyrir því í hverju þessar frekari villur lægju. Það hefði verið mjög auðvelt að segja að það eru bara villur hérna og hérna. Þær verða lagaðar, það er að lesa allt annað í fjármálaáætluninni og undirbúa sig eins og stóð til. En í staðinn að þá þurftum við að eyða rosalega miklum tíma í að skoða nýju og uppfærðu upprentuðu fjármálaáætlunina þegar hún kom og bera hana saman við fjármálaáætlunina sem við fengum upprunalega til þess að sjá hvar villurnar lágu og það fór rosalega mikil tími sem annars hefði verið hægt að nýta til þess að undirbúa sig fyrir þessu umræðu einmitt í það. En allavega, ég ætla að fara aðeins yfir þessa stefnu stjórnvalda sem á að vera mynduð í fjármálaáætluninni og ég ætla að byrja hérna á dómstólum. Þar er markmið að aðgangur að dómstólum sé greiður, málsmeðferð skilvirk og réttlát og mannréttindi virt. Að dómstólar njóti trausts. Nú, hvað það markmið varðar, þá vantar þá stöðu sem hefur í samkvæmt 2017, en það er alveg merkilegt að maður hafa bara að fletta einni blaðsíðu framar og þá getur maður lesið fjölda nýskráðra mála, fjölda reikinnamál í Hæstarétti og héraðsdómi og sakamál og munnleg einkamál og alls konar tölur nákvæmlega stöðu 2017. Og það er mjög undarlegt að þetta passi ekki saman þarna þegar það bara blaðsíðu framar hægt að fá upplýsingar þetta, að þetta hafi ekki verið sett í markmiðið sjálft. Í málefnasviðinu skatta, eigna og fjárumsýslu þar á að hækka innheimtuhlutfall vegna tekjuskatts einstaklinga, tekjuskatts lögaðila og virðisaukaskatts rúmt 1%. Mælikvarði ársins 2023 segir til dæmis að innheimtuhlutfall tekjuskatts einstaklinga eigi að vera 87% og hækkar úr 85,7%. Miðað við það hlutfall, ef það væri 100% innheimtuhlutfall, þá væru skatttekjur af tekjuskatti einstaklingum 210 milljarðar en ekki 180 á þessu fjárlagaári, svona gróft reiknað. 30 milljarðar eru upphæð sem að myndi nokkurn veginn duga til þess að hækka persónuafsláttinn 27.000 krónur sem var það sem vantar upp á til þess að fylgja þróun eða kannski bara byggja nýjan Landspítala. Nýbyggingarnar eru nokkurn veginn á þessu róli. Hækkunin á innheimtuhlutfallinu upp í 87% myndi gefa þá tæpa 3 milljarða. En þá til að byrja með þá verð ég að spyrja, af hverju er þetta innheimtuhlutfall svona lágt? Ég hefði búist í því að það væri allavega í 90 og eitthvað prósentum, myndi ég halda. Í öðru lagi, hversu mikið af tekjuaukninginu í fjármálaáætluninni er áætluð vegna þessara hækkunar á innheimtuhlutfall? Það skiptir alltaf miklu máli til þess að átta sig á því hversu mikilvægt þetta markmið er. Annað markmið er að afskriftir minnki 1% úr 1,8% niður í 0,8% sem hlutfall af heildarskatttekjum. Í endurskoðun ríkisreiknings frá 1996 var þetta hlutfall 3,5% og aðalástæðan sögð vera of áætlanir á tekjum. Ég er ekki viss um að það enn við í dag, en það væri áhugavert að vita af hverju afskriftir eru samt svona háar, 1,8%. En við fjárlög 2018 eru þetta þá 12 milljarðar sem eru afskrifaðir. Lægri afskriftir því að þá rúma 6,5 milljarða auka tekjur og að þessi tvö markmiði að skila það 10 milljörðum þá tel ég að það þurfa að útskýra betur hvað hér í gangi. Önnur markmið stjórnvalda á þessum málefnasviði eru áætlaðar tekjur af sérleyfum vegna hagnýtingar á landi, náttúru og auðlinda að það hækki úr einhverjum milljónum í meira en milljarð. Nú veit ég ekki hvort að veiðigjöldin eru í þessu viðmiði, sem að sérleyfi vegna auðlinda, en viðmiðskostnaðurinn, bara rétt milljarður, eða meira en milljarður, ber með sér að svo sé ekki. Einnig á hlutfall af húsnæði í eigu ríkisins í markaðslegu og leigubyggðri á kostnaðargrunni að hækka úr tæpum 5% í 90% árið 2023. Það er áhugavert. Í markmiðum stjórnsýslu ríkisfjármála er áhugavert markmið
Þar eiga að vera heildstæð stefna fyrir öll málefnasvið. Staða 2017 er að ekkert málefnasvið er með heildstæða stefnu. Ég velti því fyrir mér hver aðkoma þingsins á að vera í þessu ferli, en í 20. grein laga um opinber fjármál segir að ráðherra setji fram stefnu þau málefnasvið sem hann ber ábyrgð á. Ég tel að heildstæð stefna fyrir málefnasvið jafnist á við þingsályktun og eigi að hljóta jafngilda málsmeðferð hérna í þinginu. Alþingi hlýtur að þurfa að koma að þessari stefnusetningu sem að framkvæmdarvaldið fylgir. Ég tel að það gangi ekki að heildstæð stefna fyrir öll málefnasvið fjárlaga séu sett bara í gegnum greinargerð í fjármálastefnuáætlun eða lögum. Stefna stjórnvalda í málefnasviði 8 sveitarfélög og byggðarmál. Þar er að framfærslu hlutfall breytist ekki neins staðar á landinu, en framfærslu hlutfall er hlutfall 15 til 65 ára og þeirra sem eru utan þess aldurs. Nú hefur verið mikið fjallað hvernig lýðfræðilega breytingar eru að hafa áhrif á málefnasvið aldraðra og þeim fari ört fjölgandi. Og þá til þess að ná þessu markmiði þá þarf stjórnvöld annaðhvort að flytja inn fólk á aldrinum 15 til 65 ára eða senda aldraða einhvert annað. Aðrir möguleikar eru ekki í boði því að það er augljóslega ósjálfbært að senda þá sem eru á aldrinum 0 til 14 ára einhvert annað. Mér þetta gaman að vita hvort möguleikan stjórnvöld ætla að velja og fá þá einhverja hugmynd hver væri lágmarksfjöldi innflytjenda sem þarf til þess að ná þessu markmiði eða þá flytja aldraða út. Varðandi háskólastigið, þar er hlutfall kvenna markmið að hlutfall kvenna meðal prófessora aukist úr 30 upp í 40%. Hér væri áhugavert að vita hversu margir prófessorar eru á bak við þessar tölur og hversu margir eru líklegir til þess að hætta á næstunni og hversu margar nýjar stöður eiga að vera til á næstu árum til þess að skoða hvert kynjahlutfall nýrra prófessora þarf að vera til þess að ná þessu markmiði. Einnig á að hækka hlutfall akademiskra starfsmanna undir 40 ára úr rúmum 10% í 16%. Hvernig líta þær heildartölur út? Hvernig passar það saman við þessar breytingar á prófessorastöðunum? Varðandi sjúkrahúsþjónustu, notkun fólks utan höfuðborgarsvæðisins á sérfræðiþjónustu var 36% árið 2016 samkvæmt fyrri fjármálaáætlun, en staðan 2016 í núverandi fjármálaáætlun er hins vegar sögð vera 27,5% á sama mælikvarða. Af hverju er þessi munur á stöðunum á þessu sama ári á milli áætlananna? Það er að segja að staðan 2016 í þessari fjármálaáætlun er önnur en staðan 2016 samkvæmt fyrri fjármálaáætlun. Hvernig stendur á því? Og hvað varðar byggingu legudeildar á sjúkrahúsinu á Akureyri? Hún er í síðustu áætlun sem ákveðin aðgerð en hún er ekki í þessari áætlun. Hvað varðar hana? Varðandi heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa, þar á að lækka greiðsluhlutfall einstaklinga af heilbrigðiskostnaði úr 17,9% niður í 16,5% síðan árið 2023. Það þýðir að kostnaðurinn á 1.000 króna reikning verður 165 krónur í staðinn fyrir 179 krónur. Komugjald á heilsugæslu 1200 krónur, miðað við það mun komugjaldi lækka niður í 1106 krónur. 100 krónur gjörðu svo vel. Ef að kostnaðurinn er þá 12.000 krónur, áttu að koma með 1.000 kall í afslátt. Það er allt sem þetta stóra átak í lækkun á greiðsluhlutfalli þýðir. Þá einnig að auka viðbragðstíma bráða útkalla þannig að 90% útkalla verði undir 20 mínútum úr þessum 75% tilvika árið 2017. Það hlýtur að vera kostnaðarmetið, það bara hlýtur að vera og ég get ekki ímyndað mér annað en þetta verði dýrt. Og mig langar að vita hvað það kostar eins og svo margt annað. Nú er maður rétt kominn ekki varla hálfa leið með þetta þannig að ég renni í gegnum vonandi afganginn af málefnasviðunum hérna næst, þannig að ég segi bara sitjið spennt í sætunum. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, við ræðum hér ríkisfjármálaáætlun til næstu 5 ára frá og með árinu 2019 og með árinu 2023. Þetta er þriðja áætlun sem lögð er fram á grundvelli laga um opinber fjármál, númer 123 frá 2015. Og það er ekki langt síðan að fjármálastefna núverandi hæstvirtrar ríkisstjórnar var samþykkt hér á Alþingi og felur þessi áætlun í sér nánari útfærslu á markmiðum þeirra stefnu og mörkun og þróun tekna, gjalda og efnahags opinberra aðila, A-hluta ríkis og sveitarfélaga og fyrirtækja í þeirra eigu. Þannig felur áætlunin í sér sömu markmiðum afkomu og skuldaþróun og fram kemur
í nýsamþykktri fjármálastefnu. Lög um opinber fjármál kveða svo á að áætlunin líkt og stefnan skuli uppfylla skilyrði laganna tölulegar fjármálareglur afkomu og skuldir, samanber 7. grein þeirra laga og þau 5 grunngildi sem sett eru fram í 6. grein þeirra laga, það er sjálfbærni, varfærni, stöðugleikafestu og gagnsæi. Almennt með tilliti til hagstjórnar vil ég segja, virðulegi forseti, að mikilvægt skref stigið með þessu fyrirkomulagi. Og það er að segja, ég vísa þá til laga um opinber fjármál og rammasetningu opinber fjármál að skoða með þessum hætti tekjur og útgjöld hins opinbera í heild og samræmi markmiða við tekju- og útgjaldaþróun. Og í því samhengi hér afar mikilvægt að gott og náið samstarf sé á milli ríkis og sveitarfélaga til þess að tryggja efnahagslegan stöðugleika og sjálfbærni opinberra fjármála. Þannig að hér ríki til langs tíma jafn og stöðugur hagvöxtur sem hlýtur ávallt að vera undirliggjandi markmið hagstjórnar. Til að svo megi verða jafnframt mikilvægt að líta til þess að rekstur og fjárfestingar fyrirtækja í eigu hins opinbera séu í takti við þau markmið sem sett eru. Ég ætla hér að fylgja eftir nokkrum þáttum sem gert grein fyrir aðallega í greinargerð áætlunarinnar sem umfangsmikil og eins og fram hefur komið í máli margra hv. þingmanna hér á undan mér. Og mér finnst mikilvægt í þessari fyrstu lotu að rýna það umfram þá útfærslu sem í stefnumörkuninni felst og á þess að fara mjög nákvæmlega í einstök málefnasvið eða málefnaflokka að fara yfir þessar áherslur sem birtast, meginlínurnar og geyma rýni í slíka rýni til annarrar umræðu málið eftir að nefndum hefur gefist kostur á að fjalla málið og kalla eftir kynningu og frekari upplýsingum frá ráðherrum og ráðuneytum hvar ábyrgðin fyrir hverju sviði liggur. Í fyrsta kafla greinargerðarinnar fjallað helstu stefnumið og áherslumál hæstv. Ríkisstjórnar og hér má segja að sé því fylgt eftir að því skrefi sem var tekið í fjárlögunum 2018 og kúrsinn frá nýsamþykktri stefnu útfærður og áætlaður til næstu ára. Ég get óhikað sagt hér, virðulegi forseti, að þær áherslur sem settar voru fram í stjórnarsáttmála speglast vel í þessari áætlun og í þessu ferli sem við höfum tekist á við síðan þá. Við höfum sannarlega upplifað hér langt samfellt hagvaxtarskeið sem lögð áhersla á að samfélagið allt njóti góðs af, en á sama tíma unnið að uppbyggingu innviða, treysta félagslega þjónustu og þess gætt að það sé gert af ábyrgð og festu sem auðvitað birtist í jákvæðri afkomu öll árin og þeirri staðreynd að hér áfram verið að greiða niður skuldir og skuldamarki náð fyrr en vonir stóðu til fyrir örfáum misserum. Efnahagslegu stöðugleiki þarfnast auðvitað skilgreiningar en ef við lítum til þess eftir kröftugan hagvöxt undanfarin ár þá ríkir jafnvægi á mörgum sviðum og flestum og hagvísar jákvæðir þó að samkvæmt spám dragi úr hagvexti í þessum samanburði hins vegar mikilvægt að viðhalda verðstöðugleika, fullri atvinnu og varðveita þann aukna kaupmátt sem áunnist hefur. Við núverandi aðstæður þetta vissulega jafnvægislist og mikil uppsöfnuð þörf í innviðafjárfestingum krefst innspýtingar og aukinna útgjalda sem við sjáum stað í þessari áætlun og hér verulega lagt til heilbrigðismála. Þar raunaukning og við sáum þess stað þegar í fjárlögunum. Það raunaukning til menntamála og úrbóta á sviði velferðarmála og enda það sem hæstv. Ríkisstjórn lagði upp með og var kosin til. Þeir kjarasamningar sem standa fyrir dyrum verða afar mikilvægir í þessu samhengi og
Hæstv. Ríkisstjórn hefur frá byrjun lagt mikla áherslu á samráð við aðila vinnumarkaðarins og það er algjörlega nauðsynlegt að farsæl lausn náist samhliða þessari áætlun út þetta tímabil til þess að við náum að viðhalda hér stöðugleika og varðveita þann kaupmátt sem náðst hefur á undanförnum misserum. Og þetta er sannarlega ein af þeim stóru áskorunum sem blasa við og það kemur alveg glögglega í ljós í þessari áætlun og er bara sagt hreint út. Hæstv. Ríkisstjórn hefur frá því hún var mynduð og birti sinn stjórnarsáttmála á 4 mánuðum. Frá því að stjórnarsáttmálinn var birtur, segi ég, hefur nú klárað fjárlög fyrir 2018, lagt fram ríkisfjármálastefnu sína sem Alþingi samþykkti 22. mars og hér erum við að fara í fyrstu umræðu í ríkisfjármálaáætlun sem hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra mælti hér fyrir í dag. Þetta er auðvitað ótrúlega margt, mikið umfang á jafn skömmum tíma en hér erum við samt sem áður að sjá raungerast frekari fyrirætlanir hæstv. Ríkisstjórnar. Við erum að sjá hér þessar fyrirætlanir raungerast sem komu fram í stjórnarsáttmála, voru rammað inn í fjármálastefnu, útfærsla markmiða stefnunnar tekjur og gjöld og þróun til næstu ára. Það er auðvitað alltaf mikilvægt að rýna þetta í þessu samhengi. Samhengi sáttmála, stefnu og áætlun. Og stefnumótunarferlið í raun og veru rammað inn í lög opinber fjármál. Hér er verið að auka útgjöld, það hefur komið fram. Það er verið að setja kraft í uppbyggingu innviða eins og lagt var upp með og við getum til að mynda ágætt að skoða töflu á blaðsíðu 5 þar sem er á verðlagi ársins 2018. Þar sést mjög glögglega, fyrir utan þá aukningu sem var milli 18 og 19, raunaukning til heilbrigðiskerfisins og það er verið að setja verulegan kraft í heilbrigðisþjónustuna og auknir fjármunir settir í uppbyggingu þjóðarsjúkrahúss, eflingu geðheilbrigðisþjónustu, heilsugæslu og fjármunir settir til þess að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga. Það er raunaukning á öllum þeim 4 málefnasviðum sem að sjást í þessari töflu og eru að aukast verulega að raungildi. Misjafnt eftir málefnasviðum en allt á bilinu 10 til 15 eða 16%. Samgöngu- og fjarskiptamálin hafa verið í deiglunni og þar er eins og fram hefur komið gífurlega uppsöfnuð þörf alls staðar á landinu. Og hér þarf átak og hér er verið að setja inn mikla fjármuni en leið viðurkennt að betur má ef duga skal. Og hér er lagt upp með að 16,5 milljörðum verði varið í aðkallandi verkefni á næstu 3 árum en það er fullilega viðurkennt að hér þarf mun meira til ef við horfum á alla þá uppsöfnuðu fjárfestingarþörf. Til þess að treysta félagslegan stöðugleika þá eru útgjöld til félags-, húsnæðis- og tryggingamála aukin að raungildi 14% á tímabilinu og hér fara til mennta- og menningarmála á tímabilinu 500 milljarðar og uppsafnað og það var þegar að sjá aukningu í síðustu fjárlögum á milli ára. Hér mætti auðvitað lengi telja og ég er auðvitað eins og margir aðrir hér í jafn viðamiklu máli kolfallinn á tímanum en allt að einu að þá er með þessari áætlun leitast við að tryggja hér áframhaldandi efnahagslegan stöðugleika samhliða auknum fjárfestingum í samfélagslegum innviðum og aukinu þjónustu og það tryggt með því að skila jákvæðri afkomu öll árin og haldi áfram á þeirri braut að greiða niður skuldir en það er sú stefna sem á liðnum misserum hefur skapað þessa sterku stöðu ríkissjóðs sem gerir okkur þetta kleift. Svo áttu til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu í seinna sinn. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, hv. þingmaður kom víða við í sinni yfirgripsmiklu og vönduðu ræðu.
Ég geri mér fyllilega grein fyrir því að þegar menn taka hendur saman í ríkisstjórnarsamstarfi þarf að ná málamiðlunum og það á auðvitað við í þessari ríkisstjórn eins og öðrum. Hv. þingmaður gerði heilbrigðismál ásamt öðru að sérstöku umræðuefni og af því tilefni langar mig til þess að beina til hans fyrirspurn varðandi fyrirhugaða byggingu Landspítala við Hringbraut. Ég tel að þetta sé mál sem snúi sérstaklega að flokki hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar sem í aðdraganda kosninga gaf það mjög skýrt til kynna að hann gæti mjög vel hugsað sér aðrar lausnir á húsnæðismálum spítalans heldur en að halda áfram uppbyggingu við Hringbraut. Þannig var til að mynda á fjölsóttum fundi samtaka betri byggð sem haldinn var í Norrnahúsinu í aðdraganda kosninga fulltrúi frá hans flokki sem gaf þetta mjög sterklega til kynna. Nú hins vegar standa menn frammi fyrir því að málefnalegar umræður þetta mál sem eru byggðar á þáttum eins og byggingarmagni, aðkomuleiðum, umferðaræðum, kostnaði við að byggja þarna í þessum þrengslum miðað við það að byggja mun ódýrar annars staðar, óhemju kostnaðar við að tengjast byggingum sem eru fyrir á svæðinu og sem eru sumar illa haldnar af raka og myglu. En gagnvart þessum málefnalegu umræðum fæst bara það svar að þeir sem halda upp í slíkri gagnrýni séu að fresta þessari framkvæmd 10-15 ár. Ég vil þess að spyrja hv. þingmann hvernig hann getur varið það að þessum framkvæmdum skuli vera haldið áfram af þeirri hörku og ósveigjanleika sem raun ber vitni. Forseti vill minna þingmenn á að virða ræðutíma. En þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni hans spurningu hér sem snýr að staðsetningu Landspítala, háskólasjúkrahúss og staðarvali. Þetta hefur verið lengi til umræðu og var meðal annars tekið hér til sérstakrar umræðu fyrir á þessu þingi. Og spurningin er þessi, hvernig get ég réttlætt það? Þetta búið að taka það bil 2 áratugi að komast að þessari niðurstöðu. Allavega í þrígang, ef ég man þetta rétt, þá hefur niðurstaðan orðið af slíkum greiningum að það væri best að halda áfram uppbyggingu við Hringbraut. Hv. þingmaður nefndi hér byggingarmagn, umferð og allt þetta á við, að sjálfsögðu. En jafnframt líka þær byggingar sem þegar eru til staðar. Niðurstaðan hefur alltaf orðið svo sama og líka hér, bæði hjá fagaðilum og svo hér á hinum pólitíska vettvangi, að halda áfram þessari fyrirhuguðu framkvæmdum við Hringbraut og nú síðast held ég að það hafi verið 2015 sem að Alþingi samþykkti þingsályktunartillögu þessa efnis og það voru allir á þeirri tillögu að þessar framkvæmdir þær skyldu kláraðar og allur minn flokkur var á þeirri tillögu og við lofuðum því og við það loforð viljum við standa. Það er í raun og veru nær ekki lengra. Það er hins vegar ekki þannig að það megi ekki ræða það og ég held að það sé ekkert langt í það að við þurfum að byggja annan spítala en þennan og þá kannski af því að tækninni fleytir hratt fram kannski öðruvísi spítala hugsaður fyrir að uppfylla aðrar þarfir. Þetta er andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Ég þakka hv. þingmanni svarið og ég geri mér auðvitað grein fyrir því að það getur verið mjög erfitt að rífa sig upp úr þessum hjólförum þegar menn eru búin að grafa sig svona djúpt. Það er annað mál sem ég vildi gjarnan taka upp við hv. þingmann vegna þess
að í gær voru mótmæli fyrir utan velferðarráðuneytið vegna þess að úrræði í geðheilbrigðismálum afar mikilvægt hugarafl og geðheilsuteymi sem þarna starfa saman í Borgartúni og hafa stuðlað að bata hjá fjölda fólki. Mér þykir mjög þungt að horfa upp á framkomuna við skjólstæðinga hugarafls og geðheilsuteymisins, aðstandendur þess fólks og forráðamenn sem hafa lagt mikið af mörkum og skilað frábærum árangri. Ég leyfi mér þess að spyrja hv. þingmann, sem auðvitað er mikill áhrifamaður í sínum flokki, hvað getur hann sagt við þessa aðila það hvort að af hálfu hans flokks verði lögð áhersla á það að þessi starfsemi verði varin fyrir þeim skakkaföllum sem nú sýnast blasa við? Svara andsvari síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni spurninguna sem snýr að hugarafli sem hefur unnið gott starf á þessu sviði, þeim sem og hjálpað mörgum sem hafa þurft að leita sér aðstoðar, og þetta hefur verið í umræðunni. Ég ætla svona almennt að segja að í íslensku samfélagi svona, höfum við byggt upp ákveðna menningu sem snýr að því að sjálfboðaliða félög, sjálfseignarstofnanir sem eru reknar svona á sterkri áhugahvöt, ástríðu fyrir hlutum þar sem þörf og í sjálfboðavinnu unnið feikilega gott starf og verður seint metið til fjár. Hugarafl ein af þeim stofnunum. Síðan verðum við bara að fara í gegnum það hver staðan gagnvart svona þeirri geðheilbrigðisstefnu sem hæstv. Ráðherra hefur boðað. Næstur til að veita andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég vil gera athugasemd við eitt orðalag hjá hv. þingmanni sem Alþingi samþykkti þegar hann var að vísa í fjármálastefnuna. Ég segi nei, það voru ríkisstjórnarflokkarnir sem samþykktu þetta sjálfir. Sem samþykkt var á Alþingi, getur verið kannski nákvæmara, en Alþingi samþykkti ekki þessa fjármálastefnu þar sem það var mjög skýrt. Ríkisstjórnarflokkarnir setja sjálfur fram þessa og samþykkja hana sjálfur. Stjórnarandstaðan kom ekkert að því. En allavega, að spurningunum annars. Hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir fór vel yfir það hvað VG lagði inn í þessa fjármálaáætlun í ræðu sinni áðan, og þá vil ég spyrja í kjölfarið, hver eru fingraför Framsóknar á þessari fjármálaáætlun? Hvað fékk hver flokkur mikið til úthlutunar í fjármálaáætluninni til ýmissa verkefna? Og svo að öðru sem ég átti einnig í spjalli við með hv. þingmanni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur, að þessi fjármálaáætlun lítur einfaldlega út fyrir það að vera að hækka útgjöld á meðan hún að lækka tekjur. Jú, vissulega eru tekjur á þeim tekjustofnum sem við erum nú þegar með að hækka, og þeim tekjum varið til nýrra verkefna í raun og veru, en það verið að lækka tekjustofna á sama tíma. Og ég vildi fara yfir það með hv. þingmanni hvers konar efnahagsstjórn það í raun og veru að hækka útgjöld á annan veg og í rauninni að lækka tekjur eða veikja tekjuhliðina á hinn veginn. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson svarar andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni. Mér fannst ég hafa sagt í ræðunni varðandi fyrstu spurninguna og orðalagið að stefnan
eða þingsályktunina sem fól í sér þessa stefnu hefði verið samþykkt á Alþingi, en látum það vera. Fingraför Framsóknar orðaði hv. þingmaður spurninguna, hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Sko, ég ætla bara að segja það, mér hugnast mjög vel þessi ríkisfjármálaáætlun á margan hátt þegar kemur að Framsóknarmanninum í mér. Framsóknarflokkurinn félagshyggjuflokkur og það bara svo margt í þessari ríkisfjármálaáætlun og í stjórnarsáttmála sem mér hugnast mjög vel. Þetta auðvitað sáttmáli 3 flokka. Ef við skoðum þessa áætlun sem við erum að fjalla um, þá verið að auka hér gífurlega til heilbrigðismála og það verið að auka hér til velferðarmála, það verið að auka hér til menntamála. Við hlupum hér allar koppagrundir og með þann boðskap að við vildum leggja meir til þessara mála og færa góðærið yfir til almennings í þessum málaflokkum. Og það verið að gera það bara hér mjög duglega. Þannig að félagshyggjumæðurinn í mér, hann fagnar. Og Framsóknarflokkurinn ánægður með þessa ríkisfjármálaáætlun og þann sáttmála sem þessir 3 flokkar náðu saman um. Nú, varðandi tekjustofnana þá ætla ég bara að fá að koma inn á það hér í seinna andsvari. Þetta andsvaraður í sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það var ein spurning þarna inn í viðbót. Hvað fékk hver flokkur mikið til úthlutunar í svona gæluverkefni hingað og þangað eða góð verkefni, ekkert endilega gæluverkefni, í til dæmis heilbrigðiskerfi og svo framvegis. Og já, ég ítreka enn og aftur þá spurninguna útgjöldin til þess að sé ekki að bæta í fyrir bara þessa mínútu að fjármálaáætlunin gerir ráð fyrir hærri útgjöldum, augljóslega, og á sama tíma að veikja eða lækka tekjustofnana með lækkun til dæmis tekjuskattsþrepsins. Og þá ítreka ég bara hvers konar hagstjórn það, hvernig gengur það upp í rauninni þegar að við miðað við allar hagspár erum á leiðinni niður í hagsveiflunni og við höfum verið vöruð við því að þessar stoðir sem standa undir tekjum ríkis og séu veikari þegar að fer að halla undan fæti í hagvextinum. Það svarar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson, andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssoni mjög góðar spurningar og þegar við tölum það hvað fékk hver flokkur mikið, þá auðvitað veit hv. þingmaður það vonlaust að ætla sér að draga það fram í einhverjum fjárhæðum, ekki nema við getum þá farið í ráðherrana og leikið okkur eitthvað með það að eyrnamerkja hverjum ráðherra úr hvaða flokki fyrir sig, hvað fer í málefnasviðin en ég get sagt það, þetta bara stórt samvinnuverkefni, þannig að það ekkert öðruvísi og nú varðandi, ég fagna alltaf því. Framsóknarflokkurinn var nú hér einu sinni með ágætis svona slagorð sem hét vinna vöxtur velferð. Velferði byggja á hér öflugu atvinnulífi og hér erum við í raun og veru bara að færa hluta af góðærinu til almennings. Ég fagna því alltaf þegar við erum í færum til að lækka álögur á almenning og fyrirtæki, eins og við erum að gera hér, reyndar með mjög hógværum hætti. Að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vigfússon. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu hér. Ég veit að sem formaður fjárlaganefndar honum mjög umhugað ríkisfjármálin og að vel sé á málum haldið í þeim efnum. Og sat ásamt öðrum meðlimum fjárlaganefndar undir nokkuð skýrum aðvörunarorðum þegar að fjármálastefna ríkisstjórnarinnar var til umræðu frá
fjölmörgum málsmetandi aðilum eins og fjármálaráði sjálfu, ýmsum hagsmunasamtökum í atvinnulífi eins og Viðskiptaráði, Samtökum atvinnulífsins og Samtökum iðnaðarins og fleirum raunar, sem gagnrýndu öll á sama veg að þær efnahagsforsendur sem hér væri lagt upp með væri í besta falli mjög bjartsýnar og væri mjög óvarlegt að við slíkar kringumstæður að vera að auka útgjöld jafn mikið og raun ber vitni í þessari fjármálaáætlun. Og þá vorum við nú ekki farin að sjá framan í raun og veru hversu gríðarleg útgjaldaaukning hér væri á ferðinni, því að eins og fram hefur komið, hér er verið að tala 260 milljarða aukningu á fáeinum árum, 36% aukningu ríkisútgjalda. Ég held að sjálfan óraði mig ekki fyrir því að menn færu svo bratt fram í þessu. En í ljósi þessa var sagt að það þyrfti að huga að varfærninni. Að það þyrfti að huga því að við slíkar kringumstæður væri eðlilegt að gæta vel að sér, fara ekki fram úr sér og skila þá góðum afgangi á ríkissjóði meðan að efnahagsforsendur væru jafn óljósar og raun ber vitni. Þess vegna hlýt ég að spyrja hv. þingmann, hefur hann þrátt fyrir öll þessi aðvörunarorð trú á því að efnahagsforsendur þessarar fjármálaáætlunar gangi eftir? Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson svarar andsvari. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni hans spurningu hér sem er auðvitað, ég veit ekki hvernig ég orða það, ég meina hún er auðvitað bara stóra spurningin. Í raun og veru ef þetta á allt saman að ganga upp. Og það er alveg í þessu plaggi líka er verið að horfast í augu við það að vissilega höfum við ekki annað en þessar spár sem eru fyrirliggjandi til að horfa til. Og ég hef trú á því að þessar spár geti gengið eftir, en það þarf ansi margt að ganga upp. Bara af því að hv. þingmaður nefndi hér vissulega aðvörunarorð frá hagsmunaaðilum, að þá eru þetta hagsmunaaðilar sem tengjast vinnumarkaðnum, sem ég ætla ekki að segja beri einhverja alla ábyrgð, en það, hvernig kjarasamningur tekst til í kjarasamningum, það skiptir máli. Það er ein af stóru áskorununum. Og hvort að okkur takist að þessar spár gangi eftir og þetta lendi hér mjúklega, sagan er okkur ekki liðholt sem að hv. þingmaður hefur gjarnan bent á. En það er nú eitt í þessu sem styður þetta gæti nú gerst. Það er hér á blaðsíðu 41. Ég er ágætis, svona ein af þeim ástæðum fyrir því birtist í texta á blaðsíðu 41 þar sem verið er að fjalla fjármálareglur og gildi. En það segir með leyfi forseta, með skuldamarkmiðum sínum hafa síðustu 3 ríkisstjórnir lagt sín lóð á vogarskálarnar til að lækka skuldir hins opinbera verulega í fjármálastefnu samkvæmt lögum opinber fjármál. Þetta er auðvitað hluti af því að okkur gæti tekist þetta. Það er aukið svigrúm til að auka útgjöldin og menn hafa allavega á þessum, sem snýr að þessum þætti, verið varfærnir og hv. þingmaður tilheyrði nú einni af þessum ríkisstjórnum. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er auðvitað vert að staldra við þegar að talsmenn þeirra hagsmunasamtaka sem kannski eru með puttann á púlsinu hvað þetta varðar, því að á endanum kemur þessi verðmætasköpun frá atvinnulífinu, er að vara okkur við svo sterklega. En það kannski veltir upp annarri spurningu sem snýr einmitt að þessum grunngildum. Og það eru kannski 4 gildi sem ég staldra helst við þessu, sem eru festa, og ég segi nú, ég held ég þurfum ekki að spyrja hv. þingmann út í það. Það er augljóst að við erum ekki með neina festu í ríkisfjármálum þegar við erum að auka ríkisútgjöld 36% á ekki lengri tíma heldur en þetta. En það er kannski varfærnin, af því að það er auðvitað ljóst þegar að varnaðarorð eru uppi forsendur, efnahagsforsendur þessarar áætlunar, þá hljótum við að gæta ákveðnar varkárni og auka þá útgjöldin ekki jafn mikið og raun ber vitni, hafa kannski meiri afgang heldur en við erum hér að gera.
og ekki kannski síður sjálfbærni og stöðugleika. Það væri áhugavert að heyra sjónarmið hv. þingmanns um það hvernig honum finnist þessi fjármálastefna ríma við grunngildi laga opinber fjármál. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér spurninguna og þessar vangaveltur með spánna og gildin. Og þetta, birtingarmyndin, fyrst vil ég segja það, birtingarmyndin í lögum opinber fjármál er í raun og veru að raungerast hér í þessu samtali og í framsetningu fjárlaga, stefnu og fjármálaáætlunar, þar sem við erum þó að ræða þetta og þessi mikilvægu gildi sem eru sett fram í þessum lögum. Ég vísaði til texta hér í þessu skjali ríkisfjármálaáætlun. Ábendingar fjármálaráðs þess efnis hafa þó leitt til þess að hér er betri kafli sem að snýra þessum gildum og ég held að við getum tengt þetta af því við vorum að ræða spána hvort hún geti gengið upp, að þá erum við þó að fara að varfærnistu spánni sem gefin. Það eru spár sem að spá í við meiri hagvexti þó það sé ekki mikið. Ég held að ég geti bara ekki á þessum tíma farið í gegnum öll þessi gildi þó ég gjarnan vildi. Andsvörum lokið og næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, hér er að ræða eitthvað stærsta mál sem að Alþingi stendur frammi fyrir, eins og ég gat hér fyrir í dag. Við erum að vinna hér að umgjörð fjárlaga næstu 5 ár og það er gert á grundvelli nýrrar umgjarðar þetta starf allt saman sem eru auðvitað lögin opinber fjármál frá 2015. Þetta starf okkar einkennist kannski af tvennu, annars vegar að vegna sérkennilegra aðstæðna í stjórnmálalífi þjóðarinnar að þá hefur þurft að fara í gegnum þetta ferli með nokkrum hraði og í annan stað að þá eru menn kannski ennþá á ákveðnum lærdómsferli varðandi svona mótun þessara vinnu í einstökum atriðum. Ég skal ekki fara út í svona tæknilega þætti í þeim efnum en þeir félagar mínir hér í fjárlaganefnd þeir auðvitað vita hvað ræðir í því sambandi. Það sem ég vildi gjarnan segja þessa fjármálaáætlun er það að auðvitað má margt gott hana segja eins og hún blasir við. Hún er að mörgu leyti vandað plagg og það er þarna ýmislegt sem að má telja jákvætt. Ég vil sérstaklega geta markmið lækkun skuldahlutfalls á tímabilinu, afar þýðingarmikið auðvitað, og styrki stöðu þjóðarbúsins vitaskuld. Af einstökum atriðum mætti ýmislegt nefna, ég ætla nú bara að nefna eitt vegna þess hvað ég tel íslenska tungu mikilvæga, þá gleðst ég yfir því að það skuli eiga að ljúka áformum það að reisa hér hús íslenskra fræða og ég leyfi mér að vænta góðs af þeirri framkvæmd að það hús verði til þess að stuðla að því að okkur takist það mikilvæga verkefni í samtímanum að kannski ekki bara að efla íslenska tungu heldur hreinlega jafnvel að bjarga henni eins og sumir hafa talið rétt að komast á orði og þá vísa ég að sjálfsögðu til mikilvægs fundar hér í aðdraganda kosninga sem haldin var í Safnahúsinu við Hverfisgötu að tilhlutan Rithöfundasambandsins og fleiri aðila. En að þessu sögðu og þá hlýtur mér auðvitað að taka fyrir, frú forseti hér, þá pólitísku stefnu sem að þetta frumvarp einkennist af. Og
þau mál sem að mjög hátt hafa borið í okkar samtíma. Til að mynda í aðdraganda kosninga. Þau eru annars vegar þetta að hér er hópur fólks í landinu sem að hefur setið eða verið látið sitja, frú forseti, á hakanum. Kannski mætti kalla þetta gleymda fólkið. Hitt stóra málið er hinn knýjandi nauðsyn á stórátaki hér varðandi innviði. Síðan eru þetta fjölmörg önnur góð mál sem að þarf að ráðast í. En ég vil gera þessi mál og sérstaklega fyrramálið að umræðunni í þessari ræðu. Þessi ríkisstjórn er að því virðist núna í annað sinn að missa af dýrmætu tækifæri. Fyrra sinnið var auðvitað við fjárlagagerðina í desember síðastliðnum. Þegar að hún taldi sig ekki geta hækkað bætur bótaþega nema 4,7%, tölu sem var gripin utan úr geimnum, studdist ekki við neina raunhæfar forsendur, hafði enga tengingu við kjaraþróun í landinu og þetta fólk með þessum hætti var skilið eftir. Núna blasir það við, frú forseti, að ríkisstjórnin hefur núna öðru sinni á skömmum tíma tækifæri til þess að sýna það að hún vilji standa með þessum hópum. Ég er að sjálfsögðu að tala ákveðna hópa aldraðra. Ég er að tala öryrkja, bótaþega. Ég er að tala einstaklinga og fjölskyldur, barnafjölskyldur með lágar tekjur. Þá birtist stefna ríkisstjórnarinnar með þeim hætti að lækka neðra þrep tekjuskattsins 1%. Auðvitað er það alltaf jákvætt þegar hægt er að lækka skatta. En þessi aðgerð, frú forseti, hún er ekki sérlega markviss eða hnitmiðuð. Þarna missir ríkisstjórnin af því að nota það svigrúm sem hún greinilega telur sig hafa til þess að slaka á klónni í skattamálum og nýta það í þágu þeirra sem höllustum fæti standa hérna. Það blasir auðvitað við, eins og viðurkennt af öllum, líka ríkisstjórninni, að áhrifaríkasta leiðin til þess í gegnum persónuafsláttinn, þannig að hann verði stiglækkandi. En að hann nýtist einkum þeim sem að lægstar hafa tekjurnar. Ég vil reyndar nota þetta tækifæri og geta þess að það liggur nú fyrir Alþingi þingsályktun þetta efni sem borin fram af þingmönnum míns flokks, Flokks fólksins, og 2 þingmönnum Miðflokksins. Þannig að það að minnsta kosti að svo komnu máli þykja ekki efni til þess af hálfu ríkisstjórnarinnar að leysa, ef við tölum sérstaklega öryrkja, úr þeirri fátæktargildru sem að þeim búin. Og menn athugi það, frú forseti, að þessi fátæktargildra, hún manngerð og hún gerð af hugkvæmni og hún gerð með þeim hætti að bótaþegi, aðili sem hefur ratað í þær aðstæður, að ef hann leyfi sér að reyna að bæta sinn hag, hafa hann til þess starfsgetu og annað borð, að bæta sinn hag með aukinni vinnu, að þá skal það hirt af honum hver króna undir kjörorðinu króna fyrir krónu skerðing, sem svo kölluð. Þarna sjá menn það, frú forseti, að það talin eftir til þessa fólks hver einasta króna. Lægsta einingin 1 króna og það engin fjárhæð svo lág að hún sé ekki talin eftir í þessu manngerða
kerfi sem er ekkert annað en fátæktargildra. Þessi ríkisstjórn, hún telur ekki efni til þess að svo komnu að bara fella þetta brott og leyfa fólki það allra náðarsamlegast, ef hún vildi vera svo góð, að fólk geti bara í krafti sjálfsbjargar bætt sinn hag án þess að það sé skert í bak og fyrir í gegnum bótakerfið. Hitt er svo annað mál, frú forseti, að ríkisstjórnin sýnir það í þessari fjármálaáætlun að hún býr yfir höfðingskap, hún býr yfir veglindi. Og hvar birtist það? Það birtist í áformum lækkun sérstaks skatts á fjármálastofnanir. Það á ekki að lækka þennan skatt 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, nei, það á að lækka hann meira en 60%. Þannig að þeir sem standa fjármálamegin í tilverunni, það munar ekkert um það að rétta þeim 60% skattalækkun sem okkur er tjáð hér í viðlesnu vefriti að rýri tekjur ríkissjóðs tæpa 6 milljarða. Þannig að viðmótið gagnvart þeim sem að höllustum fæti standa, það er það að hver króna er talin eftir, en gagnvart þeim sem að hafa yfir mestu fjárráðunum að ráða, að þá er veglindi, þá er höfðingskapur og þeir aðilar, þeir gleymast ekki, þeir eru ekki gleymdir, þeir sitja ekki á hakanum, enda njóta þeir bersýnilega velþóknunar. Frú forseti, þetta er kjarninn, innsti kjarninn í stefnu þessara ríkisstjórnar. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegi forseti, ég stend hér við þessar mikilvægu umræður fjármálaáætlun ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Framsóknar og lýsi eftir fjármálaráðherra hingað í sal. Vegna þess að í fyrra var svo hefð lögð að fjármálaráðherra, þáverandi ráðherra Viðreisnar, Benedikt Jónsson, var viðstaddur umræðurnar að eigin vilja, en það var þess bara glöggt merki að hann var sárt saknað og sannum ef hann brá sig frá. Og stjórnarandstæðingar þá létu sannarlega í það skína að þessi umræða væri algjörlega marklaus og gagnlaus, óþörf og ómöguleg nema ráðherra væri í salnum, og ég tek bara undir það. Og ég lýsi eftir því og bið fjármálaráðherra að koma í salinn, eða bið forseta réttara sagt að kalla eftir fjármálaráðherra í salinn, og mér þykir bara eiginlega við hæfi að við höfum fundarhlé þar til að hann finnst. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, fundarstjórn. Virðulegi forseti, ég tek undir orð fyrir ræðumanns hér. Ég sé svona fjármála- og efnahagsráðherra á vappi hérna svona hann var einhvers staðar niðri hérna áðan, þannig að þetta verður einhvers staðar hérna í grendinu, hann er ekki að taka þátt í umræðunum eða hlusta á það sem þingmennir eru hérna að segja. Ég tel það einmitt mjög svona, það mætti endurtaka það sem að þá hefð sem komst upp hérna á síðasta kjörtímabili, þar sem að ráðherrar voru mjög duglegir, sumir hverjir, þá hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra þá að koma einmitt í andsvör við ræður stjórnarandstöðu þingmanna varðandi fjármálaáætlun, fjárlög og fjármálastefnu, og ég kalla eftir að þau vinnubrögð verði endurtekin. Næstu tekur til máls fundarstjórn hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil bara taka undir þá bón hv. þingmanna að fjármálaráðherra komi inn í sal og taki þátt í umræðunni. Sér að lagi með hliðsjón af öðrum umræðum sem við erum að hafa hérna viðveru ráðherra við þetta tilefni, sem við kannski förum betur út í á eftir, það getur verið.
En allavega þá get ég nú upplýst þingheim það að hæstv. Fjármálaráðherra í húsinu og nánar tiltekið á neðri hæðinni í Skála og ætti auðvitað að vera hér og taka þátt í umræðunum. Og eins og ég segi, sér í lagi með hliðsjón af öðrum umræðum sem við kannski bara ræðum betur á eftir hérna eða vonandi ekki. Forseti vill taka það fram að boðum hefur verið komin til hæstv. Ráðherra. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég lái svo sem hæstv. Fjármálaráðherra það ekkert að hann vilji ekki sitja undir gagnrýni stjórnarandstöðunnar. En það væri vissulega og færi betur á að svo væri og ákveðin virðing gagnvart umræðu þingsins þetta mikilvæga stefnuplagg ríkisstjórnarinnar að ráðherra sé hér viðstaddur. En það er áhugavert að ræða fjármálastefnuna því að þar birtast auðvitað með mjög skýrum hætti málefnaáherslur hverrar ríkisstjórnar, bæði hvað varðar pólitískar áherslur en ekki síður hvað varðar efnahagsstefnuna eða framlag ríkisstjórnarinnar til hagstjórnar. Það er út af fyrir sig mjög áhugavert að sjá þessar pólitísku áherslur í stefnunni. Hér hafa náðst nefnilega sögulega sættir þeirra sem gjarnan hafa talað fyrir varfærni í ríkisfjármálum, að stilla útgjöldum ríkissjóðs í hóf og halda skattlagningu í lágmarki og þeirra sem tala fyrir miklum ríkisafskiptum og útgjöldum en hafa til þessa viðurkennt nauðsyn þess að fjármagna slík útgjöld með sjálfbærum hætti með hærra skattstigi en ella. Nú hafa þessir fórnifjendur fundið töfralausn á þessum sögulega ágreiningi sínum sem að gera hvort í senn, að auka með fordæmalausum hætti ríkisútgjöldin en lækka skatta leið. Sjálfstæðisflokkurinn hefur þannig samþykkt útgjaldaáherslur vinstri flokkana en VG hefur tekið upp skattastefnu hægri flokka. Þetta auðvitað áhugavert og verður sér í lagi áhugavert að fylgjast með hvort að þessar sögulegu sættir haldist þegar að harðna tekur á dalnum. En þessi málamiðlun er auðvitað gerð á kostnað ábyrgðar. Það er alveg ljóst að þeir flokkar sem að þessari ríkisstjórn standa hafa opinberað fullkomið ábyrgðarleysi sitt í stjórn ríkisfjármála. Ég ætla ekki að fara mikið út í sérstakar pólitískar áherslur þessarar ríkisfjármálaáætlunar hvað varðar einstök málefnasvið, enda eru þær áherslur að segja má nánast óbreyttar frá síðustu ríkisstjórn, bæði hvað varðar hlutfallslega skiptingu útgjalda og meginmarkmið málefnasviðanna. En það er vissulega bætt í talsvert frá þeirri áætlun. Ég ætla hins vegar fyrst og fremst að horfa til þess hvort að forsendur þessarar áætlunar geti talist raunhæfar, hvort þær geti staðist og hvort það sé innistæða fyrir þeim loforðum sem hér eru veitt til lengri tíma litið. Efnahagsþróunin á undanförnum árum hefur verið alveg einstaklega hagfelld, meðal annars vegna mikils uppgangsferðaþjónustu og fordæma lítillar aukningar í kaupmætti heimilanna. Þróun flestra hagvísa hefur verið með hefðbundnum hætti með hliðsjón af þessari þróun í hinu sveiflukennda íslenska hagkerfi. Nú eru hins vegar fjölmörg teikn á lofti að hápunkti hagsveiflunnar hafi þegar verið náð og tekið sig að kólna á nýjan leik í hagkerfinu og raunar nokkuð hratt. Hægt hefur umtalsvert á fjölgun ferðamanna, meðal dvalartími þeirra hefur heldur styst og meðal eyðsla á ferðamann hefur að sama skapi dregist saman. Lítil sem engin magnaukning hefur orðið í öðrum útflutningi allt frá árinu 2014. Við erum á ný orðin eitt dýrasta land í heimi, þrátt fyrir að landsframleiðsla hér á landi sé sambærileg við það sem telst að meðaltali í evruríkjunum. Horfur eru á minnkandi fjárfestingu í atvinnulífinu samhliða því sem skuldsetning atvinnulífsins hefur verið að aukast á nýjan leik og hagvöxtur að undanförnu hefur verið drifinn áfram af kröftugri einkaneyslu en nú er skuldsetning íslenskra heimila tekin að aukast á nýjan leik og ljóst að frekari vöxtur einkaneyslunar verður vart knúinn áfram með sjálfbærum hætti. En það eru kannski aðrir hagvísar sem við tengjum betur við í þessum efnum. Bjórinn er dýrastur í Reykjavík með frátalin Oslo. Þetta er alltaf góður mælikvarði á verðstig þjóða. Þetta má segja að þessi hamborgara vísitala okkar Íslendinga. Og það eru auðvitað alltaf varnaðar eða hættumerki þegar við erum orðin jafn dýr og raun ber vitni. Það er metfjöldi Íslendinga á ferðalagi í ár og við sjáum raunar að aukning í ferðum Keflavíkurflugvöll
það sem af þessu ári virðist fyrst og fremst knúin áfram af gríðarlegri aukningu á ferðalögum Íslendinga. Það raunar svo samkvæmt nýjustu tölum fyrir marsmánuð að það geti jafnvel verið samdrátt að ræða í komum erlendra ferðamanna til landsins. Fjöldi byggingakrana á höfuðborgarsvæðinu hefur ekki verið meiri í áratug eða svo og raunar fjölmörg önnur kunnugleg met tekin að falla sem sett voru á árunum 2006 til 2008. Allt þetta merki hið sama. Við erum annaðhvort í toppi hagsveiflu eða höfum þegar horft að baki þeim toppi. Fjármálaáætlun nýrrar ríkisstjórnar byggir á ákaflega bjartsýnum efnahagsforsendum ef tekið mið af öllum þessum teiknum. Segja má að áætlunin byggir raun á draumórum eða óskhyggju stjórnvalda fremur heldur en ábyrgri hagstjórn. Eftir 8 ára samfelldan hagvöxt hagkerfið tekið að kólna nokkur hratt og það þarf ekki að fela í sér neina stórkostlega ógn, en við þessar kringumstæður þó gríðarlega mikilvægt að stilla áætlunum ríkisins í hóf, bæði hvað varðar tekju- og gjaldaforsendur. Og þær forsendur geta mjög hæglega breyst til verri vegar eins og sagan kennir okkur. Og ég ekki einn þessa skoðun. Sömu aðvaranir að finna í umsögnum Fjármálaráðs, Samtaka atvinnulífsins, Viðskiptaráðs og Samtaka iðnaðarins fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar hér fyrr í vetur. Og þessi aðvaranir voru einnig höfð uppi í umræðu fjármálastefnu síðustu ríkisstjórnar. Þannig sagði hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir, þá þingmaður í minnihluta, í annarri umræðu fjármálaáætlun fyrir ríkisstjórnar þann 23. maí með leyfi forseta: Núverandi hagvaxtarskeið frá síðari hluta árs 2010 þegar orðið hið lengsta í lýðveldissögunni og það óvarlegt að gefa sér að það muni standa óslitið til ársins 2022. En áætlunin byggist á að svo verði. Leið og eitthvert bakslag kemur í seglin grundvöllur áætlunarinnar brostinn. Tilvitnun lýkur. Ég sammála þessu mati hæstv. Forsætisráðherra. Og hæstv. Fjármálaráðherra, þá forsætisráðherra, sagði í umræðum fjármálastefnu síðustu ríkisstjórnar að ef eitthvað væri, þá væri þessi fjármálastefna mögulega ekki nægjanlega aðhaldssöm miðað við aðstæður. Þá var fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar umtalsvert varfærnari hvað varðar útgjaldavöxt og en ekki síður afgangarekstri ríkissjóðs heldur en nú Síðan þessi orð féllu hafa spár hagvöxt ítrekað verið endurskoðaðar niður á við, auk þess sem hagvöxtur síðasta árs reyndist umtalsvert minni heldur en þá var gert ráð fyrir. Engu að síður hefur ríkisstjórnin ákveðið við þessar kringumstæður að auka verulega í útgjöldin, hægja á skuldaniðurgreiðslu og minnka verulega afganginn af ríkissjóði. Í þessu samhengi nauðsynlegt að horfa til þeirrar einföldu staðreyndar að bæði tekjur og gjöld ríkissjóðs eru mjög næm fyrir hagsveiflunni án þess að til komi neinar nýjar ákvarðanir stjórnmálamanna. Tekjur geta þannig dregist mjög skart saman þegar hægir á hagvexti vegna minnkandi einkaneyslu, minni fjárfestinga og minni hagnaðar fyrirtækja og á sama skapi geta útgjöld ríkissjóðs aukist töluvert vegna aukins atvinnuleysis, aukinna útgjalda til stuðnings við tekjulága, svo dæmi séu tekin. Það rétt að hafa í huga í þessu samhengi að þó svo ekki sé ástæða til að óttast harða lendingu í hagkerfinu við þessar kringumstæður, það engu að síður svo að mýksta lending hagkerfisins til þessa, sem hægt að finna dæmi frá árinu 2001 til 2003, ef hún spegluð yfir á rekstur ríkissjóðs nú, væri líklegra að í stað uppsafnaðs afgangs af ríkissjóði upp á 143 milljarða króna, sem gert ráð fyrir í þessari fjármálaáætlun, þá myndum við sjá uppsafnaðan halla upp á 100 milljarða króna. Þetta niðurstaðan miðað við þá mýkstu lendingu sem íslenskt hagkerfi hefur gengið í gegnum eftir viðlíka efnahagsuppgang og við höfum orðið hér vitni af. Aðrar lendingar hafa verið umtalsvert harðari og leitt til mun meiri og langvinnari hallareksturs ríkissjóðs. Það margt sem má velta fyrir sér í tengslum við þessa fjármálaáætlun. Það eitt sem algjörlega vantar í áherslur þessarar ríkisstjórnar. Það nokkrir mælikvarðar á árangur. Árangur ekki mældur í útgjöldum. Það ekki markmið út af fyrir sig að auka ríkisútgjöldin, það markmiðið að bæta þjónustu við íbúa landsins, bæði í heilbrigðiskerfi, menntakerfi og velferðarkerfi. Og það ekki að finna markverða mælikvarða hvað árangur með þessari útgjaldaaukningu nú varðar. Það heldur ekki að finna neinar áherslur hagræðingu eða skilvirkni í ríkisrekstri og það raunar áhugavert að horfa til þess að í tíð ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Framsóknar við upphaf
þess ríkisstjórnarsamstarfs var einmitt gríðarlega mikil áhersla lögð af hálfu þeirra flokka á að hægt væri að ná mun betri árangri í ríkisrekstrinum og stofna til sérstaks hagræðingarhóps, en tillagna þess hóps þeirra ber ekki mikil merki í þessari fjármálaáætlun. Útgjaldaaukningin virðist vera meginmarkmið þessarar áætlunar. Ég hef þegar í andsvörum komið inn á að áætlunin stenst engan veginn grunngildi laga opinber fjármál, sér í lagi hvað varðar festu, sjálfbærni, varfærni og stöðugleika. Það þarf ekkert að eyða mörgum orðum í það. Það er augljóst þegar svo bratt farið í útgjaldaaukningu að þessi gildi eru látin lönd og leið. Það má raun og veru segja að þessi fjármálaáætlun beri ekki ábyrgð varfærni eða ábyrgðar, frekar svona gott merki að veislunni er að ljúka, eftirpartíið er hafið, óráðsíðan sem því gjarnan fylgir er tekin við. Það er uggvænlegt þegar við horfum til þess að grundvöllurinn af þeim vinnubrögðum sem við erum að ástunda hér, grundvöllurinn að lögum opinber fjármál var einmitt reynslan af óráðsíðu ríkisfjármála í gegnum tíðina. Sá lærdómur er að engu hafður í þessari fjármálaáætlun. Forseti vill áminna þingmanninn að virða ræðutíma. Og nú veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, nokkur atriði. Mig langar fyrst að nefna það að auðvitað eru slegnir vissir fyrirvarar í fjármálastefnunni. Það er í greinargerðinni farið yfir það hversu miklum vandkvæðum það getur verið bundið að spá upp á 0,1% af landsframleiðslu 5 ár fram í tímann afkomu eða skuldaþróun. Og í því samhengi þá nefndi ég það þegar ég kynnti fjármálastefnuna að við ættum ef að huga því að vera að horfa á eitthvað bil, sérstaklega á síðari hluta fjármálastefnu tímans. Nú, mér finnst að öðru leyti hv. þingmaður vera að færa hér fram töluvert mikla gagnrýni á hagspárnar, á hagspárgerð á Íslandi, vegna þess að við erum í sjálfu sér ekki að gera annað í þessari áætlanagerð en að nýta þær hagspár sem eru til taks inn á áætlunartímann, og það er ekki pólitísk stefnumótun fólgin í því að nýta hagspárnar. Svo geta menn haft á skoðun að það ætti ekki að leggja hafa neitt traust eða neina tiltrú á hagspárgerð Hagstofunnar eða Seðlabankans eða Alþjóðagjaldeyrissjóðsins og leggja upp með það að koma með einhverja mjög varfærna áætlun, en við erum í sjálfu sér ekki að gera neitt annað en að byggja á gildandi hagspám. Þannig að mér finnst hv. þingmaður í raun og veru ekki vera að færa fram gagnrýni á þá stefnu sem við erum að ræða hér, heldur meira á spágerð á Íslandi. Svo er það þetta með fyrri lendingu, fyrri breytingar. Það er auðvitað erfitt að spegla svona hluti inn í nútímann úr fortíðinni. Ég bara benda á það að það er auðvitað allt annað hagkerfi sem við erum með í höndunum í dag en átti við þarna á árunum eftir 2000. Þetta er einfaldlega allt annað hagkerfi. Það er sterkara. Það eru fleiri virkjanir, það eru fleiri að starfa í orkufrekum iðnaði, og síðan er ferðaþjónustan auðvitað annað dæmi og meiri verðmætasköpun í sjávarútvegi. Og varðandi þau gildi sem að lög opinber fjármál vísa til, að þá vil ég nefna sérstaklega þá miklu skuldalækkun sem að er gert ráð fyrir að eigi sér stað á tímabilinu, til vitnis það að það er svo sannarlega verið að fylgja gildum laganna. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vilhjálmsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra andsvarið. Það er alveg rétt, ég er vissulega að gagnrýna spárnar sem hér eru lagðar til grundvallar eins og fleiri hafa raunar gert og bent á leið að þau líkun sem hér eru unnið eftir er ekkert gerð fyrir til grundvallar forsendna ríkisfjármála, heldur miklu frekar til grundvallar peningastefnu Seðlabanka á hverjum tíma, og þetta er meira en allt sama líkanið sem spáð er út frá, og það er ágætt bara að hafa það í huga. Þær spár gerðu ekki ráð fyrir þessari mjúkulendingu sem ég vísaði til 2001 til 2003, heldur þvert á móti áframhaldandi hagvexti, og þær hinar sömu gerðu ekki ráð fyrir harðari lendingu 2008 til 10, heldur þvert á móti að það yrði nokkuð mjúk lending sem á endanum reyndist vera brotlending. Þess vegna er mikilvægt að hafa orð fjármálaráðs í huga þegar að vísaði til mikilvægis varfærni við þessar kringumstæður, að
gera ekki ráð fyrir því að þessar spár gangi eftir, enda væri það í fyrsta skipti í íslenskri hagsögu sem að slíkar spár gengu eftir eins og hér unnið út frá, að við værum á endanum í samfelldum 13 til 14 ára hagvexti. Það hefur aldrei gerst. Við vitum að hagkerfið er miklu sveiflukenndara heldur en svo og það er raun og veru ekkert í grunnforsendunum í dag sem bendir til annars heldur en við séum í nákvæmlega sömu hagsveiflunni og verið hefur. Við horfum til raungengis, gengisstyrkingar, aukningar í einkaneyslu nú síðast. Við erum að færast úr útgjaldadrifnum hagvexti, raunar er honum lokið fyrir nokkuð síðan, yfir í einkanesludrifinn hagvöxt og þá vitum við veitum ekki hvenar, en við vitum að þá styttist í endalok uppsveiflunnar og það er einfaldlega ekki gert ráð fyrir því í þessari áætlun með nokkrum hætti. Þess vegna held ég að við verðum einmitt að draga lærdóm af fyrri lendingum, verðum að gæta sérstakrar varkárni við þessar kringumstæður, verðum að reka ríkissjóð með myndarlegum afgangi við þessar kringumstæður. Nú er andsvaraður í sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það sem ég heyri hv. þingmann segja hér er annaðhvort að við eigum ekki að lækka skattana eða að við eigum að fara miklum varlegar á útgjaldahliðina og þá væri þetta ágætt að heyra hvort það er í heilbrigðismálunum, í vegamálunum, í menntamálunum eða í félagsmálunum, hvar það er sem á að halda miklu meira aftur af sér. Vegna þess að þetta skiptir máli. Síðan vil ég líka setja hlutina aðeins í samhengi. Setjum hlutina aðeins í samhengi þegar er verið að gagnrýna það að við höfum aðeins dregið úr afkomumarkmiðum fyrir ríkissjóð. Gefum okkur að við séum hér að ágreiningurinn liggi 0,5% af landsframleiðslu. Gefum okkur það. Það væru hvað? 12, 14, einhvers staðar á bilinu 10, 15 milljarðar á ári sem að við ættum að vera þá með meiri afkomu á ári. En trúa menn því virkilega hér í þessari umræðu að þeir 10 til 15 milljarðar séu milljarðarnir sem að ríði baggamuninn það hvernig muni farnast inn í framtíðina, hvort við fáum mjúka lendingu eða harða, þegar að hagkerfið er svo flókið fyrirbæri að það getur enginn fullyrt nokkurn skapaðan hlut hvenær síðasti milljarðurinn leggst á vogarskálina sem að breytir öllu. Staðreyndin er sú í þessu samhengi 10-15 milljarðar í 2500 milljarða hagkerfi. Hvað er það á móti 600 milljarða skuldalækkuninni sem við erum nýbúin að ráðast í? 600 milljarða skuldalækkuninni eða þeim gríðarlega tekjuauka sem hefur orðið, ekki bara út af hærri launum í þessu landi, heldur líka vegna þess að við erum nýbúin að hækka virðisstöðugleikaframlagana rúma 70 milljarða frá því sem var áætlað í upphafi árs 2016. Þannig að ég ætla að halda því fram hér að það sé verið að gera úlfald úr mýflugu þegar menn að takast á 0,5%, 0,3%, 0,4% af landsframleiðslunni, að það vanti það í heildarafkomu ríkisins þegar að slík innspýting getur átt sér stað með 1-2 samþykktum og stjórnarfundum í fjármálafyrirtækjum að hefja einhverja stórframkvæmdina, lána hingað eða þangað út í hagkerfið slíkar fjárhæðir sem að geta farið að hafa sambærileg áhrif. Ef við værum að safna skuldum, þá hefði ég áhyggjur af þessu, en við erum að greiða upp skuldir. Þannig að mér finnst þetta ekki vera sannfærandi gagnrýni. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vignisson. Frú forseti, það er alveg rétt hjá hæstv. Ráðherra að það kann vel að vera að þessir aukastafir eins og við tölum í afkomu ríkissjóðs skipta á endanum ekki höfuðmáli. Og það endurspeglar þá ákveðna vantrú á því að ríkisfjármálin hafi út af fyrir sig eitthvert hlutverk í hagstjórn. Og það getur vel verið að við getum bara aðhylst þann skóla að segja að ríkisfjármálin eiga ekkert að vera að reyna að stýra hagkerfinu. Við eigum ekki að vera í einhverju keynesískri hagfræði hér að auka ríkisútgjöld á tímum samdráttar og halda að okkur á tímum uppgangs. En það er kannski það sem að hér er verið að gera engu að síður að það er verið að eyða því svigrúmi sem að væri þá mögulegt fyrir aukningu ríkisútgjalda í samdrætti. Því að það er alveg ljóst að tekjustofnarnir gefa verulega eftir þegar hagkerfið gefur eftir. Það má ekki heldur gleyma því. Við vitum þátt virðisauka, tekjuskatts lögaðila, tekjuskatts heimilana í tekjuöflun ríkissjóðs og þetta dregst allt mjög skyndilega saman þegar kólnar í hagkerfinu. Og það þýðir auðvitað að tekjur ríkissjóðs rýrna verulega og ríkissjóður ræður þá ekki við þau útgjöld sem hér er verið að lofa. Það er kannski grunnvandinn. Ef við ætlum að
stýra ríkissjóði þannig að hann sé hlutlaus á hagsveifluna, að það sé ekkert verið að reyna að örva eða dempa hagkerfið með ríkisfjármálunum, heldur bara að halda þeim stöðugum, þá þurfum við líka að halda þeim stöðugum þannig að þau séu sjálfbær. Þannig að það sé þá viðvarandi, þó óverulegur sé, afgangur af ríkisfjármálunum, hvort heldur sem í uppsveiflu eða niðursveiflu. Og það er ekki að gerast hér. Það er alveg ljóst að ef jafnvel sviðsmyndir hinna mýkstu lendinga sem við höfum upplifað hingað til ganga eftir hér á næstu árum, þá munum við ekki greiða niður skuldir. Við munum auka þær. Við munum auka skuldir ríkissjóðs 50, 100, 150 milljarða hæglega. Þannig að hér er ekki verið að búa í haginn fyrir niðursveifluna, hér er þvert á móti verið að eyða því fé sem að fyrirfinnst á hápunkti hagsveiflunnar. Næstur tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, við höfum rætt hér í dag þingsályktunartillögu, ríkisfjármálaáætlun til næstu 5 ára og ég vil þá aðeins segja þær ræður sem hana hafa verið fluttar hér, kannski fyrst og fremst af stjórnarandstöðunni, að ég með ákveðnum hætti get virt og borið virðingu fyrir þeim sjónarmiðum sem hún reifar hér. Ég held að við getum ekkert litið fram hjá ákveðnum þáttum gagnrýni hennar á ýmis mál. Ástand efnahags- og ríkisfjármála eru lykilþættir aðkomu okkar allra sem byggjum þetta stórbrotna land og fáum árum hefur efnahag landsins tekið miklum stakkaskiptum og það má jafnvel líkja síðustu 10 árum við efnahagslega rússíbana sem nú ekki sérstaklega eftirsóknarvert. En meiri stöðugleiki núna og festa ætti að vera okkar markmið og það er markmið okkar og það er þess vegna sem þessi ríkisfjármálaáætlun lítur út með þessum hætti. Meiri stöðugleiki og festa. Og aðeins með því verður varinn sá miklu árangur sem við höfum náð á undanförnum árum að við getum byggt upp okkar framtíðaráform þannig að þau geti þá staðist og að þráttur okkar sé vissulega sveiflast með duttlungum náttúrunnar á hverjum tíma, þá er það samt okkar eigin ákvörðun og ákvörðun okkar í þessum sal hér sem ræður mest því hvernig þessi grundvallarþáttur samfélagsins okkar, efnahags- og ríkisfjármál, koma til með að lenda á heimilunum og fyrirtækjunum og hvernig við ætlum að spila úr þeim spilum sem við höfum á hverjum tíma. Í nýlegri skýrslu peningastefnunefndar er mjög rætt þá hagvísa sem við erum að styðjast við þessari áætlun og það heyri ég kannski helst vera gagnrýni á þessa ríkisfjármálaáætlun sem hér er rætt, að menn eru að gagnrýna spárnar og gagnrýna líkönin. Við erum ekki að heyra mikið gagnrýni á þær áherslur sem þessi ríkisfjármálaáætlun leggur út. Það er ekki að vera að leggja með beinum hætti harða gagnrýni á ýmsa þætti hennar þó svo að ég geti sjálfur örugglega slegist í hópi á einhverjum sviðum í þeim efnum og öðrum ekki. En við erum fyrst og fremst að heyra hér gagnrýni á líkönin og spárnar. Auðvitað er ég ekki til þess umkominn, virðulegi forseti, að geta sagt hvort að spárnar séu hárnákvæmlega réttar og þegar við erum að horfa fram til svo langs tíma sem við gerum í þessum áætlunum, 5 ára áætlun, þá mun örugglega verða frávik þegar fram í tímann sækir. En samt er það þannig svo að við höfum ekki betri tæki til að styðjast við og þeir hagvísar sem við erum að styðjast við hér segja okkur að ástand efnahagsmála sé almennt gott og jafnvel framar vonum eins og segir í skýrslu peningastefnunefndar sem við ræddum nú fyrir nokkrum dögum síðan. Heldur hefur slaknað á spennu í okkar hagkerfi og ýmis spennumerki þenslu að minnka og það er afar mikilvægt að takast að lenda þessu spennta hagkerfi okkar mjúklega og án kollsteypu. Það er okkar keppikefli og það er okkar markmið. Og ekkert er eins mikilvægt íslenskum heimilum eða ekkert er jafn hættulegt íslenskum heimilum og fyrirtækjum en kollsteypur og efnahagsáföll. Verðbólga hér á landi hefur langan tíma verið undir markmiðum og meginvextir Seðlabankans hafa lækkað hér 0,75% og umræðan vexti og kostnað af þeim auðvitað eðlilega mikill en oftast gleymist að setja vextina í það samhengi að þeir eru yfirleitt mælikvarði á ástand efnahagsmála hverju sinni. Þannig má nú sjá merki að í nágrannalöndum okkar eru vextir aftur að hækka á nýjan leik vegna þess að þar er gróska að verða í efnahagslífi. Vextir sem eru 0% lýsa einmitt hagkerfum sem eru stöðnuð, svo hefur aldeilis ekki verið hér. Og hér á landi eru, eins og segi, vextir ákaflega vinsælt umræðuefni, en við gleymum kannski að nefna það í allir þessar umræðu líka, að vextir ríkisbréfa eru nú í sögulegu lágmarki og vextir á langtímalánum
raunvextir á þeim hafa sjaldan eða aldrei verið lægri. Það er núna minni vöxtur í útflutningi og hefur aðeins hægt á þessum gríðarlega vexti ferðaþjónustunnar og hvort sem við metum það gott eða slæmt þá hefði í það minnst ekki verið gott að vera að fá nýja skattaálögur á ferðaþjónustuna á þessum tíma með við það aðstæður sem nú höfum. Við höfum sannarlega fengið mikinn búhnykk í þeim hraða vexti sem að ferðaþjónustan hefur gengið í gegnum og ekki síður af hagstæðum viðskiptakjörum við útlönd og það er allt saman hluti af því sem hefur lagst með okkur undanförnum árum. Og allt þetta hefur hafa verið áhrif erlendis frá en þannig að við höfum þá fyrst og fremst með það að segja hvernig við höfum okkur hér heima og ég tel svo ekki sé villst að sú ríkisfjármálaáætlun sem við ræðum hér og höfum lagt hér fram til umræðu endurspegli það að við ætlum að taka vel það hlutverk okkar og taka það alvarlega. Virðulegi forseti, ég geri þessa þætti svona ytri aðstæðna okkar að umtalsefni hér vegna þess að mér finnst að sú fjármálaáætlun sem við hér ræðum verða að fá að skoðast í því ljósi að hér hefur orðið gríðarleg kaupmáttaraukning, hér hefur efnahagslífið vaxið óskaplega hratt og mjög mikið og þess vegna ber að skoða þau útgjöld og það miklu útgjaldaaukningu sem fjármálaáætlunin boðar í því ljósi að hér eru miklu meiri verðmæti úr að spila og við erum kannski eins og ég orðaði það oft virðulegi forseti á síðasta kjörtímabili þar sem við vorum að koma út úr áratug stöðnunar í uppbyggingu á svo mörgum sviðum, stöðnunar þess að geta aftur tekið upp við að byggja samfélagið okkar, að sannarlega sjást þess merki í þessari fjármálaáætlun, eins og boðað var í kosningabaráttum síðastliðið haust, eins og á stjórnarsáttmáli ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur segir til það er að endurspeglast í þessari ríkisfjármálaáætlun. Þannig að fátt ætti nú kannski að koma hér á óvart. Ég vil ekki rekja hér í einstökum atriðum ýmsa útgjaldaflokka eða hversu mikið verið að auka útgjöld. Ég tek undir það sem hv. síðasti ræðumaður sagði hér að mælikvarðarnir eigi ekki að vera hversu mikið við erum að auka útgjöld, heldur hvernig við erum að verja þeim fjármunum. Og það er fyrst og fremst verkefni sem þingið verður að taka utan í vinnu sinni úrvinnslu á fjármálaáætlun og afgreiðslu hennar, hvernig við erum að verja þessum fjármunum og hvaða markmiðum við ætlum að ná og hvaða mælistiku við ætlum að nota til þess. Virðulegi forseti, ég vil bara svona undir lok á þessari stuttu ræðu í fyrri umræðu fjármálaáætlun minnast á mjög ánægjulegan atburð sem var hér í morgun þegar ritari Alþjóða fjarskiptasambandsins afhenti hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra viðurkenningu fjarskiptasambandsins fyrir það að Ísland væri í fremstu röð í fjarskiptum. Og hvers vegna dreg ég þetta upp hérna? Jú, ég dreg þetta upp vegna þess að mælikvarðinn á bak við þau verðlaun er líklega í einum 11 efnisflokkum. Hann er mjög víðtækur, hann er að mæla marga þætti, hann er ekki bara að mæla tæknistig þjóðarinnar, heldur hann að mæla hluti eins og meðaltal skólagöngu í árum, hlutfall þeirra sem stunda hafa menntaskólanám og hve lengi fólk hefur stundað nám, hann er að mæla aðgengi að tölvum og neti, hann er að mæla raunverulega ýmsa þætti samfélagsins okkar sem við metum almennt sem styrkleikamerki eða sem þætti sem eru eftirsóknarverðir. Þannig verður til þessi einkunn sem skilar Íslandi á þennan stað að við erum að fá þessi verðlaun. Það eru kannski vog og mælikvarði sem við getum alveg horft til þegar við ræðum fjármálaáætlun til næstu 5 ára hvaða styrk samfélagi hefur og hvaða gæði felast í samfélaginu okkar og við ættum að vera miklu uppteknir að tala en ekki kannski að tala þessum hætti að við þorum alla fram úr á morgnana því að spárnar gætu örugglega verið bara kolvitlausar og næstum ekki þorandi að treysta það með nokkrum hætti. Við höfum ekki betri mælikvarða heldur en við leggjum hér til grundvallar en ég nefni þetta virðulegi forseti vegna þess að mér finnst mikilvægt að við tökum eftir því líka sem að vel er gert og að því nefndi fjarskiptamál þá ætla ég að leyfa mér undir lok ræðunnar að segja að eins og boðað var í kosningabaráttu og í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur þá voru samgöngumál og fjarskiptamál eitt af þeim málum sem átti sannarlega að leggja áherslu á. Við ætlum því að verja það sæti sem við höfum nú náð á lista Alþjóða fjarskiptasambandsins meðal 170 þjóða og við ætlum að halda áfram í uppbyggingu í þeim efnum vegna þess að fjarskiptin og virkni þeirra
er farvegurinn fyrir því hvernig okkur tekst að virkja fjórðu iðnbyltinguna. Og fjórða iðnbyltingin og allt sem við að henni byggjum er framtíðar vitnisburðurinn það, er vitnisburðurinn það hvernig við ætlum að höndla framtíðina og mun skapa okkur hagvöxtinn og verðmætin sem við þurfum á að halda til lengri tíma. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, hv. þingmaður Haraldur Benediktsson bendir hér á að ekki hafi verið mikil gagnrýni nema módel. Ég mótmæli því og vísa í mín fyrri andsvör hérna. Það hefur verið varað við þessum módelum að þessu ekki nægilega góð og þessu of einsleitt. Það hafa verið varúðarorð að hagvaxtarspár og ástandið í hagkerfinu sé varhugavert frá þeim sem vinna á gólfinu þar. Það hafa verið varúðarorð frá fjármálaráði að undirstöður tekna ríkissjóðs séu viðkvæmar fyrir hagsveiflu. Nú erum við á leiðinni niður í hagsveiflu samkvæmt öllu því sem verið að vinna eftir þetta. Það kjarabarátta á næsta leyti. Það hefur sín áhrif. Og viðbrögðin eru hækkuð útgjöld og tekjustofnar veiktir. Þetta gagnrýnin á þessa fjármálaáætlun. Ef það verður samdráttur, gengisfall, verðbólga á tímabilinu, þá ekki hægt að kenna launahækkunum og kjarabaráttunum sem núna á næstunni. Það hagstjórnin að hækka útgjöld og lækka tekjur á sama tíma í því efnahagsástandi sem við erum í núna. Það bara einfaldlega stenst ekki. Slík hagstjórn hlýtur að vera ámælisverð og ég hef ekki heyrt einn þingmann sem ég hef spurt það vera að mótmæla því, þeirri staðhæfingu hjá mér. Hækka útgjöld og lækka tekjur á sama tíma ekki góð hagstjórn og ég myndi endilega vilja fá hv. þingmann, fyrrverandi formann fjárlaganefndar, útskýra fyrir mér hvernig ég hef rangt fyrir mig með það. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson svarar andsvari. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir hans andsvar. Ég honum bara algjörlega ósammála og ég held að ég megi alveg vera það. Því að ég rakti fyrst og fremst í minni ræðu að við höldum á því hvernig lendingu við náum. Ég var að rekja það hér hvað meðal annars peningastefnunefnd Seðlabankans var að rekja síni skýrslu sem útkom fyrir nokkrum vikum síðan, þar sem hún fjallaði þessa hagvísa og það á þeim hagvísum og þeim spám sem við erum að byggja þessa fjármálaáætlun til lengri tíma. Við gerum það og það engin vúdúfræði á bak við það. Ég líka mótmæli því sem að veikja tekjugrunninn. Við höfum þvert á móti vegna þess að við höfum skapað hér skilyrði fyrir kröftugt efnahagslíf, aukið tekjur ríkisins gríðarlega mikið. Þannig ég get ekki tekið undir það að það sé einhvern nátt vera að afsala ríkissjóði tekjum þegar við höfum til dæmis á stuttum tíma aukið tekjur af tekjuskatti einstaklingum 40%. Hvenær má segja við veikjum tekjustofna þegar þetta vitnisburður? Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, það má alveg vera ósammála en það þýðir ekki endilega að maður hefur rétt fyrir sér. Fjármálaráð sagði að tekjustofnanir sem eru aðalega vaskurinn, tekjuskattur einstaklinga og fyrirtækja og tryggingagjaldið, þeir eru veikir fyrir hagsveiflunni. Þegar hún fer á niðurleið þá lækka þessir tekjustofnar mjög og það verið að veikja þessar tekjustofnar með því að lækka tekjuskattin. Það bætist við á þá lækkun á tekjum sem annars verður í hagsveiflu sem er á niðurleið. Og það sem ég að segja að viðbrögðin við þessum hagvísum, við þessari hagvaxtarspá að hagkerfið sé að kólna að hækka útgjöld og lækka tekjur. Það að lækka skatta, kannski verið að reyna að fara við ákveðna innspýtingu í hagkerfið. Það má vera, þá væri hægt að útskýra það á þann hátt, en það ennþá hagvöxtur samt sem gert ráð fyrir því. Þannig að það verið að lækka skatta í þó hagvexti sem að ég hef allavega ekki heyrt á ráðum sérfræðinga að sé það sem á að gera til þess að fylgja þessari sveifluleiðréttingu sem að gert ráð fyrir alla jafna í þessum módulum sem að við miðum okkur við varðandi hagstjórn að gera. Þannig að ég
spyr einfaldlega aftur, hvernig hef ég rangt fyrir mér þegar ég segi að þessi fjármálaáætlun hækkar útgjöld og veikir tekjustofna? Er það rangt hjá mér og ef það er rangt hjá mér, hvernig? Þá svarar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég heyri alveg hvað hv. þingmaður er að segja hérna og í umræðum fjármálastefnu sem við tókum ekki fyrir löngu síðan, þar sem við vorum meðal annars að slaka á afkomu ríkissjóðs. Vegna hvers? Vegna þess að við sjáum slaka í efnahagslífinu og ég rakti það í ræðu minni og ég bara má rifja þau upp. Ég sagði einfaldlega, heldur hefur slaknað á í spennu okkar hagkerfi og ýmis spennumerki þenslu að minnka. Er þá ekki skynsamlegt, hv. þingmaður, að við slökum á skattaklónni og aukum ríkisútgjöldin til þess að vega þar á móti? Það eru megin skilaboðin sem í þessari fjármálastefnu. Þá er andsvörum lokið og við gerum hlé á þessum fundi til klukkan 19:45.